Ko kore ke u hofanga mo nga hi tal fata ko do be fa o atu pe me heni fata po atu ke ho e ki ka ma hata kiloto fata po atu ke hata i fonua pe pe fo ki he tonga ko do be o ku wongo atu ke ting mo dolo e tau proklama ma wa ko e honi ko e proklama ki he tau fili fare area ko tu ko e ki mo dolo ko do be ku tata le ki mo dolo ko mo o si fare mai lotoni tal dire ki mo tolu ke tau proklama pa me fa malo la hiatu I he mahino o ku tau ke kau fata hape tau nga I proklama fa hoko ai a ko a honi foki ko a hola eni ki tonga pe pe foki te tau tolu ko pe I he nga hi fonua muri e tau whakaongo ki he ola ko ia o e whiriwhare area o ta tau pepe ko haina ke popo I ai whafofonga ko ia o ko ke tui ko whafofonga le rei taha ia ke hu ki whare area ka I he tau sistemi whakatemo ka alati koia o ngau e aki I he tau whiri I he pure anga whakatui a whakakoni stutone o ku oange ai mawhai koia I he ahoni ki a teknau tolu ko toa pē ka inga tonga o ku nau osi le sisita ke nau lava atu o whahoko ai whiri whare area. Peka taha ene whainga maari e whakatemo ka alati a whakakoni stutone o fuaki mai ke te tau tolu ai kakai ke tau whakahoko a no whiri ko ia a tau kau taki pe mo kakai ko ia tau whalala ki ai ke ave ki nau tolu ki whare area ai a ki nau tolu e whiri me ai ai pare mia pe mo kau minista I kabineti ke nau hanga o whakalere ai whonua pe mo whatotuhani ai ngahi langa whalakalaka ko toa pe ngai tawhaaki I ko toa pe o mo ui I he whonua. Pe ko ia kufumatu aki mahu inga au pito I he ahoni ki mo tolu ko toa pe o ku mo malawa ke mau e whainga maari e koe ni ke o ngoatu ho whiri pe mo ho whai tu uni I he tawhaaki koe ni hono whiri koe ha tau kau taki o ku matu aki mahu inga ke lava atu ki he whiri he ahoni o whakahai ai anga holoto I he pepa pāloti ko hinga ko kakai ko ia te mo whiri I he ahoni
ko ki nau tolu ia te nau i he pule anga ke whakalele ko ia ai whanua pea e kaunga le rei ke te tau tolu hono kotoa pe i kai kaunga le rei ko ngā e whawhalala kotoa ia pe me he whiri ke whai. I he osi ko ia ai whiri te ke whahoko i ahoni te tau tatari le vai i ha tau e wha ke te whakaongo atu ho tau re o whakakoris tūtone ki he tau whiri ko ia ka hoko mai. I he pe he tau whiawhia e ahoni koe ki tau whatatari ki he ola koe whiri ai whiawhiange pea koe lahi e polokalama e whahoko atu i he ahoni e whakahoko atu ia te tau ko smau ai ngofua pia me he pure koia o e walufitu poni nima Katarina Tohi ke tau lava o ngāwe aki ene live stream koe tene whakahoko mei tonga pia me le ti o ke whakaongo mai me ngahi wahenga whiri kotoa pe ai ola koia o e whiri o ku amanaki ke whai i ahoni. Koia hene pe he koe ngahi whiri katoa koe ni he tuku kotoa pe ia o tatari ki hano mahino ko ia ai ngahi ola koe whiri. O ku i he ni whoki a teo ai ngahi whiri pēna mau whahoko. E ni ihna na o lava o whai e poloka lama i heni. Pea koe ngahi whiri ko ia o ku os i heni koe ai timi a Starectubo. Pea mo e South Pacific Loans o ku now sponsor ai poloka lama Vipon Media. O ku osi ai timi a Stareki na ne whakaha pe he ma poloka lama ki mua. Pea ku tuku pe timi koe ai mua i a te au heni ke taritari ki he ola. O ku kai whoki a hataha ia tene lava o palofisai o tonu kotoa e taha fitu pe ka pau e iai koe matu aki laki mo o nia ka pau e lava o tonu ka ko dui koe whiri whahoko koe hano ngahi makatu unga hange koe na os whamatala atu pe ni ihi koe ia pe ko ngahi makatu unga koe ia o ku iai leva ai whakafuafua koe e tau whiri pe te tau toksi o leva pe o tatau pe ko hena apasi ai ngahi whiri koe ia pea mo e whiri ko ia e whakahoko e tau kāinga tonga ko toa pē te nau whiri i tonga. Au kia i whaki mo i timi nā ma whakahoko e he polokalama tala no ako mo politikare pea mo palofesa i no ke huakau. O mai pea mo ne timi ko ia ko i mua peheni a te au. Te to ki lau atu penga hi timi ko ia he taimi e mahi noa e tau whiri. Ke tau wakai kia i koe whenga o whe timi na e oftaha ko koe ene whiri. Ba koe whoki whaha mo ua hange ka la stare ki ta mani e hala e whaha mo ua ai pe e whaka ilo kita ka pao e hala e te whiri. Ka koe anga pe tau whakafuafua i he tau wakai ke ngai makatuunga makatuunga i me au kwhai ai hono wakai hange koe ngahi whika o ngahi whiri he kohiri koe tuunga koe nau campaigni koe tuunga whalala anga taha koe ia he lolo tongani ngahi mea kehe pe o matuunga ai a hono whahoko ko ia o ngahi whiri koe ni. Au kui ai mo timi e taha au kui heni koe timi whakapoto koe timi ia e kau savea pe ke whaki koe savea koe ni koe savea pe nai whai ke whanki kulupu iki toko nima i he wāhenga e malawa pe ia ke tonu malawa ke hala koe hinga he koe ki kulupu pe nia si au ku ne whafofonga i mai a ki wāhenga pe malawa pe koe ni i koe na e whai ke savea koe ia o ku nau kau katoa pena toria ka foi ta fa politikare ta ai e malabareva ke pious leva sabe ko na fa ko kana e randomly pick pe nga hingo ko ni o atu mo tim ko ya pe ko tim fa o sireva ko tim mia ke tonga pe atonga tak fatani pe mo proclama ke tonga pe atonga ai na o mai e tak fatani na e foki ai e kau quantitated ai fo du mai e professor ta se o laftani kai ko whiri hanga hingona ne o mai pe e to tolu tu ki mua pe malawa pe ke mau e to taha i to tolu ko ia ai ko to ngai timi ko ia o ku heni pe ke whakahoko atu ka i dai nimi te ta e pe ki foi hiva taha pe tau whenga lewa ke tau klos ki tonga ke tau wakai ki ai ko ha tu unga o ku iai o si kamata foki ai whiri he dai nimi pe mahina pe ka te au o ku whakataha ai walfitu poini nima pe mo e Tonga Broadcasting Commission o nau whakataha pe ke whakahoko ai live ko eni e ngahi polokalama ko e ahoni pe ko tui te tau hook up pe ke ngahi ke te ngau tolu ke o mai meai ke lava ke tau mamata ki he ngahi polokalama ko ia i he tau whiri o ku ki mo ke alo ki ai o ku ilo pe i ahoni i he pe atu pe popo aki kaunga mamahi
ki family ki he kia e pō ki ka mai toi ngai family ki lei mātua I he pea ko hake I ho tau loto whare si more au ho mau ofalahi atu ki te motol ko pe family I lei mātuana pe mau ongo I ai whaan e more lahi koe ni koe more lahi eni ki family pe aku kai ke whalaua ai more koe ni pe ko tuk tofu hia ai ngai family ko toa pe he taimi o more ai ha me mipa he family o koe mea whamamahi lahi ke family ko ia koe toko tahani foki ko nani hoko koe ofisa kolo I le mātua he ngahi tau lahi koe tahaeni ai kau kafa o fotu pe nani ngā ue ofisa kolo pe au kene mālolo whapureanga I he ngā ue ko ia Pakataha ne kau tangata I whanua o le mātua I ngahi whatongia kehe pe koe ia na e whawhalala I ngā ue o family ka I he ahoni ko mapaki ai wha ko ia ka ku ke alaha mai pe ai whai ngahi whai whatongia ko whakahoko te tangata kou ho wawau pe aku mau ofalahi atu pe mi mulini ai family hono kotoa pe mai fia kau ngā mamahi mo kumautolu I he tau whakuoto ho tau loto whare pe whataonga pe ke hanga e he kelesi ai o tua o atu hanonga mo hawhia maarie ke mo inasia I tato te fito ki he whanau paia pe mo he whangamakapuna pe mo kumautolu kotoa pe mo kolo hono kotoa pe I he pouri koto I he halama no I ne pehe mau ofalahi atu ka te tau whinga rewa ke tau foki ki he tau whiriwhare area te tau mo whatonga iangi te tau whanonga pe he ahoni hange ko lau ko o whiakai a beba ke alo mau ko mea toko ni pa te foki mai pe te tau whanonga pe I ahoni kakato ka orewa ke mahino kotoa ai ola ko ia o e tau whiri I ne pehe o atu e ki whahiwa koe ni upea tama plinisi I he whaki matai tohi pa mai ako koe nane whahoko I ausi teleria Fica com
on Alpha T. Kotoa situ I tonga tapu wha. Pea ko takai mai eni I he ngahi whaianga whiri whakatoa ni nima I he wahenga ko ia o tonga tapu wha. Pe wahenga ko tonga tapu wha o ku whiri ai tokolahi I mawhatoa ngā I atu pe kakai whiwhine. Pea I he taha ngahi whaianga whiri na malawa ke a o tonu atu ke ai na ki tokolahi ni ihina na wa o tonu atu ki ngahi whaianga whiri. Pea o ku mau pea melini o tito ai whatoa ngai koia ngahi whaianga whiri koia I tonga tapu wha I o kuia ngahi ofisa polisi pege kau whai whiri. Nano tauhi koia mau mai melini o koia a whahauka koia ai whiri mei he ngahi whaianga whiri tā taha he wahenga tonga tapu wha. Te whoki no whatoa ngai tola he kakai matu o tuange no kakai tau legeleka o nau lava atu ke whahoko na whiri koia hanau ngahi whawhonga koia ki whalealea. Pea te whamu whatoa ngai hene kakai tau legeleka o nau lava ke nau me atu ke ngahi whainga whiri ke whahoko nau whiri. Pea ia taha ngahi whainga whiri o whatoa ngai ia kakai whiwhine no tolahi koia nau lava atu ki ke ngahi whainga whiri. Pea mai kakai heni o ku malawa ke nau whoki atu ki nau tolu ki he ngahi ngai a ngā whiri koia na whahoko nau whiri. Me wahinga tonga tapa koe ngahi whainga whiri kotoa pitu ai ku kau ke holo koia ia katolika sangato so tefo I mauwhana. Koe holo se aspeteriana homa kirikao. Holo koia se aspeteriana I anana ai ku kau toke ai kau whiri koia me anana musi. Koe holo koe ni se asitonga I whangaloto. Ko popua o ku whahoko pena o whiri ki he holo whakakolo. Hoko atu ki pātangata ai whahoko e nau whiria ki nau tolu ki he holo koia Just Wasiria nā ki pātangata pe. Pea nuku moto ku whahoko pe ki he holo koia Wasiasi o tonga. Koe kau kanti teipi whoki toko tolu o nau veipā koia ki he whiri whare alea koe tau ni me he wahenga tonga tapa. Ai ku kau ki aia mā tēni tapu e welu me homa kirikau. Tatafu toma moiaki me mawhanga. Pe whoki ki a ilayasi lele ufi me popua. Mai no whoki ko tonga tapu wha o I he toko wha te wangeau tongu puma hiwa ai ko toa koia ni ihi nau le sita pe nau tau whili koia ki he tau wanoa tahake nau kau koia ki whili whale alea pe tau ni pea o kuiai ai whatoa me lie malawa pe ke kau kotoa mai ai ni ihi koe ni ke whili whale alea koe tau ni pe o ki mahu inga ai whili ai toko taha kotoa pe ki he whili whale alea koe tau ni. Ka o iai pokieni ai tuku atu ai whakamalo mo hounga ki he ai konsoni whamawhalea tonga o hiko ngahi kōpō mo te tokoni koia ai ofisi whaampatoa o le pāpuli kai kakai o si ai ngā ki tonga ni. Kai umaaso ke kau taha whitu tāke tonga pe TCC I malawa koe ki whamawhalanga tonu atu I internet pe live streaming o whakafo I he YouTube
e nā se tonga kotoa I tonga ni mo I anga. Kei kei o tonga pia o kuiai ai ki pōti me ki whakatala no noa tu mei he wāhenga tonga tapu whā, malo au pito. Malo au pito. Maria Gottenbale koe ngahi wahenga whiri ni e whā ai ako o si whamatala mai me ai a ki nau tolu koe nau hoko whatongia pea te tau whenga rewa ke e whaia e whetutaki ke hoko atu ki he wahenga whiri whika ono ko ia whika nima ko ia o tonga tapuni ai au ku ia amanaki ki he toenga koe ni te tau hoko pe o lele me he nima o au ki hongo fulu a tonga tapuni pe tau hoka tu rewa ki he tukui motu ai e kamata me e ua ha apai wa vao pe moiongo niwa koe whonga ia te tau hoka tu aki pe ai kolosi rewa me ngahi vahenga whiri ai kakai e hongo fulu I tonga tapuni ki ha whakamatala hanga tonu me he whiri ko ia ai hou eki no pere ai a oku whakahoko foki ai whiri ko e ni I nuku alofani he office palasi hongo office ko ia ngoko vanai ha pai mo vava upe a ko e ai office ko ia kau whawafonga pure anga I eua niwa tapu tapu pea mo niwa fo o ko ia oku tari mai I he line de telefoni me tonga tapu nima a vai fonua tu pola. Pala o pito o vai fonua. Malo pito e laumanu o ko kole ke upanga tu nga hitala patapakato ko pa paki ni he komsoni pa makola rea tonga e ki he FAM avalsitu ko inima at .com kaya ta ke teo ke kamata tu hono tupu atu nga ripoti me he vahenga whiri tonga tapu nima o se ka ake te mo tu unga a ho mo hono maho inaka ko e whiri palea lea o e wanoa wataha ko e vahenga tonga tapu nima ku kauia I vahenga lahi I tonga tapuni o tatau te I te lahi hono ngahi tūku I kolo mo e sika I toko lahi e kau whiri mo I ngahi pai anga whiri. Aia o gai kolo e taha ono I tonga tapu nima o kamata ia I nuku o takai hake ai I matahau bao tuu te hea gai pahe paha uai ki te ekiu nere mai ai beki fo ui o alo I beki he ngataanga I tapa akara hihi foki ha tapu pe a kau mai ki ai mo atata. O kutoi mahino pe e laumanu pe vahingani o kulahi taha hono ngahi pai anga whiri I tonga tapuni aia ko e whai anga whiri e taha ono. O mahino heni ko e kolokotoa e taha ono tonga tapuni mau giai hono whai anga whiri aia o gai amanaki e whai ngopua ange ki he kakai e tonga tapuni mau ke nau lava mai o whahoke e nau whiri I he ngahi tenta whiri I o nau ngahi tūku I kolo tastaha aia o malava peke whahoko e nau whiri I o nau ngahi kolo pe. O kutei kau pe foki a tonga tapu nima e lau manu e ngahi vahenga o ki toko lahi o no kau whiri. Pe koki nau tolu ko nau lesitita ke nau kau I he whiri lahi e tauni aia pe toko whaafe ni mangeau waono. I he toko whaafe ni mangeau waono ko ni yofi ai I he toko waafe wangeau ke takai tangata pe alaka I he toko waafe tolu ngeau ko e kakai se sine. I he lola tonga niko I he whai anga whiri o kolo vai. Kaua pitoia I he taha I ngahi kolo o kutoko lai taha ai kau whiri he vahengani. Pea apu taftonga e langi pea angi moko moka e ea hiri fo I he whakamātana ai atakai o kia I he whiri palea lea I he vahengani I he mahino ai toko lahi au pita nau tole kau tole ke leka mo e mātua te heke tau tupu ko nau lava mai he kaua pongpongi o e ahoni o whakahoko e nau whiri. Ko e make anga I whiri ahi ko ni he puwakai ko e kutakai tu oua mai eni he ngahi vahenga whiri e taha ono tonga tapu nima o whatoka ngā ia ia tau tōre ke leka wiai ho nau whaingata ia whakaisino o nau kei tutui mai teke whahoko e nau whiri I he ngahi pai anga whiri peni ihi tu teke mai te nau tolu I he tariote hupanga e whakatapu peni ihi o nau aka paskala pa peni ihi o nau whanonga lalo mai teka e ngawe aki ai whakamaluki ho no whakamalmalu ki nau tolu pa mei he la a ai au peke iai ha mea heni ke whakapaingata iai ai kau tōre ke reka I he nau lava mai koeni o whahoko e nau whiri. E lau manu koe whiri palea lea o e ahoni koe whiri mau inga ia ki hi foni I hono whiri ho nau whafoponga ki palea lea ki tawe whaka hoko mai. Aia te nau whiri pe me I he toko wha ko nau pole ma ai whatongia whakafoponga palea lea o tonga tapu nima. Ka koe tala fokia ahoni koe toko taha pe I kuna pea e hu ki palea lea o whafoponga ai sea ma ai kakai e vahenga tonga tapu nima.
me he toko wha koe ni e lau mano pia ia ongo kantiteiti tangata e toko ua, mo e ongo kantiteiti whapine e toko ua. Aia koe kantiteiti whika oloaki ko toke tā ai sake valueke me i vātu, ko e whawhonga palealea maalolonga e wahingani me e tā e kabineti. Ko e kantiteiti whika ua ko maliu mo e au tākai pia me i fo ui, ko tangata ini mala e ātakai. Ko e kantiteiti whika tolu lewa ko aka nete tā ai lauti me i te ekiu, ko e whaako wholoa he mala e lea Papritania mo Victoria, ko e foki ki he, ko e whine ne iloa hi ngā whapolitikale. Ko e kantiteiti whika whālewa ko lo saline hi ngano mā asi, ko e whakoponga ka kailolo tonga ia o e wahi ngani. Lau manu mahalo ko e ngai whakamatara pe ia ki hono tala tewa ko e tuunga e whiriwhalea lea e wahi ngani tonga tapinima, ka e doiai pe ai whainga maalie ana yangi, ka e malawa pe ke te cross mai, ka e whakahoko atu hato e report, ke tuko atu hapa ngasa matala, o te tau aki me tofa aki, o e kau whiri, mo yanga e nau show up, e turn up ki he ngai whainga whiri, ke whahoko e nau ngahi whiri i he ahoni. Te koe wha o si, ko whahoko patongia toko taha tu pepa me he wahenga tonga tapini mando, o te te whamalo ki he kautanga te kutaki a tonga, CCC, te he ki he pure anga si aina i hono whapaanga, ai ngā weni kai malawa ke tuko atu a whakamui taha, o e whiripare alea e wahenga tonga tapini ma ke inasi ai, tongani o te taupe i tonga tapuni pa te heke ngā tuku motu. Palo o pito lau manu maha ka mui taha te ia wahenga tonga tapuni ma ki he houani. Palo o pito. O pito vai whanua pau ki tala mai o ki tō taha kau hango e lau o ku ki ko ngā kau. Pea o ku o atu pe whoki ai whakamahalo ki ak mō tōru kotoa pe ko lava o ngona mai ho mō ngahi whakamatala me he tapa ke he koia o ngahi wahenga whiri. Pe whatawange pe kua o ati ki ak mō tōru kotoa pe ko mō mea mai me tō apure anga ai ak mō tokanga ke mea i mo ilo ai tūkunga koe o kuiai ai kakai i ahoni i toko ono mano tupu i tongani ko toa o kunau whenga ke nā wa o pia koe rea koe o ku whakaamu ai komisoni whiri ke nau mea mai ki ai ke kau i he lau la ke lau i he kau o ana ke tō pe o ana ari e kina hataha. Koe wahenga whiri hoko ko tonga tapu wono ai ako hihifo pe fokieni mono ngai kolo pe o ku tatari mai me ai a aris tupo. Malo au pito arisi. Malo au pito e la manu pea i he wahenga whiri ko tonga tapu ono. Koe ngahi whai anga whiri ko o si takai mai o a o mai ki ai i hofoa o ku mahino ai whai popoa au pito e he kainga ko ia o hofoa nau kau atu ko ia ki he whiri i ahoni. Aia i he ku wakai koe ki hofoa toko lahi au pito ai takai i he whetu ko ni nau lava atu ki he holo ko nte ui whiri ana. Aia koe holo inu whahoko ki ai whiri ko ia o hofoa. I he kua ame koe ki puke, mahino pe ai tō taha koe kakai ko ia i he whaianga whiri ko ni ki he whaianga whiri o whahoko i nau whiri. Pea o mahino i he ku wakai atu koe ki fofonga o e ni ihi ko ia na nau i he whaianga whiri ko puke e nau whia i nau lava atu ko ia whahoko i nau whiri. Ko hi koe mahu inga ko ia ke nau whiri e tō taha whapato ko ia ke aweho nau le o ki hi whalealea ko ia o tonga. Pea i he ku wakai me ko ia i he takai mai ki te atou tai, koe whaianga whiri ko ni na kua mai ki ai o ku i kai ke whutoko lahi hakakai i he wheitu ko ni i he taim koe na o wau mai ki ai ke hange koe o ngō whaenga whiri ko ke mahino o ku toko lahi ai kakai ko na o lava tuka koutui o ku tō taha pe ai kakai ko ia i he wahenga ko ia o te atou tai ki he holo ko ia koe o John and Charles Memorial Hall ai koe holo nuku whahoko ki ai whiri ko ia te atou tai. Pea i whatai koe mo la ke pāhi wakai ki ai na e toko lahi o pita kakai koe na nau lava atu ki he ongo whaenga whiri ko ni mahino pe ai toko lahi koe kakai nau whiwhia mo veke ke nau lava atu whahoko e nau whiri i he wahenga koe tonga tapu ono. Ka i he lautonga ni o kou kei takai holo pe ke wau ki ngā hitoenga koe a o e ngā hitolo koe tonga tapu ono. So hi ke malawa ke u te wakai anga ki he kakai koe a o nau i he ngahi kolo koe ni. Te mahino pe ai
ia ni ihi kuna o ngā ue, ka o kuna o whenga po nau lele taha, ke nau lama mai, o whahoko nau whirika, pepe mani ihi o ku i take nau ngā ue, ka o kuna o i apipe. O koutou la mani mahau koe whamatala whamumi taha pēni malawa ke tukat me he wahinga whiriko tonga tapu ono, ka ia ngahi taimi pe a naiange pe ko aho atange e malawa ke toi wakai atu ke ngahi whainga whiri ki ha ngahi ola o toi whange. Malo o pito. Malo o pito ko Alice Tupoia me tonga tapu ono pea o ku mahino o pito pe ko e whainga whiri ni o toko sita ai kau kanti teiti toko uapi. O kuna veipā ko ia ki he wahenga ko ni o tonga tapu taha o tonga tapu ono o ku whikaua ai toko lahi taha o e whaianga whiri i tonga tapuni ai ko toko lahi taha i tonga tapu nima na e o whiunga mai whaianga whiri e taha ono ka e taha whaape ai whaianga whiri ko ni i tonga tapu ono ko e tau amaraki pe ki he hoko atu ki tonga tapu fitu toi ai minite valu ki he hongo fulmata ha pea whatawangi pe u wa urerei atu ai whamawhalarea koe ni moi whamalo ke komsoni fitu take atonga pe foki ke ofisi whaambastora Republika ai kakai o seaina i tonga ni i he tokoni mai moi whia poupou ke whaka o atu ke kakai ko toa pe o tonga ni i he tapa ko toa pe o mamani o mo mea me miai ai whamawhalarea whahatonu koe ni i he wahenga whiri ko ia tonga tapu fitu tai tari mai miai ko aneti kanonga ta au hange pe ko ia na ku whātu ane nai whenga e aki wāwhia ai Broadcom walufitu upoini nima e wha ema pea ko aneti kanonga ta ai ni kene hoko atu malo ko aneti Tama pito lau manu, kore pe ke u whamamana te ngā ki ta whatapu le kamata ki tau ngāwe ko ia o e ahoni ka ta te whahoko atu e whamatanga koe ni me he wahenga tonga tapu fitu. A ia ko e whaenga whiri e ni e nima tonga tapu fitu ko e holo ko ia e wesiri ana i tohoa, holo e wesiri ana i pea, ko e holo wesiri ana me to mororo, holo wesiri ana i hateiko. Te peki he holo e siasi ato ma e loto hapai. Parai foki ko e kau kantiteiti ko ia tonga tapu fitu, ko e kau kantiteiti e toko ono, ko Daniela Vao, Paula Piveni Piukala, e ko Sika Raki, Daniela Vao, Sika Wako Paula Piveni Piukala, ko Sika Toru ko Sione Sexta Savao, ko e Sika Fa, Frederiki, Teawi Mo Uma Pausia. Sika nima ko mere te usivi amanaki e ko e sika ono ko e maloni tawa ki loto tohi. Ki he autaki te koia ki he whaena whiri kamata pende i tofua pe toki whaena whanonga ki e mahi whaena whiri o whaoski o toha tai. A tōlahi au pito a e kāinga koia ko nau lava mai ki heni ki he holo koia e wesiri ana i tofua. Pe hange te ko e nai whamatanga me mua kia ki tau popalama o te tau pe ai ako tupu e whanua ko nau au sia e tūna ke le sita ke whiri ko tau tata eiki ko tau whine eiki nau i heni e whahoko ai tala ko ia mei he talo ni ko e nau whiri poto ni whahoko ko ia i he ahoni pea ko ia e wakai atu i he whawhonga whia ko ia ki nau tolu nau lava o kao mai i he pokalama o e tongtongi ma pede mo tau ofisiale i loto i he holo ko ia wesiri ana i tohua. Ko e namo e no foki o i he ni pe mo e kau ofisa ko ia mei he potonga o e polisi e whapapau pe ai tō ngā hao mo e maru o te kai whanua i he ngāo e mawhatuki koe ni whahoko he ahoni. Ka be foki ke te whaibeha no wakai i te mo ngāo e ko ia e kau ofisiale ka waka maheni begiai e taiti ko toka te whahoko ai e whiri wharearea. A koe kamatai a ngā we mei tonga tapu fitu i he hauan. Ko pe whaa te me whaafe mei he tōparama. O tō ko ia ku bōs le sita ke tau i he whiri
koe me mau i ngā homu kau mai ki e tau ngā we i Hawani e pono ngā toki whamu tuku ki a e whiawhi o ku ata a e whainga whiri koe ni tofoa ko pau ke ofi me hen i tofoa wai me ko ngā o haveru o ku kau mai ki ai ko e whainga whiri i hen i horo ko i a e Wesley ana i tofoa lawa le rei ki whahoko ho whiri whai a rea i he a honi o tui la manu ko e ki ripoti pe ia me hen me he horo ko i a e Wesley ana i tofoa o kau whataha pe mo whatawhihi ufua whakapoa te whatongia koe ni mei tōna whitu kai whahawakai ki e toenga o ngā hi whaianga whiri koe mao. Malo apito. Ko kwaneti kanonga ta aia. Ko ne ripoti mai me he vahenga whiri tonga tapu fitu. Ko kwaneti poki ai walfitu poini nima ewa ai kautaha Broadcom. Utadari mai me i tonga tapu walu a merewaka habiri ko ia te tau kolosi lewa ki a merewaka malo. Ragmata? Malo meni, hoko atu koe. Mele? So, Ragmata, o kokolpe ke hupanga nga talfata pupuso na whaki. Kai atake hopata satoria kuya o kokomimi whahawata ripoti koe ni me he holo kuya i upeli koula holo e siasi o tonga i vai ni. Aia koe whai anga whiria ki e kolo ko vai ni. Aia koe tonga tapu walu whahoko mea satoria. Aia ko vai ni, ko folaha, nuku he tunu, ko longo teme, kai te he foki ki malapo, pia mo vei tonga. Aia ko ngai kolo ia i vahenga koe no tonga tapu walu, pia ko vai ni foki ai kolo tokola me taha, pia ko whao whatoria koe ni me he holo ki koe i kola tasi o tonga i vai ni. Ni pongpong ni wawe au pito ai hau koe a kakai o whakahoko e nau whiri, koe kau whaisiri koe au nau whakahoko whakahia me he holo koe me tasa tonga i rai ni, koe tokono, koe kau whiwhine ni e tokono o nau whakahoko whakahia i he lolo tonga ni, tau lawe a pito, ko noliwa i lelei, ai kakai ai au nau kaikari pe i he whakawhari tolo koe i he matapā koe ki he hala tau whaahau, o ko tai te au te ai o tai kari ai a kakai, e a koto taha koe me ofisa komsoni siri, e a mo e tohoua me he koto ngau e polisi tonga, o nau whakahoko hoko atu, a ki nau tō koe a nau ki he whakapare tolo, ki pare, ka au ki kai ke nau kūpa a nga taha pe o kiwa. Nau tai kari whakapare tolo, mau au pito te a dave, ai whai anga whiri koe ni i vai ni, pia aia koe tō taha kune check ai kāti, pia whai ilonga i tō taha rewa, o kune hanga o tāmatei a hingoa tō taha koe au alato whiri ke mahino o tāhu whiri. Aia koe toko oua, ki he tō taha, o ko ngā aue koe ia ma ai kakai koe nipa koe toko ono eni, pia o ku lawe au pito pia whakapopa, ai ngā aue koe ia ki he hono. Hange pe koe au mo mea i, ko vai ni foki ko kolo lahi taha pia pa koe kau whakonga foki toko tolu me vai ni, pia toko taha rewa me kolaha. Pia mau a pito hon hoko mai ai kau whai whiri, ai kakai, toko ni kai e komsoni whiri, pia toko taha me ai, pia mo longa ofisa, e poto ngā polisi tonga, o kuna whahoko koe ai whatomia. Mau pia merina, kai ke ai ha mea e hoko i he whitu unu. Ka koe tō mai koe a ki vai ni i vei tongo, a moka pito kei tongo si a pito pongpongi. Kong tui pēna toi tātaha ki a nai angi, e toku o lahi mai kakai, ka kumau a pito pēna mo whakahoko atu. Ai ngā ue koe ko whahoko me holo siasi o tonga ki pēna hola hola i vai ni. Malo a pito ua ki mata.
Malo pito me le wakahawili ko whamatala whoko ia me tonga tapu balu. O ku amalaki eni ke tau hoko atu ke a tonga tapu hiva pe a hongo fulu ko kakato ia ai ngahi vahenga whiri ko ia o tonga tapu ni pe a tukuangi lewa ke a whamatala me he whiri ko ia o ku amalaki pe kulotonga whakahoko hou ki no pere. Ka kia ki mautolo kou kai ke mou hanga o whatoka ngai ko kau whiri ko ki wawao ua o ni ua mo haapai ko ki nau tolu ko ia I kalofiama Epworth ko kau whiri ko te nau whiri ki wawao ua mo o ni ua ai o nau I tonga tapuni pe ko whai anga whiri ko ia I he holo moritoni o se spesiala ta taina tonga ko kau whiri I tonga tapuni ma haapai atata mo weki mau mai Ilaisa Helu o whaema walu fitu poini ni ma he tau lotonga ngā e whataha le te otonga uloaki mo ua e komsoni whamawhalaria tonga mo Broadcom walu fitu poini ni ma e whaema ko ia ko wahenga whiri hi ni malo au bito Ilaisa Helu malo pito la matu pa ko kore ke o whanga I e talawhata kato ko kamata ki e tau ngā au e ahoni ka e watu tau ripoti pe me tonga tapu hiva Aia ko tonga tapu hiva ku ia e ngahi whai anga whiri ai e taha ngai whai anga whiri whakatoa e taha I tonga tapu hiva pea I e whai anga whiri ko ni e tolu ko whau mai ai I he pongpongi ni aia ko holonga alaki pea mo tataka motonga wa te ripoti ko ni pea me he holo whatu me I tataka motonga o ku kamata ai whiri I he pongpongi ni pea o ku lele pe pea mono whakahoko pea mono tataki ko ia o e whahoko e whiri e kau ofisa whai whiri he ni pe whoki pea mo e kau ofisa merino ki hono tauhi ai mau pea mo e hoko lelei ko ia o e whiri ko e tonga tapu hiva o ku ia e kau kandidati whakatoa ai e toko ono aia ko e kandidati whika olo aki ko vika waka fusimalohi me I tataka motonga kandidati hono whika ua ko mapa tautahi uhila me I alaki fonua kandidati hono tolu ko pensimani e penisa fifita pe me I tataka motonga kandidati hono wha ko te vita tukunga pe me I fua motu ko e kandidati hono ni mako ti mote tu iono oriveti laume me I fua motu ko e kandidati hono rewa ko 17 tau mo ua me I havelu liku mahu inga foki ki he kau whiri ko ia o tonga tapu hiva mahu inga ko ia hono whakahoko ko ia e nau whiri pe mei ke tatau pe I he ngai whai anga whiri e tolu ko ni po lava ki ai I he pongpongi ni tatau pe ki nau tolu e kau whiri pe ki nau tolu e kau tau reka unau lava mai ki he ngahi whai anga whiri ko ni e tolu ko kau mai ai he pongpongi ni ke whahoko ko ia e nau whiri. Ka koe whakakatoa ko ia ai ngahi whai anga whiri o tonga tapu hiva ai au kau kia e ngahi whai anga whiri whakakatoa e taha ko tataka motonga, ko holonga ko tataka motonga o whahoko ia pia me holo whatu, ko holonga pia me holo ko ia seas katolika, ko alaki whanua holo e siase si sukalaisi kau maoni oni ngahi ahki muini ko pere hake whahoko pe ia ki he holo ko ia seas ue siriana ko toloa whahoko pe ia ki he holo ko ia apiako ko fua amotu ko he holo ko ia hostea ko nakolo ko e holo ko ia e siaso sisu kalaisi ka maoni oni ngai ahki muini ko hasini mohamula whahoko ia ki he holo ko ia siaso siriana ko lavenga tonga whahoko pe ia ki holo siaso siriana whatumu whahoko pe ia ki holo whakakolo whatumu pe ko havelu riku whahoko ia ki he holo ko ia makatolo a maui ko whakatoa ia ngahi whai anga whiri ko ia e taha pea nei tonga tapu hivaia. Malo koe tau ripoti pe ia lava lava tuku atu I he pongi ni kai te ia I pe mo tau ngahi ripoti pea mei he ngahi whai anga whiri kehe ko ia o tonga tapu hivaia. Pamalo ia I pe e angalelei ko ia e office a pastoa tau whakaulahi siaina pea mo e kau tawhitu taki ko ia a tonga malo ko ia pe lau manu I he taimini malo. au pito
i laisa helu pea ku whamalo ake mo tolto pe vahenga whiri e taha i tonga tapuni ai a koe vahenga whiri hongo fulu ia e toki whakahoko atu pe ai whakaiki ki koe o ngahi whai anga whiri i vahenga whiri koe ni tonga tapu hongo fulu e ela toke ai a oku tatari mai a ela me vahenga whiri hongo fulu pe akalava ia te tau foki mai rewa ki nuka alofani ki he o mai ko ia ai whamatala me he whai anga whiri ki he hou eiki no pere. Ka kua mao mai a ela toke. Malo ela. Alo apito laumano kole pe mua ke hufanga i ngahi tala saku whahoko me komsoni whamakola lea o tonga whakita e tau au sia e aho koeni ko e lipoti o e hoa koeni o whahoko atuia me i tonga tapu hongo fulu o te muni te ono me hi tahataha i pongpongini. Tangi ko ia mea i ho e ki pea lau ilo kia e tonga kotoa ko e whai anga fili ko ia i tonga tapu hongo fulu o ko ke unga ia me ngahi whai anga fili whakakatoa e hongu maua. Aia ko e whainga pili uluaki e wahinga lataha. Whahoko ia i he holo i tia Siciliana o lataha. Whainga pili whikaua i he wahinga hoi. Aia whahoko ia i he holo ko ia i tia Sisu kalai sila kau maononi ngai au ki muini. Whainga pili whikatolu me i talasiu. Whahoko ia i he holo ko ia o e Salvation Army. I whainga pili whikawha, whahoko ia i Nukuleka. Whahoko ia i holo ko ia o tia Sisu kalai sila kau maononi ngai au ki muini. Te tau te poki whai anga whiliwhika ni mai talako o, te he ki he whai anga whiliwhika o no mei makaunga. Whahoko ia i holo ko ia o e siasi tonga ko ia o makaunga. Te navutoka ko i holo ko ia i siasi Wesiliana, whai anga whiliwhika walu ko manuka. Whahoko ia i holo whakakolo ko ia o manuka. Te ko i whai anga whiliwhika hiwa ko kolonga, ko i holo ko ia i siasi Wesiliana ta o taina o kolonga. Pika hongo fulu me ia wha, ko sias Wesiliana ko ia o a wha. Pika tahataha me niu toua, sias Wesiliana ko ia holo o sias Wesiliana o a wha. Te ko pika hongo fulu maua o whahoko ia e weiki. I holo whakakolo ko ia o e weiki. Ko ngahi pai anga whiri whakatoa ia e hongo fulu maua, i he mahinga ko ia o tonga tapu hongo fulu. Aia o ko hange ko ia mea i ho eke alau ilo kia ia tonga kotoa, ko e kau whakaposonga te, ko kau kanti keiti pe e toko tolu, me i tonga tapu hongo fulu. Aia ko pika ulo aki, ko pohiwa tui o ne toa, ka ko eikpale mia ia, o tonga, te heki a ka pelieli militoni lanumata, ja mo pika tolu, ko pika tau, pakau fusi me na mutoka. Ko e kuwakai ko ia ke tūkunga o kuia e ngahi whai anga whili, o ku mahino pea e turi mai e kakaika, o ku kai ke pehe ia, o ku pōkiu e whai anga whili, o ku ata pesea hoko mai sea ata pesea ko te pehea ke kiu. Ka ko bakai e pongpong ko ni e te bakai ke kai ngai sonua ai mahu inga ko e ke nau kau mai ke sai anga fili. Pea e tainga tau pe ko e ko sa ha ko ni fa hoko atuia pea me he holo ko ia o e fia Siciliana ko ia o lataha. Aia te mamui mui i ngahi whai anga whili ko toa koe ni i he tapa ke he kehe pea i tainga tau pe o ku whakawhainga maali e i pe ki nau tole whai anga whili ai ngā ue ko ia whahoko e komsoni whamafola lea o tonga aia o ku mahino au pito pea e ngahi whengawe aki te moe mahu inga ko ia ke o atu ngahi whakamatala o ku tonu te mo oni me ngahi whai anga whili takitaha. Ko ia e laumanu ko tuhe taimini e hoko te mawhanonga ki hoi ka i tainga tau pe o ku whai pe whakatala noa ke kau ofisa whai whili pe au nau tali pe ka whaiange ko mau e ngahi ola ko pau pe ke mau whenga ho mau lele i taha ke o atu ia i he ola o ku tonu au pito mo i kakai whalala anga. Ka ko e makitimi ko ia i tō tapongo furu o ko kau pataha heni pe amo e sta vave
te mafononga peni wa ke fai anga fili figa hongo fulu ma wa aya ko osai fa tala noa ke ofisa kolo ko ya e weiki na te ko ke ofisa kolo e weiki ko to la ita haya ki kai nga e motu ko ni ok na wito nga tapuni ka ko to ko futu ku pe aya te na fili ko ya me e weiki ka ko pa ke ma wa ke to sakai ki ko ya anayange ma ko to ko nga ya o ya to nga tapongo fulu e tai mini e laumano. Malo apito e la toke ai mao ngai o rere koe ni me i tonga tapu hongo fulu. Pea koe kakato ia ngahi wahenga whiri koe ia e hongo fulu a tonga tapu ni koe e hoko mai o ku whaewhenga ki he ofisi koe ia o e palasi i loto nuk alofa ai ku roto ngā whakahoko ai e whiri ai ho eiki no pere ki o nau kau whawafonga koe ia e toko hiva ki whare area. O ku kehepe a nuku alofani ko o ngā motu koe o hapai mo wawau whahau koe ke ofisi o ngoko wana pia koe kau whakapofonga pure anga rewa i eua niwa tau tapu pia mo niwa fo o. Ka oku rotonga i he ofisi koe ia oe palasi a anasiu whare ka ono ke o mai mea i ha whamatala whikau aki mo i tuunga o ki ai whiri koe ia ai ho eiki no pere. Malo anasiu. Malapito la manu te lompe ko kole ki whamamana te pihinga i tāla ko osio no awhaki. Kai atamua mo oku ke tuka te whamumuitaha ai pili koia ai hou eki no pele me he ofisi o he palasi me loto nuku alofa. Ko loto ngani i he ofisi palasi o lotonga me aheni a no pele whawhanua ko Lord Matoto o Tuaneki Vale, le floki kia Lord Sevele o Mailahi ka maa no pele tu ila kepa. I pongpongi koe a honi, whapopua ki mua koe tai mi hongo fulu, na tukalahi apito ai hou eiki no pele na ua mea i ofisi palasi. Koe whili koe a hona o whapoponga, koe whapoponga hou eiki no pele ki whalealea, i whililahi koe a o e tauni. I he whataranoa koe ia ki he supervisor o e whili, Peter Buki na ane pehe, o ku tokolahi ai hou e ki nao pele o ku nao i toa pule anga. Ai a tau ki nao tolu koe ia i toa pule anga, o ku kao ki ai a no pele tungi, te kataki ko His Serene Highness Pirinisi Tungi, ko no pele tangipa, ko Pirinisi Kalauni, tupo toa o luka lala, ko no pele maafu, no pele malupo, mo no pele vahai. Ko ki nau tolia ai ho eiki no pele o kunau i toa pule anga. Ka ok malava pe ke nau kau mai ke whili koia ho nau whapofonga ki whalea lea, whapopene hi interneti. Ka matala koia ai supervisor whili, Peter Buki, neongo ai i toa pule anga, ai ho eiki no pele koe ni, ka maa ai nongo pele nisi. Malama pe ki whahoko mai a e ngā whili, te koe whili koe nau whapofonga ki whalea lea, o whakafo i he interneti. Te a kauwhoke ki nau tolu koe i toa pule a ngā mono pele kustua. Ko e toinga lewa ai ho eiki no pele, te nau whahoko e nau whiri koe, nau whapofonga i he ahoni, whapofonga koe toka tolungo fulu maono. Ko e toka tolungo fulu maono koe ni, o ko kau ki ai a Plenisiata, no pele whila kepa, no pele fohe, plenisi kala ni umalu koto whili. Plenisi te koia ko no pele lasike, koe no pele maafu, no pele nuku, no pele tui wakano, His Serene Highness, Pirinisi Tungi, no pele vaea, no pele vahai, no pele vehala. Lord Dalgety o Skotlani, no tupou kolofo o mo Lord Sevele o Vailahi. Toko hongo fulu mafitu ia ho eiki no pele, te nau whili koia me tonga tapu ni mo ewa. Ko aho me e foki o ko te eki ke whanako kai hataha, i he ingoa no pele o te koe niko no pele, aia ko aho me e. I he wahi ponoa wawa ulewa, koe toko hongo fulu, aia ko no pele whakatulolo, no pele pulimayo ki toa puli anga, no pele luani, no pele tuita, no pele tui afitu, no pele tui lakepa, ili nisi tupotoa o luka lala, no pele veikune, lo tangi o vaunuku nuka, mo Lord Matoto o Tuaneki Vale. Ko haapai ke ho eik no pele toko fitu, no pele whawhanua, no pele malupo, no pele niukapu, tupotoa o luka lala, tama pele nisi, no pele tui haangana, no pele tui haateiho,
Moi tamapilinisi pipele hake. Koyongo ni waleva ko Tisrin Hanes kala ni walo fotofili tamapilinisi. No tele fustua ni I taupule anga. Ko maatu e kia ke wha nofu ke hataha ke hingoa no tele mautofi aka maafoki no tele tangipa o kune ito ampule anga. Ko toko tongo fulu mao no whakatoa ia o kunao hoko ai ngā whiri ngā whakuponga koe ki he ahoni. Le mahino I whamatala koe ko tuk mai me he ofise pangasi, ko ngā teki mōtonga I loto, ai supervisor sili, si tabuki, ia moe ho e ki ngā pele o kuna mōtonga I he ofisi, ke whahoko ngā whiri koe ia ngā whakuponga ho e ki ngā pele ke whalealea o tonga. Ko la ve ia tō ko I ofisi pangasi, a tangapili nisi tu I pele hake, o kutumia aki pia mo no pele whakanua ka maafoki a Lord Sevele o Vairahi. O gai whawhua koe tahawa e mauai a Eola, whiri koe ho eki no pele. I he whamatala koe a supervisor whaifili si tabuki ka e matuunga pe eni o ka pau e ka kato kotoa a whiri koe a ho eki no pele o kuna lolotonga I tu ampule anga. Whakofua koe ta imi tahawaia o e hoatahe ahoni. Ka ikai mau ki ai e to ke tuku kotoa atu te Aiola I e whiasi koe o ahoni. O kumahino whonki ko no pele fustua na ane tuka te ne whamatala ai ne poaki. Ne hoko koe te whawhonga no pele ma e ongo niwa. O kumahino ai ngai whamatala koe ne tuka atu ko hi koe lau I mahina koe a ene I te ampule anga. Toke matuunga ane poaki ke uhinga pasale mahaki. Koe kalimitaha te ia lama mo te telo te atana ki ati aina o ka mahina te whonki e he supervisor Fili. Ai ni ihi koe hau e ki no pele o nga umau ai I ngā no pele tuku whaholo e ua. Te nga whaholo ki ngā tolu ai Fili e ua. Te ako ki ngā tolu koe ni o nga umau e ngahi hingoa no pele whalanglangi. Te koe kuloa te last years. Ai a o koe toko nima, te nga whahoko pea e ngā Fili, palea lea, te Fili o ngā whakofonga me hau e ki no pele I he ahoni. Ai a ko ki ngā tolu koe a o ku ngā mao I hingoa no pele whalanglangi I ka hanaua. Toki a, ko Lord Gete Skotlani, Lord Tupong Kolofo O, Lord Sevele o Mailahi, Lord Tangi o Vaunoko Nuka, Tama a ko kia Lord Matoto o Tuaneki Male. Pe whamumitahaia ai o ngongo malawa ke tuku atu I he whata o e ahoni me he ofisi o e palasi e whiri ko ia ahona o whafofonga ki e whalealea o tonga I he whiri lahi o e taoni. Ko la vei atu ke iai peho e ki no pele o kunau I toa I he ofisi o e palasi ke se mea aki me taitari ai pe ki ona tuku mai ai o la ko ia o e whiri whafofua ki tai mai tahawa I he hata o e ahoni. Le kone daha ko ia o te matuunga I hea lelei a kau taha te tutaki a tonga TCC ka maafo ki ae pule anga si aina. Malo o pito la man pete lo. Malo o pito ana siu whare ka ono pea koe ngahi o ngongo mahu inga pea mo fo ou ai au kutuku mai I ngahi whamatala ko ia whekau aki pea moe whiri ai hou eiki no pere. Ko ia ko tau lava I tonga tapuni te tau kamata rewa ai tau ahia ai tuku I motu I toke lauka ai kamata pe mei he wahe whanua e ua. Ai au ko whainga maari ai whawhawhonga pule anga ko ia I wahe whanua e ua tata. Lolo mana ia whiri kene kamata mai ai ngahi whamatala me he tuku I motu. Ma lolo mana ia. Mumata? Ko ia o ku whainga maari mo ata lolo mana ia ke kamata mai. Malo. Malo bito. I ma o whainga mari ke raho katua ai whiri wharearea ko ia ki he wano wataha me funga whanua mi ewa.
tai mine ulo tonga na fai ngawe lahi ai ane afina ko uia ko tu faholo e firi mo e framau e ngahi fare mo ngahi umea ko ia ke fakaka kakato ai fatongia ko ia ahodi e hoko ko ia ai hiwa o pompongini ko mau ai ngahi feitu ko ia ke fakakakato ai firi fare area vai funua e ua ko ia ko e tātu ko ni ko no ngā ko e holo malauen o e fai firi e wha ai a ko tonga tapu pe he ki wawau haapai pe mo o ngoniwa aku whainga maari e pe ngahi mea katoa o ko te aha whainga mau ko ni ngā kui he ni pe ai toko taha ko ia me ofisi ko ia e fai firi ko e noa sol ko ngā ke tokoni ki hono solova o ngahi pare ma whikau aki ki a ki nau tolu ko ia na ele sita mo nau tolu ko ia te whainga maari e pe ai firi he vai whanua e a leide ka ki ngata e ku ai mo no la a tau whalala pe ki he eiki ko uhia ko e whakakakata e whatongia lahi ko ia e whanua mihi vai whanua o e ua O sai. Whamalo atu ki he ngahi whamatala koe ko tuku mai e lolo mana e a whiri me he wahe whanua e ua. Pea o ku iai ai whitu taki ki a peni whatawhihi koe whai o ngongo ia a re te oto ngā i he oto hapai ka taki ka pau o ku te kaike ke mao ai whanua nongo pea ke whamo uiho o telefoni ko i ka lava ai whitu taki atu ki a te koe kai i he rotonga ko ia e tātari ke oto hapai te tau whenga rewa ki wawau ai a o ku iai a ririani polutere ko e whai o ngongo ia a re te oto ngā ne rotonga malolo peki ke vai whanua wawau pepe he foki ki a Philomena Hansen ko e whai o ngongo ia a re te oto ngā i wawau ko ia ku mau maari e mai a ririani i polutere pea koe ngahi whamatala fuko i ni ko atu ai e whamalo ki he kautaha whitu take ato ngā TCC pepe he ki Office for Ambassador o e Republika Kakai o Siaina ki Tongani kai malo au pito o ririani Malo apito lamanu petelo i na ofena maria te kokore pe ke u samalmala tu i na hi tala pata pukoya ko kamata aki ai tau pulo kalama ke tu pe mo ke atu ai ngongo famu mita koya o ke ai fili fale alea koya ai vahinga o vava o tahao no ai ko vahinga ko ni o ke ai na hi fai anga fili ai e tahao e ako o ko kau kei a mataika ko holonga. E ako kau kei a mataika ko kolonga e he ki kataki kau kei a koloa ko lewa tani ki vale halau fuli. Taanea haakio mangia filetoa lima tua. Ai ko vahinga pili ko ni e la manu o kuiai ai kau kantitei ai e toko wha. Ai ako viami wa ke la tu silongo atonga sa mani mapaha anu tau malolo te he ki a peli wate kini tu a kalau. Ai la manu i ngahi whaenga silikoni ko whai mai meai ai whanonga ko lawa ini ke whakakato e ngahi whaenga siri e taha. Ka i heanga koia e wakai ki ngahi whaenga silikoni e la manu o ku whawhewhia a pito e te wakai koia ki he kakai e mahinga wawa o tahano i nao. Lawa to kau ki ngahi whaenga siri o kiki ngata pe i ngahi kakai rawa hika pukawa te kei te moi to utupu ko ia whanua kai ki ngatai o ku lawai ki o wakai ki ihe kau kai kakai whainga tā ia ku nā lawa mo ki ngā tono kau ki whili
Pe I he ngahi whaianga whiri I lau mano ku mahino pe ngahi kolo iki o ku te siwai o ku tō tahataha tu pe kakai ki he whaianga whiri na ngahi tūta ki taha. Aia koe whaianga whiri koe ni na iai whamui mui ko le mātu aia. Te aku ko wakai ai e lau mano ki koe whanua ngai taha ni e whaianga whiri o whakataha no. I hanga koe e te whau e lau mano. Te ako whawhawhua ki he toko uangafuru tupu I tu ai he winga hi niti koe ngai si koe ko mari watu. Na nau lava mai o whahoko ai nau whiri te ako wakai ki he whia ai ni he ni ihi koe e kakai o le mātua. He nau kau mai ki whiri whahai na white nau lava toko lahi mai I he taimi pe e taha whawhawhua ki unga furutupu, ki tonga furutupu I kakai o le mātua. Na nau kau mai ki whiri ngā niti ko mani watu, ka I te minio ki hoko mai pe ai kakai pe o le mātua ki whahoko ai nā whiri. Aia koe tuuia e whiri koni I he wahenga o wawa o taha no la manu. Te aku ko sio ki he ngā whaanga whiri o ku mahino pe I ngahi whaanga whiri ki o ku tō tahataha mai pe e kakai. Te aku whawhewhia e lau manu koe sio koe ki e hako tupu. Tō tupu koe e whonua o ku tō lahi. Tō lahi ni he tō tupu o ku wakai o ku nau kawatu ki he whiri. Pe aku mahino mea e nau poupou ki he tō uni koe a moe ngahi I o ngai tō uni koe ai whonua e lau manu. Aia koe whamui taha pea o ku malawa ki whahauka atu I he rorotangani lau manu. Aia I rorotangani o ku I holonga I lau manu ka koe osia e ngai wahenga whiri koe ni o wawa o taha no. So wakai ki he wahenga whiri koe holonga o ku tō taha mai pe ai kakai koe o I koloni whahauka I nau whiri. Kai koe hola e lau manu o ku tato ki whanonga ku tonga pe ki hola I ka hiriangi ai whiri I he ka pini monu whamaha o popo. Ka koe whamui taha pia malawa ke tuku atu I he hoani. Aia o se ni malawa mea ke toki wakai ki he kilawa o taha wha. Aia koe wahenga ia o ku tokolai tahai ai tokolai tahai ai kakai koe I wahenga whiri koe o wawa uni whakatoa. Aia koe whanonga whamui taha pia malawa ke tuku atu I he taupolo kalama koe I hoani. Kai malo a pito la mano ke te lo. Malo a pito e ririani hange pe koe. Malo a pito e ririani hange pe koe mo me. Ni afu o ku whaanga whiri e ono. Pea koe toko tolu le vaia, ko e ngā whaanga whiri ai ni afu, pea ko makare, to ula rewa pea mo utui, o ku whai pia ke nau ngai holo tata. Nai osi ane uhu nai whai pea e
takai o wakai ki he ngā whaianga whiri ko ia i he holo ko ia nā saleti, ai aku kau ki awhunga misi ia. Moi kotoa ato i tā whaaki ko ia, o kunau whiri ki nau tolu ki nā saleti, i kai ke fu toko ngā, ai au mi ko ia i he hoa pongpongi whoki, ka koe taimi ko ia na e whahoko mai a wakai ke holo ko ia whalaleu, ta tau pepe mo ki nau mo e whaianga whiri ko ia, no to taha nge pe, kai pe koe toko ua, ka koe toko lai taha koe ngahi kai whaianga whiri koe holo whakameri no, ai aku kawa ia ka meri ia pa motarau, ia pe ki masila mea, pe a mone iafu, o koe toko lahi ai. Pe a i he wakai mai ko ia ki he whaianga whiri ko ia a makafe, ai aku whaianga whiri ko ni holo whamerino e la man te lo, o pahina na ia e tau tole ki kai ai, pe a pe e whoki ta ki nau tolu ko ia ko nau tau ko ia ke nau whili, i he wakai ko ia e toko lahi, i he ngahi tau ke ko ia o he kakai, ka ko nau o si ai pe nau ai ti whili, na nau kau mai ki he ngahi whili, na tari pe ai ngai mea lele kai lava pe ene whili, pe ku pau pe ke te mawa. He kai ke to ia ha mea lele ai to pa kingi ai ka ko uhi he na nau kiu, ai kakai me itua, o tu laini mai o ova mai ai tu ia i tu ke matata i tu ai kai ke he koe tu ngai koe na ai holo ko ia whakamiri no i he whaianga whiri ko ia i makave ko e holo whakakolo e matakai mai ki ai pe mo ke tista o i kai ke ia ai aku tata i taha pe ke nau toki ase ane pe ko ia pe ku whaina maari i ane ki nga hui koe a hopa ku una wo pe ki na whaianga whiri ka aku pehe ki utui koe holo whakakolo pe ko utui wakai atu ki ai o mai lolo tonga iai o koe mea tatau pe koe kau ngā ue pe ku iai mana o si iai pe ki nau tolu ia o ki nau tolu ai kakai ko iai kolo ku nau o si whiri ka koe tuunga ia ko o ku iai ai wahenga whiri ko ia wawa o tahanima ai a whoku ko mo ilo i korono kotoa ko whika uluaki ko ia ki he wahenga whiri ko hongo fumani ma seo siua umulovo toki ni iafu ka tinia limiteti tau malolo ni iafu tolu ko tom fa paea whainga paea me fuanisi fa ko samiu kuita waipulu ne iafu pe Afrikanina le laki ai ko ke uri pasina la laki kai ke he ko ngai avakai ki he wahenga tahanima ka fai ha vilo mo sio ki he baba u tahafa ki he ngai anga whiri ko ia ku ia ka mahino pe o pau pe ke te fai fetu taki atu ke te fa hoko atu ngai ripoti ko ia ka ko fa hoko fatoki ia pe me he lolo halai valu ke howani lauman te lo ka te matatawa tu ke pe mo ke sta vai Nicolo pe me utui o kumalolo tonga i to anga i taini malo Whamalo atu e Philomena Hansen, pepe foki ka Kristala vai Nicolo. Ai koe pahenga whiri wawa o tāni ma o ku whaanga whiri pe ia e ono. Koe wawa o tā whaahangi pe koe nā whakamatala, tēnā whainga ki ai, koe whaanga whiri e wataha. Pea mahina foki o ku kaua ai tuku i motu ia, ai ki i whainga tā aangi ke whai haa o ki ngai whitu koe a koe ngai kolo pe koe i he whanua lahi, e whai ai lava ki ai. Pea ko mawa taha ono, ai ana e whamatala me ai a ririani poltere, o ki ai whaianga whiri ia. E taha ua. Ko ia o ko lava a baba o lahi, pe te tau whenga rewa heni, ke tau hoko atu ke ongo niwa, o tau kamata pe mei niwa topu tapu, o tau tari mai mea e whai ngonga e whareni, i niwa topu tapu ko Lowina Pongi. Malo au pito i Lowina.
Malo pito kole be ke u fanga e whatapu kai a tā mua ke whahoka pēha ki o ngongo pēha mi he ngai whaanga whiri me whafonua ni atu tapu. Ko e ni atu tapu e tai mini alamaria nā tula pēha whaafia au pito e aha koe ni he nai whahoko whoki ai whaamu ki ai ka koe au sia a honi e ka inga o ni atu tapu whaafia au pito. Ko e tungako ki ai koe whaanga whiri i ni atu tapu ai aku whaanga whiri uruaki i he holoso se fo i he rahenga hi fo. Kanga filiua i holowe siriana i vaenga vaipoa. Kanga filitolu i holowe siriana i vaenga whare hau. Pea ko wha lewa ko ki motea ko tawhahi. Pea mima aki lewa e ofisia whafunga pure ara ko nautoria mi ngai vai whanua ke he. O ngau i loro tonga i nia tok tapuni. Ngau whahoka ngau fili i ai. O ku whawhewhia whaka e ta uni ko whawhatai meni ke kau mai a kau ofisa polisi me pot ngā ue ta mei tonga tapu ke nau kau mai ke kau ki he whaanga whiri koe ni. He kutoko taha te whaka ofisa i wha whanua ni ato tapu ai ko kolo whahina tui tupou. Ka o kulawa mai ai ai timi koe ni ka ofisa me pot ngā ue polisi a tonga. Ai au taki mai ai e tātu siale koe taha be whanau tama me wha whanua ni ato tapu. Ko Sesi Sold, ka maa a Cecilia Whaamani, ko toko taha koe ni, ko whawhataimen gene lawa mai ki whaiwhanua ne tok tapu, ka koe whanau tama pia me whaiwhanua. Mo sila ki wai tala mai, ko mautore toko wha koe ni ka wofi, ane nau lawa mai ane afi ki he ngā ke whahoka ngā whiri a honi, pako amanaki ke nau toko whoki atu i a toko nake weekendi. Kawhewhia au pito ia, toko nahia ki ngai whaianga whiri wai whanua ne tok tapu, i e tup me toko taha te ai polisi, ofisa polisi wai whanua ne tok tapu, ka whawhewhia. Ko tunga kou kia ngai whiri e tai mini, o tata alu peki ono wai ngā whiri, ke whahoka i ngā whitu whiri, a ngāhi whatongia whiri ko no whahoko, ka whawhewhia au pito ia ki he wai whanua ne tok tapu. Ko tunga kou kia ngāhi whaianga whiri e wai whanua lau manu malo au pito. Malo au pito he lowina pongi koe. Whamatala ia me he ongo niwa aia koe. Niwa top tapu eni i tonga tapu taha fitu. Ai o kia ngai whai anga whiri e wha. Hange pe koe ia nei whamatala ki ai a lowina pia. Malo au pito ai o mai ngai whamatala koe ni me he tuku i motu. O ku toi pe eni a niwa fo o ke tau hoko atu ki ai. Koe whakaongo ki he whaiongo koe ki he whaiongo i niwa fo ai koe tō tāko ia ne o mai mau pe ngā hi ongo whikau aki pe moe ngā mea keke koko i he ongo motu. O ku ikai ke e lava o whaiha whioko taki pia mo niwa fo o pia pehe pe foki ki haa pai. O hange ko ia koe whemahi no aki ko o si whakahoko ane awhi pia moe ongo whai ongo ko ia i haa pai kai o maa a niwa fo o i kai ke lava ai whakahoko e whitu taki telefoni ke mo ka taki pe o te wangi ke hato e takai mai anai. Rakmata ko pehe ko fuma uloloa ai ngahi ripoti ko e ni talue e nerere mai me ane oho me hango fulu ke tuk mai mo a hawhasi ke o anga mai e kau kanti teiti pehe ke kakai whiri kai o maa ai kau ngāo e ko ia ai walwhitu poini ni mamo e le te o tonga uraki mo e ua mo e komisoni whamawhula rea tonga. Malo. Hauweit Mohamed Apure koe le te o walwhitu poini lima FM o ku whakahoa a. Toi minik te wataha pe hau koe taha ua. Koe ahu mahu i ngai ni tonga koe ahu whiri. Koe ahu taha walue ni o Novemba ua noa ua taha. Koe whiri ki he wharearea o tonga. Koe whanonongo whiri wharearea ki he tauni. Ka take awa Hauweit Mohamed Apure. Ko tiwe mahalo koe ke konga ulakia ko tau lawa o whanongo ki ai. Ki tonga eki ki he whahoko mai koe e tau whiri. Ai a kulo tonga ki marolo e kau ripoti i he taini. Pea malo mua mou lerei. Pea o whape kuongo lerei atu e tau whamawhola koe e tau whiri. Mo mana tui koe kamata pe tikai ke tala maha ola o ha whiri. Ke lava ke tau ke kamata fia ni ihi pea loto mamahe ni ihi. Tai nimi tau kei tatau ko toa pe, tau kei fia ko toa pe.
taha kotoa pēu ke i fia ko ni ihi o ke i whenga ke tūlele e tā koe honau mafu ko ngā koe ni tuu koe ni koe e whiri ke mahina ko hea tūkunga te tau wau kia i e tau whiri ihe ahoni pea ko ia ku taitalere ki mo tolu kotoa pēu ko mo i lotoni ko te tau toi klossi pē ki he reti o ki tonga ke whahoko mai mo mana tui ko taimi ko ni o ku mālolo le re kau kandite ti hona u api ko ke nau te ose taimina nau asi holo mo puke mai nau tolo wha ke dai menu nau mālolo le hona ngahi api wha ngongo pe ai mahau nau whasio sio holo pe u whaianga whiri pe ko ase hake ataha koe ke halo whiri ko ngā ke ki i sio mai pepa kai tolonga taki fo i maka ke ngā ke whamanato ke toa tu pe ko ia ki hila mai tangutu atu pe ki ke manatu ia tuau he whiri aia koe kene tu koe ni ku malolo le tau kau kantiteti ko tau whangongo pēni ka anai koe tuai ke osi ngahi ola koe whiri ko taimia te tau toki whengai ke tau whenga ina lawa mao mai kau kantiteti ko ia kuna o ikuna i he ahoni o whai hat whenga ki whahatala noa mo ki nau tolu ka i he tai nimi ko tau mea pek whai ko tau kapati pe ai maho mea tokoni pe ke mao ho mea tokoni o tau whanongo pe ke ngahi report ko ngahi whaianga whiri mahalo koe mea pe te tau ala lava o whahoko he tai nimi ke ngā ke lava ke whafuafua tuai pe ko hai ko ate ne mao ai tau whiri wharea rea pe me tonga i hene pe he ku ko ilo pe ku orewa pe te mo tau fusi uluka ke rea ke mahino pe ko hai kune mao whiri peke ke mahino ha mako tui koe ke whiri ko alen ki hoka tahawa toi mini te tahawa ni ki tahawa ai mahalo toki mahino mai tau whiri anai yang ka tau kolos pe ki tonga upe te mo whiu he whanongo ripoti tuku pe ke nau omai ngah ripoti tau whiri tau whanongo pe ki ai ka tau toki whae po tala noa moi kau kantiteiti ifo tala noa he taim koku mahino ai ola ko hai kui kuna tau toki whainga rewa ke puke mai ni iko ia ka pau maho nau whainga maarie ke tau wha tala noa mo ki nau tolu
Ko tui mahalo ke ihe hauani ko ngala iau ke hoanga o atu ka ki motole ka inga. O ko motole ko mo fie telefoni mai. Motole mo fie telefoni mai o mai anga ho wakai ko ke tau fili. O ku ata pe tau laine ke telefoni mai. Ko laine ko te ke telefoni mai ai. Ko o lock in be ke he Vipon Media, ki he Messenger ko Vipon Media. O ke telefoni mai ai. Ai ako whenga e laine ko ni ke mo ui te laine ko ia tai ni. Ko o hu pe ke Messenger o ke hu ke Vipon Media pe ke telefoni mai ai. O ku tali le ko ke telefoni mai. Whaha talanoa mo ko koloa pe ke talanoa pe ngau e penga herea o ku lelei mo whamata apure. Ke ngā ki he taime tukuangia tua he ea. Aku atape ko ne atape nga report mi tonga te tau close ki na tolu hange kona ku talatu ane nai ko me he taimi kona e fai te ufili o a o mai ke ane afi mo kakai ko to be na fai no fa eke ko kau kantiteiti ko kau professor ki anga na wakai ke fili na o atu ko to be I heni I he Vipon Media fok pe ke ngahi fa eke ko ya fano ki ai e la peo mau ai o whakafua koe ahoni o ku i kai ke whakapalania ke whakawha e ke tai nimi moha kakai ka ata te laine ke telefoni mai o ku sa ia ngea uia ke tā mai ko ngā ke ta tala noa pe lava ke tuatu he ea anga ho whakau kau ke whiri koloa pe ke manatui pe ku taimi koe ni o ku ke te whai ha campaign ni ai ko ho tā mai pe ko ho kakai koe ku anga ho wakai ko ni ko ke tui e lava I he whiri ko ha pe ha whainga wakai hu pe ke Vipon Media I he Messenger o ke telefoni mai ai ka bau o ku ke nofo I New Zealand te ke la pe o telefoni mai I he noa ua taha ua noa nima noa ono noa fitu ke ki motolu ko I to preanga te ke lava tā mai I he Messenger o ke telefoni mai ai ke lava ke tau tala noa ko hanga ho wakai ko ia ki he whiri I ne tu whuketai ni mi ko ke mo manatui ko kau kantiteiti ko whiri kau to e whakaunga tu pe ke mo ilo I ko tongatapu uluaki. Ko tongatapu uluaki o kuiai Eliesa Fifita. Ko Eliesa Fifita ko kantiteiti whika uluaki ia na ko whiri e ni mahalo ke kapate tau pehe ko liliu fo politika rena whai wafi hongo fulu. Aia ko pureanga ko whiri whakakatoa ko atonga aina na whiri pe ko te kantiteiti pe I tongatapu e whiri kotoa tongatapu I hawhai kantiteiti pe tolu. Ko whiri whakakatoa he taimi ko iana na hua Eliesa whiri e wafi mawalu pia na kau pe he whiri e wafi hongo fulu aia ko wafi hongo fulu ko taimi e ko na tau whiri whakawahenga ai na whika ni mai tongatapu laki wafi taha whana e whika fitu wafi taha fitu na whika taha taha. Ko te vita puloka ko toki fufua taimi e ni ke whiria te vita puloka ko kandidate whika aua ia a tongatapu uluaki. Ko I kantari ai ko ne whiri tu o wā eni ai na ne whiri uluaki I wawa tahaono pia ko ne whiri whika wā eni ko ne whiri I tongatapu uluaki. Ko sione tupo niwa ko kandidate whika whā ia ai na ne whiri I waftaha fitu na ne whika hiva ai. Ai ko sione tupo niwa ia pia ko ne whiri whika wā eni I he wafe wataha. Ko siausi wailahi pōhiwa ko ne whiri whika wā eni ai na ne whiri si I he wafe taha hiwa hiri ai malolo koia a Chris pōhiwa pia na mo ilo ebe ko whiri ulaki a siausi wailahi pōhiwa ai ko ne fuafua kaweni I he whiri lahi. Ai ko whiri ake ni honoua o ku whakahoko he kantiteiti whika nima. Ko kotoa ia ai kau kantiteiti ko ia I tongatapu uluaki he koutui mahalo koe ola o whiri kamata mai mi tongatapu uluaki. Ko tongatapu ua o kuiai uhila moe langi fasi. Ko uhila moe langi fasi I he kumau ko ne toki fuafua whiri whare area eni ai ko I wafe ua taha. Ko toke tā uhila moe langi fasi ko ne fuafua whiri whare area eni I wafe ua taha whatatau ke rekodi ko ni o kua mau I he ni. Ko soane pātita
fifita, na e o si fili whare area pe ia, i he wafe tahawha, na e whika wha ai, o whanonga mai ai, a ia koe kantiteiti whika tolu ia i tongatapu wha. Koe kantiteiti whika nima, ko semisika, a ia na e kamata semisika e wafe hongo fulu, na ne mauai ai ko taimia whiri whakawahe, na ne whiri mai patoa, pa ne mauai tongatapu ua, me wafe hongo fulu, na te mau wafe tahawha, pa te mau pe wafe tahafitu. Koe whiri again hono wha, o kawai semisika, pa ma ai patoa. Aia koe kantiteiti e toko tolu, ai ko toko ua rewa, o ku kekina kau, e whiri, pe kia toko taha, ino ke mawhreo, pe a withdraw lewa a sione tuita wake whanua. Aia koe tau kau kantiteitia i tongatapu ua. Ko tongatapu tolu. Ko tongatapu tolu, o ku kantiteiti ulaki ko Sea Sovereign. Ko Sea Sovereign na ne kamata whiri wharearea ia i tongatapu tolu i he wafe tahawha. Ai ke wafe tahawha na ne mauai ai whiri ko ia a tongatapu tolu. Na ne toi mau mai whiri ko ia a tongatapu tolu he wafe tahafitu, pea o ku ikai ke kau a Sea Sovereign ki ha kulupu, o ku ne whiri tau ataina pe. Ai koe wako whiri again hono tolu, e kau atu ki ai a Sea Sovereign. Ko whisi pea o whaiva, koe asi i here kōti, ko ne toki whiri eni, koe whika ua ia, pe koe whika tolu lewa ko Gabriel Ilolahia, na ane whiria i he wafe tahawha, ai na whika ono i tonga tap tolu, pe koe ne whiri eni i he wafe ua taha. Ko tonga tapu wha rewa, kau kandidati ki ai toko tolu pe, maateni tapu eluelu, na e kamata whiri a maateni tapu eluelu ma e patoa i he wafe tahawha, pe na ne mauai a tonga tapu wha. Pe na ne whiri he wafe tahafitu, ma e patoa pe, na ne mauai a tonga tapu wha. Koe wafe ua taha eni, koe whiri a kia hono tolu, e whahoko e maateni tapu eluelu, ma tonga tapu wha. Kandidati whika ua o tonga tapu wha, ko tatafu Toma Moeaki. Koe minista eni i he pureanga koe ni o pohi watu ene toa. Pea koe fufua taimi eni ke whiri whare area ai a tatafu Toma Moeaki, ma tonga tapu wha. Koe kandidati hono tolu ko Ilaiasi, Lele Iufi, pe mai patoa pe, ai a koe fufua taimi eni ke whiri ai Ilaiasi Lelei, maa tonga tapu wha. Ko tonga tapu nima. Ko tonga tapu nima o ku whika uloaki ai Aisake Valueke, ai a koe Aisake Valueke, ko toke tā Aisake Valueke, na ane fufua whiri whare area ia i wafe hongo fulu, pe ane mauai a tonga tapu nima, koe whafufonga ia tonga tapu nima i wafe hongo fulu, na ane hoko koe minista i he kabineti. I he wafe tahawha, na e toi whiri ai Aisake Valueke, pe na ane toi mau pe hoko koe whafufonga o tonga tapu nima i wafe tahawha. Wafe tahafitu e whiri kua osi, na ane whika ua ai, ai na more ai a sea me Aisake i wafe tahafitu, pe a koe wafe ua taha eni, ai a koe whiri ia hono wha. Whiri whare area hono wha, e kau atu ki ai a Aisake eke. Ko mariu tākai koe whafonga whika ua ia, ai a koe wafe hongo fulu na e whiri ai a mariu na ne whika ua, wafe tahawha na ne whika ua, pe a koe wafe ua taha eni, o kuneto e kau mai ke whiri. Kantidate whika tolu, lo saline maasi, ai a koe wafe tahafitu na ne fuafua whiri whare area ai, ma ai patoa, pe a na ne ikuna ai whiri ko ia, pe a koe whafonga lolo tonga ia, i he wafe ua taha koe ne whiri whika ua ia i ne whiri whare area. Kandidate whaka osi ko e kandidate whika wha ko akanete lauti, ai a koe na fufua whiri whare area akanete lauti i he wafe mawalu. Ai ka taimi eni na e whiri whakaloku fua i a tonga, na kai ke whai whiri whakawahe na ne kandidate ai i tonga tapu, i he wafe mawalu, kana kai ke ola lelei a whenga ko ia. Ko tonga tapu ono, kandidate whika ulaki ko Poasi Mataretei, i he wafe tahawha na e whiri whare area i a Poasi,
a po stay pena ne mau ai fili ko ia wafta fitu na ne toi fili falearea pe ai pena ne mau ai a ko te mia ni hono tolu o to e ka wa tuai a po stay e fili falearea ko e kante fika wa fane foto fitu afe ko toki fofo time eni ke ka wai a fane i he fili falearea ko ia a tonga tap fitu tap fitu ko tane lavao ko tane lavao ko fili e pa me pea ko ke mau hane asi mahere ko ti hon hingoa ko candidate fika ua ko Paula Piven Piukala aina e fofua fili falearea Paula Piven Piukala i he wafe hango fulu i wawa utahafa pena ne fika tolu ai pea ko ni fili falearea fika ua eni i he wafe ua taha ma tonga tap fitu ko sione Sengsta Saulala ke candidate fika tolu ia aina ane fuoloa pe fili falearea asene Sengsta Saulala ha ume he waf mani ma fili fatolahi waf ma valu na ne fika fai wafe hongo fulu na fai ai koe fili whakawahe na ne fili ai mai patoa pe na ne mau ai a tonga tap fitu hoko koe whafonga pe hoko koe minista i he pure anga i he konga ki mui o tau tatau pe i he wafe taha wha na ne fili tau atai nai ai na ne fika ua pe koe wafe taha fitu na ne fili tau atai na pe ai o ne fika ua pe koe wafe ua taha eni o ku whahingoa ia e he koa tim e patoa ko na candidate ki he wafe ua taha. Fletli ki whaatusia ko ni toki fofua fili wharearea eni ko e candidate fika whaa ia. Fika ni maa ko mere amanaki. Ko mere amanaki na ne fofua na ne kau pe fili wharearea ko ia i he waf maa walu taimi ko na fili whakatokolahi ai. Ai na ne fili wharearea taimi ko ia. Fili wharearea i he wafe hongo fulu. Taimi ko na whai ai koe ai fili whaka wheituu na ne fili i tonga tapu ua pena ne whika ono ai. Fili wharearea waf taha na ne fili ma tonga tapu tolu na ne whika ni mai. Fili wharearea he waf taha fitu na ne fili pe ma tonga tapu tolu na ne whika whai pea koe wafe ua taha eni kune pore ke ne fili i tonga tapu fitu. Koe candidate whika ono ko Emalon Tongi ai ko Emalon Tongi ko ne toki fofua fili wharearea eni ma tonga tapu fitu. Kataki oku i tolo at pe kai hoka lava ke uia ke lawa te whamatalaki os. Ko tonga tapu walu ko Johnny Waia Taione ko ne fofua fili eni ko e candidate whika ua ko Vriam Sisifa ai ko nane fofua fili wharearea i he wafta fitu nane whika ua ai i tonga tapu walu. Pea koe wafe ua taha eni ko ni fili tua ua eni mai wahenga ko ni. Se mis whakahau na ne hoko koe na ne fili wharearea wafta wha mai patoa. Pea ne whika uruaki ai. Na ne hoko koe whafofonga o tonga tapu walu. Wafta fitu na ne toi fili peo ne toi mau ai fili koe wafe ta fitu ma tonga tapu walu. Pea koe wafe ua taha eni. Ko poas fonua ko ne totoki fofua fili eni ma tonga tapu walu ai koe candidate whika wha ia. Pea koe candidate whika ni ma John Ramsey o ku ne withdraw pe me candidate. Tonga tapu hiva, candidate whika ulagi vika fusmalohi na ne fili i he wafta wha ai na ne whika ua ai. Na ne whika ua i he wafta wha ma tonga tapu hiva. Wafta fitu na ne whika tolu ai. Pea koe mapa uhila koe candidate whika hoko ie. Na koe ndok fofua fili eni, pensimani fifita, wafta wha na ne fofua fili ai pa ne mau koe candidate e patoa. Wafta fitu na ne toi mau pe. Candidate pe e patoa, wafta fitu ma tonga tapu hiva. Pea wafe ua taha eni. David Tukunga, ko e ndoi toku fofua fili eni, ko Timote Tuyono Laume, wafta fitu na ne fili ai, ma tonga tapu hiva, pena ne whika wha ai, ko ne fili whika ua eni, ma tonga tapu hiva. 17 tomo ua, ko e 17 na ne fili i wafe hengo fulu ma tonga tapu hiva, pena ne whika ua ai, pena ne fili whika ua eni i he wafe ua taha. Te tau whaosi pe ki tonga tapu hongo fulu,
tau whenga ki tau ki wakai ki tonga, ko hae ngong whamui mui me iai, kau tau ki tuku i atu, ai toenga koe e kau kantiteiti, i a whainga maari e anai ange. Tangata pongo fulu, ko pohiwa tu ene toa, ko e whika ulua ki ia, na ne whiri i he wafe hongo fulu, tau ataina pe i he wafe hongo fulu, pe na ne whika uai i tangata pongo fulu. Na ne toi whiri i he wafe tahawha, ma ai patoa, na ne whika ulua ki ai tangata pongo fulu, na ne toi whiri i he wafe tahawhitu, ma ai patoa, na ne toi whika ulua ki pe i tangata pongo fulu, pe a koe wafe ua taha eni, ai koe whiri whika wha eni, tawe tā pohiwa tu ene toa, i he wharea rea o tonga. Ka peri eri lan mata, ko ne whiri, fofua whiri eni ma tonga pongfulu, pe pehe foki ki a vika kau fusi, ko ne fofua whiri eni ngata pehe noho ana, ne ulaki kau, i he whiri wharea rea, ka ko ne fofua whiri eni, ma a tonga pongfulu. Ko iai, ko e konga ia, o pui pui tua, e whiri, pia mei tonga ulaki, ki tonga pongfulu. Ka ko tui mahalo te whenga ki tau wakai ki tonga, ko ha ngongo me ai. Pea hange koe nau tala tu, ma tui atae lai negative mo tolu, ko ho messenger mai pe, tā mai pe he messenger i he Vipon Media, pe te ula walewa ke huka koe, ke ongo atu ho lea i he ea, ke whahatala no mo koe anga ho wakai ko ia ki he whiri. Wharea rea, ka tau kei whango ko tau pe ki tonga, e toki whahoko ai ngahi interview ko ia, moi kau whafonga kuna wikuna, iha mahino ai whiri anai nai ange. He ngahi wahenga koe mahino te tau whenga rewa ki he kau whafonga ko ia. Lea o tonga, koe tatali pe ki ha taimi e tuku atu ai e supervisor Philly, ai toko hiva ko Philly, e ho eiki no pele ko ia e whanua, ka o kia ki nga tolu koe ho eiki no pele whalanglangi i kai mau tofia, ke nau hoko, ko toko hiva ia, ke nau hoko koe whahofonga, ai ho eiki no pele ane awhio ki he whalea lea o tonga. Hange pe ko ia ku whakahoko mai mea ala siu me officer palasi. Koe taimini foki o ku tau kei whakaongo pe ke toko mai e he supervisor Philly. Pita muki ai ola ko ia o Philly a e ho eki no pere. Koe Philly whako e tau ni ko whaatai kia kina tolu koe ai a koe tuku koe ai whanua koe ho eki no pere foki tō tolu. Ka ku awa ke whika ki he toko tolu balu. Ka hi koe ho eki no pere koe ena e toki whakanofo. Ai a ku kau ki ai ho eki ange ko Lord Tangi, ko Lord Matoto, ko Lord Severe, o Bailahi, ko Lord Tupo. Ai a ku atare vai ki nau kau ki nau tolu ki he whiri. Ki kau kantiteiti ko ia e toko hiva. Ai ho eki no pere ki he wharearea o tonga. Pako ne lava pe o wau ko ia. Pe te tau whoki rewa ki te hoko atu a ngahi whakamatala. Me ngahi whai anga whiri ke kehe ko ia. I tō ngani o ku iai. A kau whai o ngongo. I ngahi whai anga whiri hongo fulu i tonga tapuni. Mo i fitu. I he otu motu. Ai a koe tāna kia ki he whai anga whiri koe ne taha. O e ho eiki no pere. Ai ak mai no peku o se o mai mo e ngahi whiri ko ia. Me ngahi ofisi i toke lau. Ai koe ongo ofisi ko wana i hapai mo wawau. O ku whai ai whiri au eiki no pere i ongo motuni. Pepe foki ki he ola ko ia e o mai me ngahi ofisi whai anga whiri ko ia i eua.
pe ke o niwa o ka pau o ku me ai ho e ki no pile ka ku ha me he whamatala ku na me pe I tonga tapuni tu ke hange ai ho e ki no pile ko ia ko na o si a poaki ko hi u kai ke lava ke na me ai tongani ko e na I to apre anga I he tai mi ko ni o ke tapuni ai ka wa fonua pe I kai ke ngata I ka ko e te tange ko ia ku wofi au pito pe ke tau to e foki he kia ana siu whare ka ano. Hauek Mohamed Apule, Letio Volvit Polinima FM, Melotono Kalofa. Lo tonga e tau tātari ki tau toi fok peke he office palasi. Io o ato e whamalo maarunga ke office an pastoa Republiki o e kakai o siaina. E nau wanga lelei, loto hanga maari ke tokonia ka e lava ke whakamafola atu e whiriwhare area uanoa uataha. Mei here tio Valfit Poinenima FM, pe he foki mei here tio tonga mo televisa ne tonga. Kore peke toi whakamanatu atu. Ai whanongonong koia, whiri aki nau tolu he ngai vai whanua ke he, ka moi tonga tapuni. Ko ki mautou koe mei wawa ewa moiongo niwa te moi tonga tapuni he houa koe ni, whakahoko ho mau whiri ki holo kalofiama Epworth I Kolofo O. Ko ki mautou mei haapai atata mo e weiki o moi tonga tapuni he taimini, whakahoko ho mau whiri a mautou he whare whakataha anga moritoni. Ului ofisi, seswesi era na tau atai nao tonga. Inu walofani. Whiri aki nau tau me wahe whanua ke he ka moi eua, io te mau whiri ki mau tolu whare whakataha anga malau I anga haa. Whiri aki nau tau me ngahe wahe whanua ke he I haa pai, io me tongata puni wawa eua moiongo niwa te mau I haa pai he taimin ko ki nau tau me ngahe otumoto haa pai kau ki ai te nau I rifuka he ahoni, whakahoko ho mau whiri I he holo siasi toka I kolo I pangai. Ko e whiri aki nau tau me ngahe whanua ke he ka moi wawao. Io fa holo e koris mai le fihi mo siuri ko tapu. Ki nau tolu me ngahi o moto o wawau mo I nei afu, lava ke whakahoko ho maufiri holo pe tani o siasi tonga tau o taina I nei afu. Ki nau tolu me ngahi vai whanua ke ka mo ni o top tapu mo ni o fo o, ka mo whatonga iange, ko nau tolu me tonga tapu ni wawau hapai e ua tafahi mo ni o fo o mo ni o top tapu. Io ko maufiri ka pau umolo tonga I niwa tapu niwa fo e lava ke whakahoko ho maufiri he holo so se fo I niwa I hihifo niwa tapu. Ki nau tau mei tonga tapu ni wawa hapa I ewa niwa tapu mo ka moi niwa fo I he ahoni lava ke whakahoko to maufiri he office o e whawhonga puri anga I e sia niwa fo
Fie whakamana tu ai pe hauik Muhammad Apune whamaro lahi ke Office Whakam Pastoral Papirika kakai o siaina. Anga lelei, ka malawa ke whakamawholatu ai e ola o e whiriwhare area o wanoa o wataha mei he reti o Valfit Poinenima FM. Pe foki ki he Tonga Broadcasting Commission pe mo televisa ne tonga. Hauik Muhammad Apune, tau Krosia kiniwa fo'o.
Lo ton ke tau ke taitari koia ki ui mai ai ola koia o e whiri o e ho e ki no pere. O ku tau ke taitari pe whoki he laine ke lava mahino mai ai nihi koia kau no pere ko tui pe ko o si whakao fia te nau whiri ana tolu i he osi. Ai a koe ne tuu koe tai nimi koe ho e ki no pere whoki. Ai a koe ai e no pere e toko tolu i tonga tapu. Ai no pere e toko hua i wawau. No pere e toko ua i hapai. Pea moe no pere e toko taha me e ua. I he kau whawhawhonga kohe lolo tonga ni. Ko tonga tapu na e whawhonga whare are ai. A seare a taongo pe ko loti tui wakano. Pea koe no pere hono ua i tonga tapu. Ko mo no o ko loti tuku i aulahi. Pe ko maafu tuku i aulahi. Pea pe he whoki a loti wahai. Ko toko tolu ia. Na i whiri he kau no pere i he tau whare area koe ni ko tau situ a me ai. Ki tonga tapu. Ko wawa urewa na e whiri mai ki nau tolu. Lot tui la kepa. Pea pe he whoki ki a lot tui a fitu. Ko e ongo whawhonga no pere ia. Na na whawhonga i mai a wawa u. Ko e ongo whawhonga no pere ko ia ki hapai. Na e iai a lot tui hangana. Pea pe he whoki ki a lot whawhanua. Pea ko eua rewa na e whawhonga i ki nau tolu. E lot nuku. Ai ka tu ia kau whawhonga no pere ko ia na nau whawhonga i he whare area tonga. I he tau whare area koe ni o a o mai ki he tau ni. Ko e ai a koe ahoni rewa o ku whahoko hono whiri ki nau tolu. Hange koe na mo whanongo kiai me he ripoti me i tonga. O ku i he kau no pere e toko tolunga fulu mātolu. O ku nau whahoko e whiri koe ni. Pea i he kau no pere koe ni. O ki aia ki nau tolu ko ia na e whakanofo. Ki nau tolu ke hingoa no pere. Hange ko Lord Severe. Ko Lord Talkedi. Ko Lord Tangi. Matoto, Lord Matoto. Koe ki nau tolu ko ia na e whakanofo ki nau tolu, ke nau hoko koe kau Lord, koe kau no pere. Oku nau kaupe mo ki nau tolu, i hono whiri ko ia, ai kau no pere ko ia, ke nau whawhawhungai. Ai toko hiva, o e kau no pere ke nau whawhawhungai, ai kau no pere ki whare area, i he tau whare area ko ia wafe, huataha, kihe, wafe, huanima. Ai kona tuu ia e tau kau whawhonga ko ia, kihe e tau kau no pere ki whare area, ai o tau ke i whangongo ki tonga, ke whahoko mai, ai hingoa ko ia. Ko tui mahalo ko ai tahana ni whitu taki mai o ku ikai ke lava o ngā aue, ai ne telefoni mai i he messenger ko ia i Bipon Media. Ai te ke lava o ngā aue mai aki ai ku messenger ko aku i he hingoa ko e Sylvester Tonga. Hu peke ku Facebook ko he messenger ko ia, ngā aue mai aki hingoa ko e Sylvester Tonga. E lava rewa ke telefoni mai ai, ka uhanga liliu ki ai sistemi ki uririu ki ai ki he Sylvester Tonga te ke lava o telefoni mai ai o ka pau o ku ke fie kau i he talanoa ko ia mono anga hau wakai ki he e tau whiri whare area. Ka mana tu i whoki neongo ka pau e te ke telefoni mai ta talanoa ko te taimi pēr ku hū mai ai a ripoti me Tonga ki i post lewa e ta talanoa ki toloi ki taimi e ta talanoa ka lava ke tau whanongo ke ripoti me Tonga. Ko mea ia mahu inga ko hinga i tau hene ai i he ahoni o whanongo he Polokalama. Ko hinga ko tau whiamau ke tau whanongo. Ki hono ripoti hanga tonu mai pe me Tonga eki. Ai me ngai whaenga whiri ko toa peo au ki niua. Wawa au hapai pe mo eua pe mo Tonga tapu. Ai kau katiteiti ko ia oku whiri i he ahoni. Ai a koe ntuu ia koe kau
Na ngata foki tonga tapu hongo fulu ane nai. Aia ko tonga tapu hongo fulu na ngata atu he kau whafonga ko ia he kau kandidate ko ia tonga tapu hongo fulu. Ka tuka ki hoko atuai ka pau ku tau ke itari pe ki tonga ke lava mahino mai o ku maau mai e whiri ko ia. Ka lava ke tau toki kolosi ki ai. Ko eua tahataha. Ko eua tahataha o ku kandidate whika olaki ai a Daniela Fusmalohi. Ko Daniela Fusmalohi na ne whiri wharearea ia i he waftaha i eua. Pera ne whika tolu ai. Na ne toi whiri wharearea whoke he waftaha fitu. Na ne whika ua ai. Pera wafe ua taha eni o ku toi kandidate pe ke whiri wharearea a Daniela Fusmalohi. Ko kandidate whika ua ki eua ko te Vita Lave Mau. Aia na ne whiri wharearea ia i he wafi mawalu. Taimi koe na ke i whiri whakatoa i koe atonga. Na e whiri wharearea ai a te Vita Lave Mau ma eua. Pea na ne whika ua ai i eua. Pea i he wafi hongo fulu. Te taimi koe na tau whaka wheitu ai, whiri whawahenga. Na ne toi whiri pe ai na ne whika tolu. Pea he wafe taha wharewa na ne whika uluaki. Pea ne wafe taha fitu na ne toi mau pe whiri wafe taha fitu. Ai ko ne temia ni hono tolu. O ku lava ke toi whiri a te Vita Lave Mau. Ai ko temia ni hono tolu. O ku ne plani atu ki ai ke ne whaifatongi ai. Koe whafofonga o eua. Waftaha wha, waftaha fitu, na ne kuna loa, pero wafe wataha eni. Koe Silivia lo maile mahe, ko ne toki whiri eni, pepe he whoki ki he whafonga whika wha, te Vita wha osi. Ko hapai taha ua, ko kandidate whika ulaki vili manua pangai hingano. Na e fofua whiri whoka vili manua pangai i he wafe hongo fulu, ai na ne whika ua ai. Waftaha wha na ne whiri, pe na ne mau e waftaha wha, hoko ko e whakafofonga ia, ki wharearea hapai, pea i he wafe taha fitu na ne toi whika ua pe ai. Ko e wafe ua tahare waini, ko e temia ni hano wha, o e whiri wharearea ko ia a vili manua pangai. Ko e kandidate whika ua, sione la tapu, ko ne toki fofua kandidate eni, pe he foki kandidate whika tolu, Simone Kapetau Avuki, ko ne fofua kandidate eni. Kandidate whika wha ko mo are whinau. Na e whiri a mo are ia he wafe manima, e taimi ko e whiri toko lahi, na e whika wha, wafe mawalu, na e whika tolu, wafe hongo fulu, na ne wafe manima me mawalu, na e whiri tawa daina. Wafe hongo fulu, na e whiri rewa he patoa, pena ne whika ulaki rewa he hapai taha tolu, hapai taha ua. Pea wafta taha wha, na ne whika ua, na more hono sea he wafta wha, wafta fitu, na ne toi mau pea hapai taha ua, ai pake wafe wataha eni. Ai ko temi ne ua ko si whafonga ai a moari whinau, ko e whafonga whare area ia, maa hapai taha ua. Ko e kandidate whika nima, Sovaren Fifita, ko ne tok fufua whiri eni. Kandidate whika ano, Ana Lautaimi Tākai, ko ne fufua whiri eni. Kandidate whika fitu, Mama Paretua, ko ne toki fufua whiri eni. Hapai taha tolu. Ko Mirika Fifita ika hihifo, ko e kandidate whika uluaki ia, ko ne toki fufua whiri eni. Ko e whika ua, ko Veivosa Taka, aina ne fufua whiri he wafe taha wha, pia ne mau a hapai taha tolu, pia ne toi whiri he wafe taha fitu, na ne toi mau pe, ko e wafe wataha eni, ko te mien hono tolu, o e kandidate ko ia a Veivosa Taka. Ko Viliami Pau Morevuka, ko e kandidate whika tolu ia, ko ne fufua whiri eni, Pita Mohetau, whika wha ia, tatau pe moia, ko e fufua whiri eni, Daniela Mori, ko e whika ni maa ia, tatau pe moia. Wawau taha wha.
ko wawa tafa ai ko saya ma piukala ko e waf tafa na ne fofua fili e wawa tafa pena ne ma wai ai hoko ko fa fofonga ai o wawa tafa waf tafitu na te fili pe ai na te ma pe moia hoko fa fofonga o wawa tafa ko wafe watahain ko te min hono tolu ko Paula Tatafu ko candidate fika ua ia ko Loisi Halaliku candidate fika tolu ia ko Latuni o le polo na ne fili ia i waftafa fika tolu waftafitu i waftafa pe fika ua ko wafe watahare waeni candidate fika nima ko tu amerie ke moe atu na ne fili wafe hongo fulu fika fa i waftafa fili waftafa fika nima waftafa pe ko wafe watahare waeni waftafa nima fika ulaki ko sio toki me neafu ko ne fofua fili falearea eni i wawau ko e fika ua ko katinia tau malolo ko ne toki fofua fili eni fika tolu tom whapaya aia ko tom whapaya na ne fili he waftafa pa ne fika ua ki wawau tahanima na te fili waftaha fitu pe ne fika ua ipe i wawau tahanima aia ko e wafe wataha eni Samiu kuita vai pulu ko e taha eni o e candidate pa me whafonga whare area fuola taha o kukei i whare area i ahoni pea ko inga e te fuulolo e kufoki apito ki mui ki hene taimi whare area ka unga ko kamata be me wafe manima ko inga ko wafe manima ma walu na whiri whakatokolahi ka mo manatu ko tau whare area sa miu ia ko fu ko ia ko lahi taha he tainimi i whare area ahono tau whare area waf mani mana e whiri whakatoa e koko atonga te ki whai whiri whakawahenga na ne mau whika ulakia i wawau waf mawalu na ne whika ua ki whare area ko toko ua whuke whafonga me wawau na ne ke hupe whare area i waf mawalu waf e hongo fulu whiri whakawahenga na ne whika ulaki i wawau tahanima waf taha whika ulaki i wawau tahanima waf taha fitu whika ulaki i wawau tahanima ko wafe watahaini o hange le ko ti whare area sa miu ko tanatunga ko heako kapiteni whika ulaki kapiteni whika ulaki kapiteni whika ulaki ai ko le ko ti whare area ai sa miu waipulu pe me he whika whaai ko whika ni mako keuli pasina lavaki wafe mavalu na e whiri whakato ai na whika tahanima wafe hongo fulu i wawau tahanima na whika tolu wafta fa na fika fa wafta fitu na fika fa wafe watahare waeni wawa tahano ko briami waskela tu ko candidate fika uluakia wafe mavalu na fika tolu wafe hango fulu ko nani hoko ai ko fafofonga fale area o wawa tahano pene hoko foko minister i he kabineti o e pureanga a hoko ia wafta fa mo wafta fitu na ne fika uai ko wafe watahare waeni silongo atonga samani ko e tok fofo taimi eni ke whiwharearea e silongo i wawa tahano ai whika uaia whika tolu mapa ha ano tau malolo ko e candidate whika tolu ia ko e fofo taimi eni ke whiwharearea i a mapa tau malolo whika whaa ko seli tuakalau ko seli tuakalau ko ni tok fofo whiri moeni i wawa tahano ko niwa tahafitu o niwa tahafitu ko watau hui whika uloaki ia ko e fofo taimi na whiri wharearea watau hui ko e wafe tahafitu aia ko e te mikbe ko ni wafe tahafitu ere mai ko ni na ne hoko ko e me mipa o e patoa pena ne whika uloaki rewa me niwa ko e candidate aia ko e wafe tahafitu ia ko wafe watahare waini ko temi aken honoua o ku whingai watau hui kene hoko ko e candidate ko e whafonga maniwa. Ko e candidate whika ua ko so sefo whea mo ata wakataha.
Ko so se fo fe amoata wakata, na ne fili fale area ia he wafe hongo fulu ko e whakafofonga o e pātoa, pe na ne whika uraki ai pe me niua. I he wafe taha fitu, na ne fili tau ataina, pe na ne whika ua ai pe me niua, pe koe wafe ua tahare wa eni. Whika tolu, paia I waha, fili moe hala, aia o kone tok fufua fili fale area eni, me niua taha fitu. Whika whaarewa ko Aisake, hoa tatau whinau, kone toki fufua fili eni, pe me niua taha fitu. E kainga koe kātoa ia tau kau kantiteiti ko ia, I he ngahi wā henga kotoa pe o tamai Reibok whewhea tonga tapu tahawalo. Ko tiko tonga tapu tahawalo e reisila e alu kātoa kia ki nau tolu o kai ki nau lava he whiri whare area, nau hū kātoa nau tolu o whakafonga whare area me tonga tapu tahawalo. Aia e kainga koe ngata koe kotoa ia o ki nau tolu ko ia, o ku nau kantiteiti whare area, pia mei tonga I he ngahi wā henga taha fitu. O ku tui whio heni ai ni ihi o ku nau I he pātoa, o ku ai tokolahi o ku nau independent, tau ata aina pe, pia mahala pe o ku ai mohani ihi ai, o ku iai peha whanki kulupu, o ku associate ai o ka wai. Ka o ku kotoa ni o ki nau tolu, pia moe anga o taimi, na nau whiri whare area ai I tonga. O tatau pe koe wahenga koe na iai. Ai o kulawa ke tau tala heni, o tokolahi apito ai kau kantiteitia, o koe kau kantiteitia heni ko nau osi tau kei he whiri whare area. Rai ni iha nau tau kei he whiri whare area, ka tenge nau lava na toki whare area. Ka ku nau osi, o ku nau iai, nau tau kei, he ngahi whiri whare area, me anga hano whakahoko, me campaigni, me ngahi mea pehe, neongo o te ki ai ke whainga maarie, ke nau lava ki whare area. Ko te mausa ko siwa toki, o ku whiria I wawau tahanima. Ai whiri wawau tahanima, koe kantiteti whika ulaki ia, o wawau tahanima, aia o ku iai ko ia a siwa toki. Koe kantiteti ia, o wawau tahanima. Mara Peter Ray, mo na Peter Ray ku lotonga lockdown foki, tamai Ray lockdown na Melbourne ka kuna whanau mai pe ke tau proklama. Pea ko tui kwai pe mga whaitu uheni o ku mo whanau pe tau proklama he ahoni o ku lockdown pe mo ki mau tolu. O kei lockdown pe mo kalanini, neongo ku osi alifumatolo lockdown ni I he levolo whika tolu eni mau whanonga tu ai. Levolo tolu, stage tolu. Aia ku ose ai pe whanki ngāwe ku ata ke whanonga tu whai ngāwe. Pea kuea lewa ai ngahi ngāwe o ku ikai te ki taimi ke nau huo ngāwe. O ku tau ke tau pe whoki e kainga ki he tau ola koe e tau whiri pea me e whiri koe ai ho e kino pere ko ki nau tolu ia o ku wawe e mau e nau whiri ka toko hiwa pe. Pake ngata toko hiwa ka toko tolu pe u nau whai whiri koe ni. Ai koe ke loko fuoloa whewhe ia hono lau e nau woti. Koe woti pe e toko tolu ki e toko hiwa. Ai koe no hinga ia e wawe ange ai pia wawe hono whaha mai. Ai whiri koe ia aki nau tolu koe ia. Ai kau ho e ki no pere ki whare area. Koe ki nau tolu koe toko hiwa. Koe antui whako koe tu kota whare area ku whao ake e toko uaono. Ai ka toko hiwa, ai kau no pere, pia toko tahafitu rewa, ai kau whafofonga ko ia o e kakai. Ai kone tu uia ai ngai whakai ki koe ni kulawa. Iyo, malo apito city tafkai, ko whamalo atu ke tiki mo tolu, ho mo whanonga mai ke tau proklama, o tau kei tari pek haripoti mei tonga, ange koe nā ku whahato ane nai, malo tau mau e honi pea, malo
tau ke hao me COVID-19 o kai ke aha loko lahi o wai peni ihi o tau kakai tonga ku lava ke nau mo uai ka o ku lava pe o whainga maari e ai toko lahi ke nau te mau mo ile le foki ki family ba mga hinga au ko toa pe pe wai le wani hu nau ke hao pe o au ke ngai ahon pe a kono hinga ia o ku whawhiawhi ai e lava ke mahino tau whilongo aki pe i he whainga mea ngā ue koini pe a mo e mālohi koini e teknolosia wha interneti u lava ke tau whanongoa o au ki tonga. Mon mga mau ngari moni tama puka manfikai o ku tama puka ku osmahino pure anga ia ko nga ku loto ka tau ataina ke na unu mai o pure anga pe mo e patoa ko tau tu be kai puka mahana ko e ma to nuange ho fa fo ko na ku ke tongana ku ke kau holo he i he ngā kempeni pe ku tu be mahalo e na ka pau ko e anga ia o e whaalau keni koe e kau tama politiki tonga na ko anga ia ngahi lai pere ku fola pe tau tatari ko toa be ke tau wakai kiai i he hili pe aho ni ku tau mahino ai pure anga ko ia o ku whiri e kakai ke ki whare area ko mea maho i ngā pe foki ai ko tau whaatala noa kiai ko e tō wholofola ko ia ke tau whiri whapato mahala ko taha ia o tū hulu i he tō whiri whare area ko ni kune hanga tataki e tau whiri whare area o mai ke tau whiri whapato ke o mai hapure anga ko lelei taha o mai lelei taha ki whare area ko inga ke tau kau whatahai au ku ke ia pe fo mo whainga maari e ia angai ko ia ku o ku talamai ko e seosi o ku ia pe whainga maari e ia ma e po paremia lolotonga i dai nimi paremia to ke ta po hiwa tu ne to ke ne ke hoko atu pe ko fa fonga o to ta po full ke ne ke hoko ko paremia ko tau tu be ki ai ko kakai ko mo lea ko taimi ne ko mo frahai ho mo wivi ke ko ha ho mo filipe ko pure anga ia te tau popo ko to ki ai i he tau fa ka hoko mai aia e ne tu foko ne he dai nimi o ku ko me ulaki foki ke ulaki ke mahino ko lava ai ka fa fo fonga ki fare area e ka pau he kai ke lava ki fare area e kai ke tau lava o talamai e paremia a e pe ko b pe ko c ka pau e nofo ia tu a he kai ke lava ia paremia pe mi tu e lava ia minister mi tu i he to fa ko e lava e paremia fili ka ko me ulaki ke mahino ku hu e ka quantity ko ni ki fare area ko ne tu fu eta nimi ko o ku kau e ai tau anga ko tau wakai ki ai ka quantity ko nai fu ke gulisi nai o mai he ngahi polo kalama ko ngahi lisi ko ni ko lisi Maria Pito pe ku ai e fu amanaki ki ai poko hai e ofitaha ko enelisi ki he ke time ko e ui mai fili poko tui ko hape fili ko mo fai ko hai ko e ofitaha ko tui ko to taha ia na e tonu ange ene mui e tau ngahi me a whaka politikare malo pito e sakopo mahino mo whanonga mai pe mi Amerika ke tau prokalama ko e ahoni ke tau fili ke tau ke tai mi pene tai tari ke mahino mai fili e kau no pere ka lava ke tau kolosi ki tonga ke whahoko mai fili ko ia ai tau kau no pere ke tau wakai ki ai ko inga he ko kinau tolu ai ko ne mahino toko hiwa ko ia ku mei mahino pe ko mei vai wale vai fare area he taimi ko ia ko toko hiwa pe ko toi pe toko fiha me toko wa no ko faha ia tau tari toi toko tafitu pe tau faha ia tau tari ko ki ai ko to mau pe toko hiwa ia whana whanofo ko na mea anga pe tau wagai lewa ke tau toko tafitu ko hai e hu ki fale area me he ngahe sea ko ia ko e pui tu ana whakawhiri fale area o koe ko pui tu ana kulau atu ko sai mo ko pui tu a pe ia o e nau whiri fale area me he statistika ko ngahi mea mo oni na e hoko i he nau whiri whare area
pea moe lava, moe tō, whika ulaki, ua pe tolu, ka koe konga ia, o e pui tu a koe a kohanga o atu, pea mehe se te stika o kantite ti taktaha. Koe kau kantite fo o toko lahi a pito he tauni. Pea o tuko na huma na toko ni koe ke ai koe ke na hoa na tō ma whainga kawenga whewhe kuna o kei fo o mai ke whiri. Pea o tuko koe unau whia maari e pe, i he nau hau koe ni o ku nau kau he whiri, ko hape o la, pea koe ia pe te tau whahoko aki. Ko ia hene pehete mahalo kusai ke tau ki i tā peha tau ki foi hiva, watu peha ki foi fasi ke atu ka tiki modol ke whakanonga, atu ka tiki modol ki apina, ko i ngā ke tau ki i hūki ai, ki mua ko ia ke tau whanongo ko hae whahinga ola koe ui o whiri koe ni e lava ke o mai pe me tonga.
Tanga fili kota pe ko wau, I wa anta office ne area. Fili ke ka kota pe ni mo pe be tai, o fili ba na to ki ai. Ya ko fai to ya to ke ko fili ta uni. Ya ko fa na fili kota pe no ko ga fili iwa, ya ko se iwa, ya fili kota pe. Era to ne wa. Wow, agora que ele está na torcida que começou a pôr por si, trabalhar com sai da por si, agora vai por si aqui a caminho, agora se tocou de que faz e filho vai com o fogo, já agora tu vai ter vídeo com trabalho de com o aí que ele lei que sim, o agora que pegar a lei e agora a filha a coisa, para o foi PA e vai chamar a fica top vai com o fogo, o lei de ai filho para mais bem na copa. E tu vai ter que fazer aquilo com o fogo. Trabalho. Malo apito popte la tonga koe nga I whamatala ia me niwa fo'o pia mo mea I pe foki ka tau pia niwa fo'o mo niwa topu tapu koe nga I whai anga whiri ai ku toko si au pito pe koe konga lahi kakai unau me whiri atu pe me he nga I whitu u vai whanua ke unau iai wange koe koe nau tolu I nuka alofani koe whai anga whiri I he kalofi ama o FOF koe kakaia o nau whiri ki wawao e ua moe ongo niwa. Pea koe o toha pai lewa mo ata mo I weiki ko nau tolu ia e holo mori toni o se asi wesiliana tau atahina o tonga. Ia ngahi mo meni ti pe me heni u tau amanaki e maawai a he ola ko ia ke tuku mai me he supervisor whai whiri I he officer palasi ki he whiri ko ia ai ho eiki I no pere. Ko le pe mata ki tae ang mga fasi ka tau whakao ngongo ai. Makamimisi ena le moto mea mai ki ai, pea moe lau koe ua o ofa, pi tau tātari he na ala, ma le peha foki mai ai whamawhorarea, moha hola o e whiri ai hou eiki o tona.
O ku mahu inga ho tau ania fi ki he aho ni kohi koe kahau. Koe uhinga ia o ku hiki mo tāna tiai. E he televisione mo e rei tio tonga. Ai ngahi o wā mo e kātoanga whakafunua, whakalotu, mo whakawhamiri keke. Koe whakamahu inga i ho tau tuku whakaholo. Pea whakatoka e tau manatu. Ki he taimi koula o e whiohi e koe a ko. O ngā ue. O malama ke mau e ngahi DVD pe CD o ngahi o wau ko ni mei he komsoni from Florida atonga e whakalero mo whakawhie maari ki ati koe he aho koto ki hono ngahi whakaikiki whetu taki mai ke ua tonu nime nima ua tonu ua hiwa nima pe koe fitu tahawa no ato nima. Mo lo tome mai ki e o tu whirini te me komsoni whamawhara rea tonga. Le tō tonga uraki, le tō tonga wāmo e wā whitu poini nima. Utoe ai minite whitu pia hoko ai taha. Koia e whainga maari e koe ni e tuku atu ai ki whamatala mai ai whaingong o senorita tu i vai. O kune lo tonga takai i mo e mea whaita mo e live stream e mau ia i he Facebook a i he lo tonga ni ki he wāhenga whiri kamata atu pe me walu hi wango fulu ai a koe wahe hake ni o ko mai me ai. Malo apito senorita. Nau kau mai ki whiri koe ni. Ka i he lo tonga ni, o kou kau whatahen mo lo sini kolo amatangi mi tatara mo tonga ta u hiwango fulu maa nima. Kolu lo sini foki o ku ne lolo tonga mo ui lelei pe mo lau maari lelei ke ne kau mai i he whiri koe ni. Ko taha foki ne ka veinga mahu inga i he whalea lea, ai kau kotoa atua tonga ni pia lau he kau mo kau he lau ke uhi koe mahu inga koia ai kau ki ai tonga kotoa ki he whiri whalea lea o tau ni. Malo pito lo sini, fia pito ki taitai lege ki he le te o tonga mo e FM Val Fitu Point Nima. Katape lo sini, mahu inga pito pe ai kau mai ai kau tau leke leka, mo le o ki whalea lea. Whai peo ki whamatala ai mahu inga koia ki a te koe, ai ahoni me mahu inga ho o kawa ki he whiri. Malo a pito. Malo a pito, ko hufanga pe whakatapu ko whai. Whakawhia mō ni ki au. Taha i aho ni ki au. Tau lahi ko tau hiwang futu pueni. Mo ku kau he whiri. Ko whiri he kau ki he whiri. Nā ku kau pe ngā he whiri. O ko whiri koe ni. O longo mo ui ka kai. Me ko taha ni whiri toko lahi taha ko sio kia i he holo whatu me lota takamotonga. Ko taha i whiri eni ki a te au pa. O whakawhia whia ke u kau wai. He ko hok tau tanga tau kai toi a taha ia he koloni e toi ai. Ko au tu ke mara whini mo tua pe ko hau wau. Ka koa lau ka kai tanga tau ko nak whai ako. Toko lahi taha ka kai ku matu o tua he koloni nei ako iau.
pe he ahoni o ko fia he ku kau he fili whakahistoria koni. Na kau he tai na anga na he holoki ai na he tui. Ai fili whakamui taha. Na kai ki te ngoi pe ka kai pe kuna fia pe kuna tui ki ai pe kai. Ko fili ani ko taha fili ani ko pe ko taha. Ko taha tene mao fili ko ni ko pe ko taha to taha monu i ai. O ne kau i he fili ko taha i fili pe ko ka fili to lahi. Pe fia pe o te sia ke mata ka kai o na fia. Mara na ko vale hu mai ko me fu hoi fa ka u ko o ka ko hinga ko tau tolu. Fa ka u pe ni fia o se ne fili. Ai mahalo ia ne mahalo pe ko hai ko ene quantity mahalo ku o sai pe ko ha ku me kai ke ko ngai ka u e ku fa ka u ke fili ko ene ta hai fili fa historia pe ko tu ku ka manga mai ki mani ke anga to ngai fili mo fia ka kai he fili o ka ke mahalo ko ki la ia dai mine o tari ko fe ui pe ko tari o fe ui pe kai Malo pito mo wakai pea pe la vei ko e anga ia wakai ko a losin ko la matangi ta uhiwa ngo fulmani ma mi ta motonga ai mahu inga ko ia e kawa to na ule o ka tu ke le ka ki fili fa lea ko la vet pilo tongani e ke wo pe ai ndi ihi ko ke kakai o na kawa ki fili i nga hisia tari anga kakai ko uhi ko na ufi kawa tu ki he fili fa lea ko e wahinga fili foko e ni a tonga tapu hiwa o ku veipa ke ai kau kantiteiti fili e toko ono aia o ku kau ki ai a vika waka fusmalohi o tatamotonga mapa tautahi uiha o alaki kantiteiti ka tolu pensimani e penisa fifita o tatamotonga fika fa a te vita tu kunga o fuamotu kantiteiti fika lima a timote tu iono oliveti laume o fuamotu pea kantiteiti fika ono leva a 17 tomo ua o Haveluliku. Mahino pe foki i hoa pongpongi o ahoni o wes ngai sentafa anga firi kehe e hongo fulu mataha i tonga tapu hiva. Pene au tonu ki ai komson whamawhalalea tonga me wafit konima o wakai tonu ke tu unga taktaha ko ia wengai sentafa anga firi. Whafofua ke hoa pongpongi hiva ke hongo fulu i hanga koe wakai ke ngai sentafa anga firi. Koe ni Ko ia o ku ata ko le whamoremore ke kātaki i senorita ke toki hoko atu o whakamatala a nā iangi i kai o warewa ko o tau whakafoki ai whamawhularea ke hoko atu mei ofisi palasi. Nei tongani e toko ho fulmaua o kuna i to pure anga pena whangata anga e whiri ko ngā hena whakata i kau mai mo ki nau tōru ko i to pure anga ki he whiri a koutou e te whaiha a te whalerei ki te whakoia i whemea ki kaka i he kaha o ka koutou ngai ua e whiri i he roro tongani ko whiri hau eki pa ko lawa. nu whewhengi ai te unga koe e wahe whanua wawa oka ma awha ke whawhanoa pele ke wahe whanua haapai me ngoniwa. O ko mea mai a prinis whatawhiri o hoko koe whawhonga ia o ngoniwa ko ti I koe me to ampule anga pena e lawa ko toa pea to ko tolu ngofulu maono whahoko e nau whili i he ahoni puka ni ina nau poaki mai lawe i pea ki nau tolu kuia i to ampule anga. Koe whika koe ni koe toko tongu futupu si ai maha koe toko tongu ta e whai whika wai whakai o hau e kino pere toko o tika ke whahoko ke tofi a koe tonga e koe ni uka kato mai ai whai whika koe ia koe tahau a he ni pe moe tahau ai tua pe moe whai tawaru koe tonga tapu o maawai ai tongu fulu. No pele kataki koe ki whehu i whamui pe koe hao ngoi ai wheitu una no whili koe ke whahofonga i ke te whoki pe ke whalea lea o tonga i he koe tai whengata ai whanua i he COVID-19 pa moe tūnga koe whanua ko ke te lawa whi whalawaki kau maa whuke a ngahi tokoni whaanga maheni ki ai whengata ai ngai ahon
Pea I hene pehe whia mao ke toi le rei angi. A ngā ue ki he ngai whia mao koe a whanua ka umaa whoka hao no o si anga whenga maari e ki he kahau. Ka ko pau peke hoko at pe anga ngā ue. A te whito he tau ngahi waha, tau ngahi waha. Pitania Amerika umaa whoka a Seheria pea monu sila. Malo apito me tala monu watu. Koe malo apito e nompene. Koia koe rotonga koe ni e tau. Tatari na e whakahoko ai ola ia koia oe whiri aho eki no pere, pe koe te tau toi whoki peki a ana siu whare ka ono, ai na e ofisi palasi whataha pia mo kau whai o ngongo, me ngā i kau taha ngongo ke ne o mai ai ola koia ne whakaha e supervisor whiri, i whiri ai ho eki no pere. Koe tā whoki o ngahi Pita vuki ki he tuunga koia ko aga e whili ai ho eki no pele I he hoata o e ahoni malo apito pita. Ia malo. Nge pe koe mo mea I kum lava e whiri hau no pere. Nge pe e la pe ono. Eka koe vahenga tonga tapu. Nai iku nai vaia whiri koe hau no pere te whiri tātou. Ko tui whakano na whiri koe tō tahaua. Pea mo whohi na whiri koe tō kono. Eko nā tōru ia whiri hau no pere ki e wharearea. Ko wawau, tui awhitu na whiri koe tō ko hiva. Tui la kepa na whiri koe tō ko walo. Eko nā ua iau ki. Na ikun na whiri koe wawau. Whapai, tui hangana na whiri koe tō ko nima. Whanua na whiri koe tō ko wha. Eko nā ua rewa kuna ikun na whiri koe hapai. Ko eua, na ikun na ia e nuku. Na ki whiri koe tō ko tahataha. Eko koe niwa na ikun na ia e whotowhiri. Na whiri koe tō ko ua. Wa o ki ai whili ai ho eiki no pele I hono whakahatu hili ai mea ke kawingani a no pele vaia ka koe ni koe supervisor whili. Pita whiwhina hawakai ki he ola koe ai whili e tauniu la vei pe whoke e tauniu ma kehe koe hiri ngai whakatapu e ko viti taha hiva. Ka kahanai hawakai ki he tauni me whili koe ia ko whakahoko I he ahoni. Mau koe ke puia mea ke ia neta tau pe. Ngai koe whonga whiri, whai ake whiri, koe ke haliriu ki ai. Pepe mea keo ke pehek mahu inga lolo tongani, lawe I ko o se while ka no pele, to e nea ola while kakai. Koe ke te hafu mea e te whilamu ki ai. Malo pito supervisor whili, pita vuki mo e whamumitahe tu unga ko iai ai ola whili ai whahofunga ho eiki no pele e toko hiva ki he whalealea ko ia autonga ai koe ka ho eiki no pele e toko tolu me tonga tapuni ko no pele vaea, no pele tu wakano, mo no pele fohe, whae whanua vavau ko no pele tu awhitu, mo no pele tu I la kepa, vai whanua hapai, ko no pele whawhanua, mo no pele tu I haangana, tu mau pia no pele nuku me vai whanua ewa, pia plinisi kalani walu whato whiri lewa, ma aiongo niwa. Malo apito homo mea mai. Namo tuk mea mai ake ana siu whareka ano, pia whakahoko mai ai ngahi te mea aki ko ia I he ofise palasi, ki ola o e whiri ai hou eiki no pere, ai ko whakahoko atu e supervisor whiri e Pita Muki. Pea te utoe whakaango atu pe ko hiko ani ina te ki ke nau mau, ko e tuu ko ia I tonga tapuni, ai ako vaea na ne tuu ki mua ko e toko taha tolu, hoko kia tu I wakano ko e taha ua, pea ko fohe ko e toko ono. Ai ako e tuunga whukoe upi ai ko e ko vaea na e ikai whoki ke whawhonga ia I he wharearea koe ni ne toki mari watu, ai ako maafu ia, pea motu I wakano mo wahai. Ko ia I he tauni, ko
Ko mai ai toko ua fo o ki he ho eiki no pere ko ia o tonga tapuni. Ka koe toenga koe o e otu motu, ko tui awhitu mo tui lake pape ki wawau, tui hangana mo whakawhanua ki hapai, ko nuku ai peki e ua, pea ko fotofili ai ko klinisi fotofili, carnival fotofili ka koe fotofili koe whakafafonga ia o yongo niwa. Koe whiria ai ho eiki no pere ao ni, pea koe konga lai foki ai uhinga o no whakatatari, he koe lava koe ai whiri ai ho eiki no pere i he taha ua, whama opo, pea ko paurewa ke whakahoko ai o la ke ene awhio, pea e toki a tārewa ke tukuange mai e supervisor whiri o hange pe koia na e toki whakahoko atu. O ate mau kore whakamore more koe uhi koe ngahi tatari whola koe ni, mahino au pito pe tau te whito ki a mo tolu mo mea mai ki he ngahi whai anga whiri ke i ngahi vahenga whiri o tonga tapuni, pe pe foki ki toke lau, pe moe whakaamu ke tau hoko atu le vaheni, ki he koe ripoti koe ni e whakahoko mai ia me a popua aho koe ia na ane vilo takai pia moe mea whaita i he vahe hihi fō ki a popua aho o ku live streaming atu eni. Whamaloto e lamanu i he mao ai whainga mālie, pia ko kole ke hufanga i pehi ngai whatapu ko osi na au whaki, kai ata ke tuku atu ai whamala ala koe ni whto aki pia mo e whiri, me he vahenga hihifo, ai ana e whakahoko ai o kukau ki ai vahenga whaiwhiri o tonga tapu nima pia mo no. Koe whiri koe na whakahoko i he ongo whaianga whiri, i he ongo vahenga koe ni a tonga tapu nima pia mo no, o ku iai ai whaianga whiri whakakatoa e tolu noa. Kei koe anga koe a wakai ki he ngahi whaianga whiri me he vahenga hihifo, mahino pena iai ai whakalahi ki he ngahi whaianga whiri, taru me he whiri whalea lea ko osi, ai hene peheo ki ai eni ai whaianga whiri i he kolo taktaha. Ai a koe a, o koe a ai ongo ki he ngahi whaianga whiri i he vahenga hihifo, i pompongi a honi, whakafofua ki taimi hongo fulu, me koe hawhi ai taha, nai osi toko lahi ali ihi, me nau kau atu o lava o whakahoko e nau whiri, e a whakahoko mai pe me he kau ofisa whai whiri i he ngahi whaianga whiri, na iai ai ni ihi ene o smau pe i he taimi ihi wā i he pompongi o whakahoko ai koe ai nau whiri, i he taimi pe koe na ia vai pe ata ki whakahoko ai whiri, ka oku i he lolotonga ni, oku toko sii pe o ku alu pe ke toko sii yangi ai ni i koe nau kau atu whakahoko nau whiri, mahino pe ko o ni ai hoa e wha, o taimi koe ni whakahoko ai whiri pe a o ku ke hoko atu pe a o mai ai ni ihi ke kato e whakahoko nau whiri, ni ongo o ku wa upe o toko taha pe toko ua, pe toko taha pe toko ua i he taimi, ka o kui kai ke futoko lahi whewhea ngai whaenga whiri ko ia i he wahenga ko ia hihifo. Ai i he lolotonga ni mau i he whaenga whiri ko ia o lo mai viti, me he holo pe ko ia o e siasi we siriana o lo mai viti, ai koe holo baikeli o se kope. Ai neongo koe lahi eni ai whiri ko ngā lahi eni taimi whiri ko kakato, ka o ai pe ai taimi ke whakahoko ai whiri eni ihi i he wahenga tonga tapu lima mo no, ai koe toi pe ai hoa e tolu. Ai koe lahengi ko ia ngahi whaenga whiri, whaenga maari ai kau whiri ke nau lava pe ke nau taktaha kolo whakahoko ai koe nau whiri. Ai he whatala no ai ongo ke taha ai kau tole ke leka i he wahenga whiri ko ia o Kanoku Polu, na ne whakahai ai ne mahu inga ia i he tōwholofola ai tamatui, King Tupo Wono ki he whiri whakapoto, ai koe taha ia ngahi tamua pe koe ngahi ka veinga ia na e mamawha ke te ia koe hi koe whakahoko koe ni whiri i he ahoni o taha ia o ngahi mea nai mahu inga ia ai ke whakahoko ni whiri pe kawat ke he whiri whalea lea o e ta oni. Kai ke he na i kai ki toko lahi whao e mau wakai koe ki he ni ihi tau tupu kawatu ki he whiri, kana e ia e whakatala noa ki he toko taha e kau taki tau tupu pia me he wahenga whiri ko ia i Lakepa. Ai koe whaenga whiri koe ni na e ia e whakatala noa ki a Sione
hausia. Aia koe ta ua, aia koe fofo taimen ke kawat kia ia sione ki he whiri whale alea koe ia e whonua. Pea ne whahai e ne whiawhia ke kau ki he whiri whale alea koe ni, whahai koe ia no loto, pe whahai koe ia ai ne leo ke kau ki he ni koe nau whiri, ai kau taki pe koe kau whawhawhonga koe ia o e wahenga ki he whale alea. Kei kehe I he whakatala noa koe ni ihi ne nau lawa o whiri I he pongpongi ni, koe taha I ngai whia mau ki he viviri koe ia ngahi wahenga koe ni ki hihi fo, ke iai hatongo taha koe taki ne lei, pe ko hatongo taha e ni ke whawhawhunga ne lei ai wahenga ki he whale alea o tonga. Kei kehe I he hawani o kau whakataha ai pia mo e taha kau ofisa whai whiri pia me he whai anga whiri koe ni a lo mai witi, aia e lawa ai o whai ki whakatala noa ki he ofisa whai whiri koe ni ke whai aha ki whamala ala ki he te unga ne iai koe ngā we I ahoni, pe he whoki ki he toi ngahi hoa koe ni o kutoi ki whakahoko ai koe ni ai whiri. Aia ko whiawhia ki tatari ai he ni I he hawani a Sam Vau me he whai anga whiri koe ia a lo mai witi. Aia e Sam ka taki rawa ki tuku mai pe mua aha ki whamala ala ki he anga koe hau wakai ki he whiri koe ia I whai anga whiri o lo mai witi ko lawe I pe koe taha ni ngahi whai anga whiri fo o me whakotu pe whalahi koe ia I ngai whai anga whiri talo me he whiri o e kua osi. Malo apita. Yeah. Malo bito pua, ma whenga maari e. Tatai le mo toki whenga whiri no me viti. Moani o pito, koe fofua whakahoko mai ni ke whai anga whiri a lo mai viti e. Ke station ni ani, fo o kau he whai anga whiri koe, whiri whare rea koe tau koe ni. Pea o ko hange pēmea mea mo mea mai kei, o set up lele ate ai holoko ni se asi. Ke whakahoko ai ai whai anga whiri koe ni koe Ronga tapu ono, ka koe whai anga whiri koe ni lo mai viti kua. Pea hange pēmea mo mea iwa si. Lele nei au kita kamata nei a honi na to gola me te neu au mai no mai I longa pe fo a fa na fila lo me vitini aya so na ma mai me ka hau like que ta mi ko osi te tau ko osi na fa ki fili officer ko pe mo pule fo va he ma va hinga va loto kana fa hoko ka to I lia ko a lo mai viti ki ka haua, he whai anga whiri ni a ka haua. Ka koe tauni ani he whai anga whiri I he whakahoko koe ni e tau whiri whare rea. O ma wahe malo mai viti au whai anga whiri ma kehe mai te itself. Pea... Oku ke mau ki he tokolahi koe ia oku nau le sise koe ni me lo mai viti ki kau ke whiri e tauni. Oia, ko lo mai viti ni I he tauni oku whakakatoa oku I he te au whitwha. Koe tokolahi ia ka o le sisita koe ni ke whiri koe ni whai anga whiri alo mai viti he tauni. Koe toko te au whitwha. Aia koe te au whitwha koe ia. I he nea mai koe ke tare mini. Koe toko whitunga full mani mai. Ko nau o mai whakahoko nau whiri. Koe toko hive hiva. Ai oku te ki ai ke nau o mai ke whai whiri. He mahau koe peha ki lau hoa. Ka tāpuni koe nea whiri I he hoko whaku. So koe tepe toko hive hiva. I he toko te au whitwha. Koe ni le sisita ilo mai vitini. Mea ina hangahi a Papalema pe ka whawhi atungia ki he ihi na whahoko na whini he ni pina nau lava mai kai e hangahi Papalema hangi koe kai ke whakata ngai whi mau ki IT pe koe le sisita ma hangahi Papalema pe he elam ki whamala al mai ki te whako ia. Ia, aloha pito pua. Mau kamata mai ane pongpongi. Nei keke aha whainga whakawhi atungia pe nei iai peni ihi nei o mai. Nei expire nau IT whakawhonua pa nanau toto mai pume nau passport i kei validity kei time o whakahoko ke whiri usai au pito pe. Pea moe ni ihi, nei kai peke ai ha passport pe ko ha national ID kana na to mai leva na license valid license for auri for hawa na fili ago no mai no na os mai no ite ai ngahi fonga ko ke na fa hoko aka me ati fu fa ngofu o pito nga we ma tolu he I he pompong ni tal mai me aniu pa na te ga fa nga ko ki ni si pe ko o mai o ku ke ha form of ID kana lava pe o e ke pe o tohi tapu pa sai pe foki ko o ki maua ko ni o officer fai fili o ma me I hen pe lo mai viti o ma I lo pe to taha ko ia so o ma check pe ke mau ka sete ko mo fa pa pe ko ia confirm pe e mau
whakahoko pene whaifiri ana, mahuinga whaifiri ia. Koe koloa pe ke mau ilo i mau tolu toko taha. Malo pito Sam ai whamau ala ko ia ki tunga ni ai whini I lo mai biti I he hoa pongpongi aho ni. Ka hao whare ki ni I ko I he kāinga I he kolo ke nau, ke whakakato ko e nau whili I he hoa ko ni o kutoe. Koe, ko whare pe mo ku ki tapo pe, ka pau mo mea mai I hen whamaro pito mai whangamare ke alwen I he ngalwea. Ki a teki mo tolu koe ni te ke lava mai ke whakahoko mo whiri, mahalo toi pe ha hoa mi heni taha ua te tolu. Ko hoko pe koe wha, o tā puni osi ani, he kai ke toi ngofua. Ko ki mo tolu tō mui mai, ki he matapa ke hu mai I he hoko totone wha, ke osi wha, kai ke toi ngofua ke hao ko whiri. So ko kore atu pe, mo lava me, wawe taha whainga marie, wawe taha, ke mo si mea mai, ke whakahoko mo whiri. I he toi ngā hoa koe ni toi koe ni ki he hoko e wha. Malo pito e Sam Wau. Ai koe tuunga kia I he loto ngā ni he whainga whini I lo mai viti, koe taha ngai whainga whini I tonga tapu wono. Ai koe tui he taimini o ku iai ai hoa e toi pe lau hoa pe hoko e wha, pe kakato ai koe ai whini. Ka oku iai ai hangi koe whakatala noa koe pe mea Sam Wau koe I he houani. O kia ai whale I ki he kau whiri ke lava mai mua moha ngahi IT, pia ka pau oku iai ai whiamau e lava peheni o whakahoko ai ngahi ngāue, e whapapau I ai tunga kia I koe ai ni I koe ni te whiri. Kai koloa ke kakato ai nau lava mai o whakahoko e nau whiri. Ke he koe hi koe lahiange koe ia ai ngahi whaenga whiri I he wahenga koe au hi whotanga tapu nima, pia mo tanga tapu ono, ko kole ke kakato angi he whamatala whakahoko I he houani, kai tau toki hoko atu ana iange. Me he wahenga whai whiri koe ia tanga tapu ono, me whaenga whiri o lo mai viti ko ang pupua aho. Malo pito. Malo au pito popua. Pea mo mea mai be tau te whitu ke mo tol ko ia me I to opule anga. Ki he whamatala ko ia nei tuku atu. Ai ngahi ata I he Facebook a he pes ko ia. Ai tonga broadcasting. Pea nei pepe foki ai whakaamu ki ai e ngahi mea whaita e tolu o ku takai holo pea mo popua aho, senorita tu I vai, pea pehe kia ana siu whare ka ono nei to kakato ai ngahi ongo koe nani o mai me he ofisi palasi ke whili ai ho eki no pele, koe toe ngā lewa I okune takai lewa I wahe loto ke toke o mai ai ngahi whamatala ko ia ana iange, ia ne mau e ne wakai ke ngahi whaanga whili o I ngahi wahenga koe I koloni me tonga tapu uluaki ki tonga tapu wha. Kai kehe o ku taitari mai I he laine te tau toi foki le baheni o kamata mai me eua o fōu mai ai me he otumotu pa tau toki hao mai ki tonga tapu uluaki kia lolo mana ia whili ko ia ai whawafonga pule anga ko ia I he funga whonua pea o ku taritari mai ia ko ia e Rakmata pea ko ni lava ko ni e hoko atu ai whai whatongia e Rakmata I hono whetu kwaki pea mo e kau whai ongongo I he ngahi whai anga whili me ngahi vahenga whiri ke ko ia o tonga ni. Malo au pito o lolo mana ia. Malo apito lauman ku ia se fia lahi apito vi pahenga fili e ua tataha. Ia tuunga koni kua mai koni ki he taimini. Ai vahe koni na whakahoko ki ngahi kolo ai ko e wani ko kolo e tahanima. Ta kua e whaianga fili e tahanima. Ta whakafia apito ki he kakai. No hau ki he kauai vai. E nau mea aufi hakete o fili I he fili koni o wafe uataha. Pa koe whakawhiwhia ai na mau I lere pe o takai. I he toko lahi ko ia ai kakai. Te pehe ki he tau tupu at nau tolu ko ia na le sita. No a umai ko ia ki he hoani ne o kei toe pe. Ai ngahi hoa pe a lava e tau whiri I he whawhonua e ua. Ka ku me rino ai whiri. Ka koe mea whakawhiwhia ko no inga koe kau kotoa mai ai kakai. I he ngahi kolo ke whakamahino koe tokotaha tonga ia po koe tokotaha I eua. Ta koe ia wai fia lahi he motuani koe ia ko hange koe ni ko e ofisi koe ni whangapure anga I Malau.
ku ia e fai firi ko ni o tonga tapu ha pai wa ma pe pe ki niwa o ku toko lahi au pito e kau firi me tonga tapu pe ka ke ngatai ka wai be mo wa pe ki ha pai pe foki ki o niwa ko na mau takari pe ie ni fika waki mo e firi ko ia ka no pere kana ke ha no pere o se o furu au ke tahaua pe whakakakato e u mea koia pe mau whiwhi ai i e ola koia po mau i e no pere. Pe koia ku, koe tuunga ia ko kohe taimini, o ku whiri e tangata ko toa pena e re sita i e whaianga whiri i e vahe whonua e ua pe koe pe whanki palopare mau ku hoko. Aia koe whiri aki e lai seni pe amoe. Ka koe pe hono whakahino hino pe, ki nau tolu o ku lava pe ke whiri aki ai laiseni pe lava pe mo passporti pe kaua pe mo to tau pe e lava pe he kau fai anga whiri o whakafua kawa i ki nau tolu. Hena mea mai foke e suma vai saki e wan whakafua kawa i ki nau tolu ko ia na o kunu whiri ke nau hoko ko kau fai whiri o e vahe whanua o e ua. Maa ko tu ia he taimini lolo tonga e lau man pe mau fia ko nga ku mau sio pe fia au bite kakai i whakahoko ko ia whiri i ngai kolo ko ia tahanima o i vahe whanua e ua pe ko i vahe ngā tātaha. Malo apito lolo mana ia whiri pe ku whatawangi pe o ku lelei pe ngahi whai anga whiri ko toa i e ua tātaha ai au ku mahino au pito a koe ni ai fia ai kakai ha pe me ngai whakamatala ke koe ni ko tuku mai me ngai whai anga whiri pe aku tau toi whokeno kamata mai pe me eua pe te tau hokat lewa ki ha apai ka e hokatia e urakmata moala e whitutaki mo peni whatawhehi ko le whamore atu ne mau whitakai atu mau tolu whika kehe ka ku whamalo atu kia peni e ne whitutaki mai ko hike o atu ai whika totonu ke ngawe aki malo apito urakmata. Malo e laumanu pe a ko o sen minite wafa me he taha. Le te o tonga me nuk alofa, fa tonga iang e taimi, he tau whanonga koeni ki he taimi wha. O ko toi pe lau hoa me ngai miniti, pe a kakato, ai taimi whakalao ki ho whili, ko e whili ko ia e whafofonga o e kakai ki he wharearea o tonga. Tau wakai he me oto haapai o ki ai whai anga whili e ua, haapai tahaua mo haapai tahatolu, ka koe whai ngongo e whaleni i haapai pensimani whatawhehi. Malo pensimani. Malo pito ulaki mata. Koe tūkone ngai whai anga whiri o ku haapai tahaua. O ku mahino whoki uki ai e whai anga whiri i pangai nā vea. Au whahakopi i pangai. Pea pe whoki hatou whahako e holo a wilako pangai. Whahako e whai anga whiri ko a wahe ngā rea i holo koe sastonga ho i ki o pangai. O hatou whai ki holo koe e sas katolika loma wilako ka holo a wila. Ko whai anga whiri ko a tonga leka whahakopi i holo koe a lotu noko holo sas wisilan tau taina a tonga leka. Ka e pe whupolo mo holo peka whahakopi holo koe e sas wisilana. Koe hoa pungponga e ahoni nai mahino au pito i he wahe ngā whiri ko hapai tahaua e takolahi e ni una ulawa ke ngai whai ngā whiri. Kai na mahino mai koe a mai ke hoa tāni. Koe whai ngā whiri ko a i pangai nāwea o kuua. Ko whai ngā whiri taha whai he holo koe e sas tokai kolo i a kalaisi. Ai koe whai ngā whiri koe whiri koe a ki nā tolu e kakai mi tonga tapu e ua. Ka te whoki rongo ni wata mo wawao o kuna u lotonga whakautua i wahi whanua hapai. Nā ulawa nā tolo whai nā whiri ka tātou i whito ki he wahe lulunga mo wahe mo umu a mo ngai otumotu o ku nā i pangai i he hauani. O kua tāke nā ulawa nā tolo whai i nā whiri i he holo koe e sasi mama fo upe koe holo koe sasi tokai koro i a kalaisi. Kai nea mai koe ki hoa tāni ulak mata koe tū koe ki pangai o ku kei mahina o tokolahi ai alu koe ni a whahoko e nau whiri. Neu tok foki mai ma ko lava mi te nima neu takaya o ke wahenga whiri kan te hapai tahtolu ko wharelo a ko hoko pe nau whiri ke nau holo whakakolo ko loto fua ki holo kan te sasi wesilan tau taina ta tau pe ki fotua holo ko sasi wesiana ko whangareonga whahoko me ke holo ko sasi wesiana
Kai takaya tenga ka filito ku mahino ku ngao au pito. Ku mahino ku lahi ni i ho pong ni na la pika to hange ko ni mau i fa nga filito ni wa hapa i hawa. Ne tokola au pito ni na la wa ke ngai fa nga fili. Kai taimi ni hange ku madala pa nai e wa mata ko fa nga filito ko ava he ngai wa nga ke he fa ko ko i pangai ni pe fa pe ai fononga ke tokola au pito ni ke fononga ka ta fito ke filito ko ava he na we pangai na we. Koia. Ai ko mau inga apita e whamatala koe nu ke tuk mai e bensiman. E ai pe a whainga maari ana yang ke tau takai whaka osi ki ngā iola pe moe. Tuunga koe o kia e whili ai ongo wāhenga koe me o tuapai. Malo. Malo apito. Koe o kia e whakamalo ho ngā apito pe ongo na i he ngalu ea le te o tonga uruaki kai o maafo ki i he FMA hiva noa. Pe a o kia i pe moe fia ke tari lelei ai tonga kotoa pe i e whakahoko whatongia koe ni ai le te o tonga uruaki mo FMA hiva noa. Pe he ki he walufitu poininima FMA walufitu poininima Broadcom. O ku whai e whengawe aki ki hono whakahoko koe ia ai whatongia o e ahoni. O sene mini te wawalu me he taha te tau kolose ai pe he ki he lolo halai walu ki wawaulahi. O ki ai a Philomena Hansen kene o mai ha whamatala whamui taha ki tu unga koe ia o e whili o e ahoni. Malo Philomena. Malo o pito ulak mata ai whahako whatongia pia mo mawhainga mali mai lalo hai walu. Ko e hui ko e whatu whoke ngai whamatala ko ia nenai pate uke i whatulo atu ai pe i ke whainga mali ko ia ku omi ai ata ke hoko atu ai pe a lipoti me i ngai whai anawhiri ko ia ai kakai ia mi he wawau kongofuru mawha. Hangepe ko ia ku mo mea i ko e toho nima e ka quantity ki kuna hui pa ke wahenga sahi ai a fufika ulua ki pe ki ai a saia mau pipala to pangai motu pe a fika ua a paula pensimani tatako tari au fika tolu a loisi halariku o longo mapu fika faa la tu niwa le polo fale vai fika nima rewa atu amerie ke lotu ke moe atu o fale vai i he whahaku whatongia ko ia na e whai ai a ahi ko ia ki utu ia au wahe tahanima pe na e whai ai wakai ai pe ki okoa he kukawa okoa ia mata i he wawau tahawha pe i he wakai ko ia ki kau whaianga whiri ko ia kana ma umai ai ki information i pe a me he o taha whahaku whatongia ai a koe pure ia koe i he whaianga whiri na e ai a koutu pe ko taimi pe ia na e whainga maari ai ke whaha tala noa ke kau whahaku whatongia ko ia pe na e pe e tō taha ule whai whiri. O koa, o kutoton ke whiri ai e toko te au hiwi hiwa. Pe a koe toko ni mangofu tuku pe o kua osi iai he whafuofua ia te laine o osi ia e taha na e mau pe e whamatala pe a mea ki nau tolu koe hoa pongpongi pe na ki toko lahi na iai ka ku tai taha pe e nau toangi ko ia te whakahoko e nau whiri. Hoko atu e whakahoko whatongi ia ki pangai motu na whakahoko pe he holo koe we whiri ana ka koe tau ia he mea na e oku toko lahi pe a kakai na nau holo atu e whakahoko ko ia e nau whiri. Na lolotonga e mai ai o teke mai ai o ki tole ke le ka e ua o e toko taha ko fini la vaka pe a ko tau walu ua ia pe a mo to ia ta kautai ko tau hiva ono i he vakai ko ia ke whamatala ki tō taha ko ni aia ko e mokopuna pe ia o i fine e ki ko ni o ku nalawa pe o lue lue pe ia ki pakapau e te firma pe o ke lotu o ku ia te na ki saliote ke si area ki taua na te ke ki nawa i saliote o whahako ko ia e na whili ka i he whako atu ko ia ai bakai ki he ki utungake ta behe foki ki tari hau me tatau pe o ku o atu o ia ki toko tolu lo to ku na ke si ai ko
koe wakai koe ki ai mata, koe kina tolu pia koe kau tau hi api. E koe nau tolu pia koe nau i kolo he taimi koe ia. Pea koe nau whainga maari e pe, koe nau ato o whiri. Tuku kehe ane a kina tolu koe nau mau ngā ue mai ki me iafu, i a ngā whare koloa, pe koe potu ngā ue a pure a ngā, ke nau toki iai peho nau whainga maari, he tai ke nau to e te nau toki lama taimi, ke nau whiri ki nau tolu ia, ki whai anga whiri o mahino o nau iai. Pea, pe whoki pea mo, ki he whoki mai koe ni koe ki me iafu, a me pe koe ku whakatala noa ane nai wakmata, ko kawa ai holo ia koe ni koe o holo whamerino, i he toko lahi he ku kātoa ki ai wahe ngā ia si, ai aku kawa ia tālau, e aku kawa i pia mo ngā sila mea, pia ko ni iafu kotoa o kuomi kotoa e ki hen, o keiki pe tuupe laini a lere ki loto, tuupe ai aku ko ia pe ko huat ki loto, ke ne sope ne ai ki he kau ngā ue kai toki tu laini atu pe ia metu. Ai ako e tu ngai ako o ku iai ai whahako whatongia koe me he konga koe ai wahe tahapa. Ai ako e wahe tahapa ia na e whai ai whaka hoko ki ai whahako whatongia ai toki ai ako whai anga whiria e wataha. Pea toki tāna ki atu pe ki ai ai holo pe tāni ko na tolu ko ia ai kāinga mei moto kasi iomi ko e ngā ue pe ko e ako hawhatongia o na heni ai e na lava pe o whiri i holo ko ia pe tāni. Ta i he whahako whatongia ia pe me i he houani kai o maafo ki te amoholo mama monia ko na tolu ia mi tonga tapu e pe foki ki e ua haapai mo ni ua o kuna i lola halai valo na whainga maali i holo ko ia e api ako i holo mama monia te whahoko ai te e nau whiri a ko tui mata o e ia taanga ia o e ni poti atu he houani ai toki whahoko atu pe e tok whaosi ai wahe hongofu mawha e amila Lilian ai ako wahe hihi fo ia te me tawa mai ata whaate ko ia i hoko atu malo au pito mata Malo au pito e Filomena pea malo e ngawe lahi pea manatu i ke whai e whili i he taim tatau pe o ko tari lelei ai kāinga me he whatapata mawhanau tau kau whataha mo e whainga maari e koe ni ke o mai ai whakamatala hanga tonu me he lolo a halai walu. I he taim tatau pe o ki ai honga ia koe uhi koe tau kau whakatai au ni mahino pe koe kau ngā whakatongia me vai whanua mawau a Lili Ani Porutele roto ngā whakahoko e ne whili i he taim mini. I he taim tatau pe o ki ai fia koe uhi koe whainga maari e koe ni o tau kau whakataha mo tau kau ngā whakahoko whatongia me toke lau. O ko mahino pe foki o toi e tau hoa e ua moi miniti e wanima pe a kakato lewa ai whainga maari e ki e whili o e whakafofonga o e kakai ki e wharealea o tonga. Iai pe ngai whainga maari e ko tuk mai me he komsoni whili, ngai whai anga whili ke kau ki ai i he ahoni. Ai o ko whakawhainga maari e ki nau tauru ko ia he ngawe anga, mo ki nau tolu o nau i he ngahi vai whanua kehe koe uhi pe kua ngahi uhinga. Ka ia laine telefoniko Lowina Pongi o ko taritari mai ia mo lipoti ke tuk mai i he tuunga whamui mui taha koe ni uki ai vai whanua ni ua top tapu. Malo Lowina. Malo pito mata e mawhanga harie, pra kukol peke hufanga he hatem kua whakika ata moa ki ape haki o ngongo sisipe no hau peta me la whanua ne top tapu. Ko e lo ngani whaki e tunga o kia e ngahi rahinga whiri e wa whanua ne top tapu o kule lelei te ngai whanga whiri. Ai hange koe nau lawe ki ai ane nai ange o ku wahenga whiri e ni mai wa whanua ne top tapu, ai ka wahenga hisifo, whahoka ki holo sosefo, ai ka holo katolika he hisifo. Koe wahenga whare hau, ai hoko me ki holo i he whakolo a whare hau, tako wahenga mo poa i vai poa, mo i wahenga i ta whahi, o ki ai pura i whiri officer police i ta hai, pe mo i ta hau me lawa tu whahoka whaeanga whiri i ta whahi.
o ku ni ma ki le fa anga pili va fo na to tapu o ku fa ha pe office fa fo pre a aya ko na to ko to pe mi nga fo noa pe fa mana ta te ko na to ko to pe mi nga fo noa o ki ta fa o ta whai ko ia pe o ku kai ke o ku loto ga ina to tapuni e a honi o ke mai ki la mai ki he office fa fonga pure anga fa ho kai nga siri ka mga o mo ke he o ta tau pe ava au ha tai a e wa pa mo tonga tapu fo o ku le matanga te fo nga fa nga siri I o no holo I to nga ka nga ke fa ho ko na siri ki mo ai ta pun be ne fa te hange pe ko ya ko la le kia o fa fi fi apite ta o nia he te ka mai mo ka ofisa polisi me pot nga polisi pe me to nga na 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 to le va pa na la ya se te na no fo le I to ta pu ni a ho ni ka siri na ma lo la te na to fo ka ki to nga ta pu I a ho to ko na ki o ku ia te so ke mana ke al pe tai mi ke lava a siri he fa ta ka te si a pite va so noa ke fa ho ko na pili ke na ka he lau pe na ka he ka a va nga ni to ta pu ko tu ha pia ta pia e va nga ni to ta pu I ro to ngani malo a pito Ko ia o ko ia ai honga ia. Makai koe ni ki he ripoti o tuk mai mea lowina pongi pe a tawangi pe e lowina o ko whainga maari e mea kotoa hei kotoa pe e tau hoa e ua mo e miniti e ua pe a hoko ai wha pe I ene pe hek mau I ngai ke whakakakato a ngai ripoti I taim tatau mahalo pe koe ola te tau toi whoki ai ki he vai whanua ni ua top tapo kai malo e mau whainga maari e ai au ko ia fia lahi pe mo honga ia ko I ko whengawe ake ko ni o whakahoko o lava ke tau inas whakataha pe mo ki mo tolu ai ho eki mo e kakai o e whanua I he whakahoko whatungi ani. O ko iai ai honga ia ko I ko e tau kau whakataha pe mo ki mo tolu o ko pehe me he vai whanua babau e lili ani polo tele o ko lava lilei ene fili na e whainga maari e whai anga fili ke kau ki ai pe a ko e whakamui taha eni me he tawhaki ko ia o ko iai ai whakahoko whatungia me he vai whanua babau. Ai ane na yange ko Filomenga pe ko e taimini ko Lili Ani Porutele ko whakahoko e fili e Lili Ani Ia o langi mata malo a pito ai mau whenga maali e ko lava ai whiri I he hawani a koe hokatene ai lipo te ko ia ai kakato atu ai whiri ko ia wahinga taha wha tu unga koe o kiai ai whiri ai wawa o taha wha Waki mata koe wahinga whiri koe ni ai wahinga kahaini I wawa oni ai au koe o kuiai e ngahi kolai e wataha te koe ngahi motu ai e taha ai ku kawei a taunga ko kapa o tea parevai matamata no papu no ape o waka hunga o lo ua mofu ke ngai motu ko ni o kutakita iai pe e na ngahi whai anga whiri ai a o ku whahoko pe I ngai holo whakakolo pataha ngai motu ko ia ko e tenga le mai ngahi kolo wahinga rawa o taha ku kawe kiai a o koa whahoko pe ke holo whakakolo pangai motu whahoko pe ke holo sia na toa taina pe pangai motu ai le o si whahoko atu e Philomena Hansen ane nā yangi aia e urangi mata te ngahi kolo ia e umata me ngahi whai anga whiri e umata I wawa o taha Koe wahinga kuri koe ni urangi mata o kei ko kandidati whiri whare ale ai e nima ai ko kandidati whika o waki ko saya ma o piukala whika wa taula pintimani I tatafu kandidati whika tolu ko loisi halaliku kandidati whika wha ko la tōniwa le polo pia ko whika ni male wa ko to amerie he loto ke mui atu ai ko kau kandidati whiri whare ale ia e nima me ngahi wahenga ko ia o wawa o taha wha
I he wakai koe ki ngā hi whai anga whiri tataha i waki mata ku mahino mei ai lama tuku ia e kakai o whahoko i ngā whiri ai ia i hino whai ki e koe ni ihi i he ngā hikau ngā api o hino ni ihi koe nei i he whai anga whiri o ku mahino mei ai ihi o ngā tōtō taha tu peki ngai a whai anga whiri koe i ngā hikolo kia koe lai taha koe i ngā whai anga whiri koe ni i he wahenga wahe hihi so ai aku kau kei taunga vai malolo ko taua te mo longo mapu ko tu anuku mo te fisi ai de ngā hita ngā whiria e nima i he wahi so o wawa o taha tenei mahino mei ai koe tō lai taha koea ai lawa koe ka kai ki ngai whai anga whiri i he hoa punipongi te koe i he hoa ni ngā hi hoa hoa tā koe ni o ku mahina mai o ku tōtō taha tupe ai i koe i he ngā hi wahi ngā whiri koe ni ka i he koe aninai angena e hangepu koe ko mea i he kakai whanua na i pahoko ai na o lawa te whahoko e whiri e roki mata pene ai nei ai ki koe palima pe taha nei hanei koe whetai mahino aki pe i he taha o kau whai whiri koe i tonga tapu i he haholo mama mo o nia koe o mailisi o siri tapu ai ana i he whata noa koe e tua taha koe i he kau whiri te koe kakai o ku aile te eki te alo e tua taha koe ni ke liliu mi he ni whiri koe i tonga tapu ke whiri pe i wawa uni ai ana e hokai e ki petai mai no ake e roki mata pe na i kai ke lawai ai tua taha koe ni o whahoko a e ni whiri ai a koe tuunga whamumi taha pia o kuyai ai ngai wahenga whiri koe o wawa o taha wha hangi koe kuna e silipo tu ia tua ani nai na waka nima pe kia wa o taha no e raki mata malo koe whamumi taha pia ni he ngai whaenga whiri o wawa o kotoa malo apito e ma o whenga mali ko ia ku mau inga au pito e whamatala ko toku mai e tau peo ki ai ke nau tolu ai kau ofisa melino e ngai whai anga whili ko ia ke tokoni ki a ngai whamala ala mo e ngai whatungia o ko whataki ko ia e ke nau tolu ai kau whai whili i e ngai whai anga whili ko e mai whanua mama oia to ene minite taha ono ki he ua le te o tonga me nuku alofa ko e ngai miniti me heni te tau kau whataha i he polokalama whaamafola lea hanga tonu i he tokoni mo i poupou koe ni e kautaha whetutake a tonga mo e ofisi whakampastoa Republika e kakaio siaina i tongani mahuinga ia ke inasi e tonga katoa pe tataki e ngai hoa koe ni i he ngai whaamatala o tuku mai me ngai whai anga whili koe uhi ke whaka watu ki a te kmautolu ai tu ngau ki ai whanua i he ngahi whai anga whili. Le te o tonga me no alofa o ko mau inga foki i he ngahi vai whanua taktaha o ki ai pe ai whai anga whili ko hi ko ki nau tolu o kule sisita i he ngahi mahenga kehe ka o nau iha vai whanua pe o ki kai whai nga maali e ke nau foki ki he mahenga whili ko i o nau whili me iai o makatonga pe ko hi ko ngahi uhinga keke i he uhinga whakaesino uhinga ko i ngā ue pia mo e tariwi o whakahoko. I he vai whanua tō ngā tapu ko e ki nau tōru ko ia ai kāinga me i muri o klawa ke tau inas whakataha i he polokalama koe ni. Me he whaianga whili o ko i he holo whakataha anga kalofiama o Epwes o ki ai tōnu a Anasiu whare ka ono pia mo e whamatala tene tuku mai. Mi loto kolopo o. Ko
koe holo koe ni kalofia mau e perfo wotonga whahoko ai fili koe ia I he wahe whanua mehongo ni wā kai o maafoki a wahe whanua wawa ope foki ke wahe whanua e wā a ki nau tolo koe ia me toke lau o ku nau lotonga I tonga tapuni pea neongo e nau I tonga tapuni e kei malawa pe ke whahoko e nau whili hono whawhongo ki whalea lea a ki a e nau kau mai koe ia ki he ngahi holo e ko lawe I koe holo kalofia mau Earth Birth pe foki ki holo koe molitoni o whahoko ai whili a ki nau tolu koe ia me he ngahi tuku I motu toke lau o nau lotonga I tonga tapuni. E he whainga maali e koe ni o kou kau whakatahai pe mo meleane palu Violeti me he wahe whanua ewa. Aia na I tonga tapuni pe kai malawa ke foki ki he wahe whanua ewa. Ka neongo e ni o ku pehe e Violeti ko hono tau whitmofulu maa wha eni. Pe a neongo e ni tonga tapuni o kune fia pe ke kau mai ke whili Violeti o te lele koe ki he kolokalama koe hau wani koe kole pe ke whaenga o hawahewahe koe hao ho ngoi e malawa koe ia ke kau whakataha ke whiri whale alea koe tau ni neongo o ki kai ke I eua ka whahoka te ho whiri me tonga tapuni. Maloa pito Violeti. Te ure. Tomatu ka whamalo ke otu. En tau he mai moui. Alawa ke hau sia whiri tau ko. Kai ke hara whiu nge mutau. Ko opara ya ke kau whafonga o ewa. Opa ke mo mau whiri monu ia. Wa whiri pe o whani. Ye au koen. Kwa weni ko tuku baka I tongani. Ka ko whiri atu pe me tongani ki ewa. Koe ai au. Atu whamalo wa te moto. Kau taha koe ni ke rawa ke ure ataho. Tara monu wa te moto ki ewa. O whalahi atu tua whaki. Malo apito ko meleane palu Violeti a me he funga fonua ta o whitunga fulu maa wha malawa ke kau whatahe tau polo kalama koe ia I he hoatae ahoni e whamawhala lea makehe I he hoatae ni me holo kalawhia ma koe ia Earth me loto kolofo o ke te unga koe ia o ki ai whili a ki nau tolu me ngai tuku I motu I toke lau I he neau mai koe ia ki he hoata o ahoni mahine ngai whamatala ko ia me ki nau tole kau ofisa whai whili ai lau ngiau e kakai e ki nau tole me ngai tuku motu I toke lau toko la vei atu ai toko lahi au pito e kakai ke kakai tau leke leka ke kau ngai whapule anga kau pe ki nau tolu ku nau I tonga tapuni ko hike ngahi mga tuunga ko e ngāwe mue ako o ku nau lava mai ke holo ko ia kalofia ma Earth ke whahoko e nau whili hona whahofonga ko ia ki whalea lea E whatalana koe ki nau tolo nau toka ngai ai whili o e ahoni. Mahino na e mea I he holo e poefi. Ai tala whikaulahi ko ia anu sila ki tonga ni ko Her Excellency Tiffany Barbington. Whataha moe ni I ke he pe ko e nā womai pe ke aahi. Mo wakai tonu ki he tuunga kua o ke ai whili. Pea neongo ai toko lahi ki nau tolu o ku nau lava mai. Pea I whamatala ko ia me ki nau tolu ku nau tonga ai whili. Aia koe holo e puef o ko la vei o vahe ke konga la lahi e tolu. Aia koe whili ma ai ongo niwa, koe whili ma ai vahe whanua e wa, pe foki ai whili ki vahe whanua a vavau. Pea ko la vei koe tuunga e o ki aia ki nau tolu ko ia I he hoata o e ahoni, I he holo e puef, wataha pe pea moe ofisa polisi koe whie mau, ki kei puke puke pe ai melino, ai tuunga ko ia o kua o ke ai whili I he hoata o e ahoni, pea mahino kei toko lahi pe ai kakai o nau lava mai ke whahoko e nau whili. Aia ko ki nau tolu eni neongo a e nau I tonga tapuni ko hi hange koe whamatala e whae ko eni ko meleane palu Violeti ko hi koe mātuunga koe tuku waka. Ka oku koe taha ngahi o ngongo whawhiwhia a malama peke ke kau atu ke whili koe ahoni. Moi whakao ngongo ki hangahi taimi I he hoata ko ia pe koe e whawhi ahoni kia taimi e tuku atu ai gola. Na e whaiwhake whatalanoa ki he supervisor whili, pe tavuki, pe na ane pehe whawhofua ki he whawhi ahoni. E toki malawa ke kakato ai ahanu whama opo atu e kotoa ngahi whili, pe ngata pe tonga tapuni, e kotoa ngahi tuku I motu kuia e toke lau, pe malawa ke toki tuku atu ai o la me he komisoni whili, me
maʻofaga I he fiafia o e ahoni. Ke whamumita hā peia pea o ki ai ai tui te tau malawa peo te ka whataha moani I kehe I he hoa tā koe ahoni ka ko lawe I atu ai kei whimo I kina ki nau tolu kuia o kuna whahoko ai whili o e ahoni I loto I he holo kalawhia ma e poe koe whakakato ai whili kuia ki he hoani. Ko ia ku ia ia whakamalo ki a anasio whare ka hono. Ai wakai koe ni ki hono o mai hanga tonu me he whare whakataanga kalofiama o Epoes. Hala to I kolo fo o. Ai whai anga whilieni ki a te knau tolu ko ia I tonga tapuni. Ka upnau le sisita whili whakafofonga o e kakai ki he whare alea o tonga me he ngahi vai whanua me I toke lau. Toi mini te walu ki he wā, ko e pai whanua niwa fo o whai e whainga ki a Bob Taylor Tonga, ka o ko ikai whainga maari I e tai mini. Ko e ene pe, o taritari ke tau kamata I a tonga eiki, me he mahenga, tonga tapu hongo fulu, ko ela toke. Malo apito e ela. Malo apito e wakmata. Kore te ke o whanga he ngai talau saki ko whakahoko. Kai wata li pōti whika ua, me he wāhina tonga tapu whika hongo fulu. Koe tōko ia I he taimini o ku malolotonga I ni tō ua. Tangi ko ia mea e hou eiki pēr lau I loki ai tonga ko toa. Ko e tonga tapu hongo fulu, na I tamata mai e ma kononga nei la paha. Pehe foki ki hoi, talasiu, nukuleka, talafo'ou, makaunga, navutoka, kolonga, awha, niutoa, te au whai peha e whetu utaki, pea moe ka inga koia o ewe iki. I he whai ai lele mai o whahoko e whatongia, I ngahi peitu ukoe ni o whai ai ai whili koe ni, mahino au pito ai maao, moe maa opo opo ai ngā aue koia ai kau o whika whai whili. I he taimi koia whai atua ai whakatala noa, o gai pe ngahi a whitu o whai anga whili, o ku gai pe nau ngahi tō tuun. Pako pau pe whai ai whakapa lahi ki ai, I he uhinga, o whai pe whoki ana mui mui I ngahi me ane ke uhi, ke tuku ati ngahi whai mui mui taha me ngahi whai anga whili, ka I he taimi katau pe, e whai pe ai whatongia, pe e whai pe mui talango hua. Ka kono mo ni na e lava whai whakatala noa ke kau whai whili e mi ihi, I e nau pehe o ko mahino au pito, ai pōpou mai e kakai o whanua, ki he ngā aue koi au whakahoko, ke i taim te tau pe o ko kake iaha palapali mai ai hoko, I ngahi whai anga whili, ai o mahino pe ai whai a kakai o whanua ki ngahi tūtu uni, a ngā aue ki ngahi kāti o ngā aki koi ngahi IT, pe koi ngahi passporti, te mahino a pito o ko lawe I pe o ki ai po ngawe polisi, koe uhi koe tau hea melino, te me ngahi mo kau whai katongia ke ngai pot ngawe e pure anga, ka I ngahi whei tuu kotoa koe ni, na uswai ai wakai ki ai, mo I whakatala noa ki ni koe ni, ai aku nao pehe pe o ko o si mea e pe I kakai o I whanua ai taimi ke kakato ai ngahi taimi ki whai ai whili, pea koe ai e wakmata koe ngahi kolo kotoa ai hongo fulu maua koe ni, o swai ngahi whakatala noa ki ai, pea koe ai koe whakaamu pe, e toi whai pe ai wakai ki anai nā iange, o whakapōfua ke taimi koe ni e whai ai ono whakama opo opo e whili, na mao ha whaahinga mao anga whakamatala, e uhi ke tuku ate ngahi o la. Pea koe tuku ia e taimi ni, ko tonga whai ai whakauha atu koe ni, pea me ni tō ua I hoa koe ni, ai au whai pe ai whakaangongo ke toi whai hata kai tu oa I ngahi mahenga koe ni, o wakai pe koe uhi koe tu unga ki nao tolu whai ai whakahoha kia ngahi mau anga whakamatala. Koe a rakmata ko tui koe tuku ia o tonga tapu hongo fulu I he taimi ni, ngahi whai anga whiri ko toa hongo fulu maua, I tonga tapu hongo fulu, kia whatonga iange whamanata te kai o whanua, toko tolu pe a ki nao tolu e kau kanti teiti, ki he tonga tapu hongo fulu, ai au ki ai e kalemia, to e tāpo e wati o ni toa, ka pilieri nan mata, ke mo vika tā uwha kau fusi, ko ki nau tolu e kau kati geiti,
e toko tolu ma tonga taponga fulu ko te ko tu ko so mi ta hai au ya li po tikaua me tonga taponga fulu ko la toke te amo esta vade que to a fa mal ala tu anaya me ngai fa metala fa muy taha malo Malo apito e la toke pe amo esta vave e whakahoko o whatongia pe a tala manoa i pe ngai whewhanonga aki ke hao mo malo. Koe hi koe mau i ngā koe ni ngai whakamatala ke whakao ke kakai o e whanua. O ko ia ia haunga ia koe hi koe tau kau whakataha pe mo ki mau tolu. Ai hau e ki mo i kakai o e whanua i tongani pe mo i Oto Molina whakafou i e stream live o kulawa ke tau whelongo aki pe mo ki mau tolu. Ko tonga tapu hongo fulu ia. Ko tonga tapu hiva nai whai e whenga ki a Eliza Helu ka ko e tonga tapu walueni ai a ko Melewaka Havili o ko tau kau whakataha i e polkalama ko ia o e aoni. Tene o mai ai ripoti hono ua ko ia mi tonga tapu walu ke tau inasi ai pe amo e tonga hono kotoa pe i tonga ni pe amo Molina. Malo apito Melewaka. Malo pito Rahmata Moala. Ko kole ke upanga te ngai tala whatapu ko se ngā whakikai. Hoka tai te ai whahoko whatungia ko ia o e Hawani. Nei he lahinga ko ia o tonga tapu walu. Ai ako tonga tapu walu o ki ai ai wahinga whiri. Ai whaianga whiri e ono. Ai ako vaini i he holo ko ia e sasi o tonga. Ko folaha i he holo whakakolo. Ko nuku he tulu i he holo ko ia o e sasi we siriana. Tia ko longo tene mo kauwai. Ni holo ko ia sasi katolika i longo tene. Ka te whoki veitongo ki holo ko ia o e sasi we siriana. Pea mo malako i holo pe ko ia o e sasi we siriana. I ngai whaianga whiri foko ni urakmata i he ko watu koe ki ai. O ko taritari le reipe aki tatare reipe a tai mo ko wa atai ki ai ngau whiawhia pe au ngau whaha mai pe na e ofi ta ofi pe mi tia kwa ke whima o ha mi tia ma whaka eke ma mea ta ko e mahino ko ka te au he tai mo ko wa ke ngai whaianga whiri o ngau taritari pe a kakai i tua te a e toki ui mai te he tai no ata ai ai kau whai whiri ke nau huange ki loto ke whahauko ko e nau whiri. Ai e kone os mai te toko taha ko ia, te a toki hoka te lewa ai toko taha hoko. Ai a ko vai ni o kia kau whai whiri e toko ono, te a ko veitongo o kia i ai toko ua, ko malapo o kia i ai toko tolu, ko folaha o kia i toko ua, te a ko logoteme, ko e toko ua, te a ko nuku he tūru lewa ko e toko taha pe o ku iai. Whakataha pe ngau ngai whakataha pe mo e ofisa polisi ka te he ki he toko taha i he komsoni whiri. Ai au ku mea pe ngau whakaha mai o ki kai te tāria e mitia. Kau ngau whakahoko pe ngau le taha ngau tara mai e lava pe te ha pe ngahi mea kou mau ke mau ki ngau whamatala. Kai ke ngau laivi i he ea, te ngau whamatala mai te ngā whie mau ko ia uku. Whie mau ko te ngau whahoko ho ngau whatongia. Pea kono ua pe ki ai, ko e hoko ko ia ai wha, malo mea i pe he tonga kotoa, ko e hoko ko ia ai wha, e tāpune le vai a whai anga whiri, kai whai hono lau, pea toki ui lewa ai ola. Ka kua sai pe ani i heo kakai, ngau tai tari ai, ke ngau ma o ai ola ko ia. O ngahi whiri, e ngahi whai anga whiri koto ape. Aia ka uko ulotonga i vai ni, i he taimini. Pe au kai e pea honga ia, komsoni whamwhalarea atonga. I popo mo e whetokoni ko ia ofisi wha ambastoa, o e le paprika o kakai o si aina ki tonga ni. Ka umafo kia kau taha whetutaki atonga, TCC, i whamawhola hatonga tukoi ni. O ngahi o wau i whiri wharearea ua noa watahai he reiti o tonga. Pea pe foki mo laini hanga tonu i he interneti pe live streaming
whawhia e he YouTube, ke ina sa tonga kutoa I tonga ni mo toa puli anga. Tau kia ia wha malo ki he ofisi ko ia ambastoa si aina ki tonga ni. E toko ni mo popo ka he foki ki he kautaha se tu taki a tonga. Ko hi ko e whatongia ko ia malama ke e whahoko he ahoni. Kai ke he rakmata mau taitari ke foki ke ko wakai ko ki nuku he tūru wholaha pia mo longo tene, kau whataha longo tene mo kau vai. Ko tō si au pito ai kakai, ai kunau iai. Me me tō lahi pia ni ihia. Nau taitari pe ko hiko e ola ko whiri, ka tō tāpuni foki e hoko ai wha. Ai au ko me me ko malapo pe mo vai ni, mo veitongo, o ki tō lahi ange a kakai. O kunau toki lava mai o whahoko ko ia e ngau whiri. Ko ia kia ia e whamalo, ko hiko e singa aki whataha ko ia, e whatongia ko ia o e ahi. Ka e toi whahoka te hari pōti ana iangi whe. E lawe I mo e tuunga ko e ni oku iai ai whahoko whatongia I wahinga tonga tapu lalu. Aia ko kau whahofonga ko ia e tonga tapu lalu, aia ko e toko wha, ko e toko tolu a vai ni, ya toko taha pēne Olaha, aia nau kau, ko kau kandidati ko nau kau I he siri whare alea ko ia o e ahoni. Ko ia pe wakmata ka taki ka te mau te wakai atu ana iangi ki he hoko atu ko ia ngā ripoti me tonga tapu walu. Malo. Ko e oku ia ia e whakamalo ki a mele makahawiri, malo ai mao e ngai whakamatala ko e ni, pea malo ai whakahoko o e ngā we, mahenga tonga tapu walu, ko hi ko e mau inga ia ki e whakaau ki he tonga hono kotoa pe I tonga eiki, pea mo hawheitu upe I tonga ni, ko hi ke lawa ke tau ina whakataha I he ngā ue, maunga o ngā whakahoko me he komsoni whili, ko e uhi ko e ngahi whai anga whili I e otu tongani. Ko e whikai ni a Ilaisa Futahelo me walwhito poini ni ma o ku kau whakataha I e polkalama ko ia o e houani. Ko ia te tau kolosia I he ki tonga tapu hiva ki a Ilaisa Futahelo. Malo au pito Ilaisa. Malo pito e ua mata pia ko ure veke huvanga I he talawhata pakato ko ka mata ake tau ngā ue mo tau ngā hiri po ti I he aho mahu inga ko eni o e whiri whare area ko ia a tonga. Ko e ripoti pia mei tonga tapu hiwa ki he hoatani, ia ko e whai anga whiri eni I pere hake ia. E wakmata me me o ku me me ke tatau ko toa pia ngahi whai anga whiri ko toa ko ia I tonga tapu hiwa ni, ai lama mai ko ia ai kau whiri ko ia tonga tapu hiwa ke whakahoko ko ia ai nau whiri, pia mahu inga, pia mo ha mai ai mahu inga ko ia kia tinau tolu ki nau lava mai whakahoko ko ia nau whiri, aonga nau whiri, pia mo I whiri whakapoto poto foki. Ai au ku taingata beia ki nau tolu o ku nau ausia tau whiri, pe heke ki nau tolu, nau tau matua tua, pia mo ki nau tolu, ai kau tau reke reka. Ko e mi mei ko e ngā hiwhai anga whiri whakatoa e tahataha I tonga tapu hiwa. Ai ako o si takai kotoa ai ako ko tataka motonga, whahoko ia ke holo ko ia whatu, ko holonga, ko holo ko ia sias katorika, ko alaki whanua, ko holo ko ia sias sisu kalaisi, ka maoni oni ngā ahi moini, ko pere hake, ai niu ko hauka te mea ripoti, ko nita me holo pe ko ia ua siri ana. Ko toloa pe me holo pe api ako, fua motu ko e holo hostea, ko nakolo, ko e holo ko ia sias sisu kalaisi, ka maoni oni ngā ahi moini, ko hasini hamula, Pahoko bea ke holo ua siri ana, pe mo lame ngā tonga. Pahoko bea ki he holo ko ia ua siri ana, ko whātumu, holo whakakolo, pe mo havelu riku, ko holo ko ia makatolo a maui. Hane ko ia ko lawe ko ia ane nai ua mata ai aho mahu inga ko e ni pea mahino ko ia ke pinau tolu I he ngai whai anga whiri kotoa, ngai kolo kotoa e tahataha ko ia tonga tapu hiwa, mahu inga ko ia ke nau lava mai e whahoko ai nau whiri. E ngata pia ki nau tolu nau si au sia tau whiri, nau tolu nau tau matua, pia mo e kau tau reke reka. O nau kei lava mai pe, ai au nau lava mai I he ngahi wheelchair, pia pe hepo ki nau tolu, e kau tau hi, kau tau reke reka koe ni,
o malava ke o mai ki nau tolu au take mingi nau tolu ki ngahi whai anga whiri ke whakahoko a e nau whiri. Ko e whainga maria ko ni ko ma whainga maria ke whai ha whepotara no aki pia mo e ofisa kolo ko ia o pere hake ke o atu hane lau ki he haeanga ko ia haene sio ki he whiri i pere hakeni i he ahoni. Ai ko taika lere heni a ofisa kolo ko ia o pere hake a Samiu ke hene o atu hane whamatala tamane lau ki he haeanga ne sio ko ia ki he whiri i pere hakeni tamu pepe me haua pongpong i ahoni o au mai ke hoa tani. Malo Samiu. Malo abito mawhainga maria, tō matuka whatai i o tō mati. Tau i hao, kone whai ni tau ngai mo ui, tau au hia e āpaka kola koe. Matui bai a mau i ngai ki e kakai o senua. Ai tata whakaha ai tūri whakapoto, ki ka anau e ki ai hao e senua. Ai tui kone anga report, e āpaka i kone e anga piri. Kone kolo i o lupea, kone i haki a kiesia, kone tālolo ai kakai o koloni, ke nau tata whakaha, a e whiri whakapoto i a koe ni koutui, koe kiesia ia, o kui e roto, o e kau vai, ka maa e kau tōru tere, ka o koloni, i e nau lava mai ke nau kau i e whiri o e tauni, kau pehe ai trato mau ofo ke ngai whai anga whiri katoa te, ka mai kau kanti whiri katoa te, o tongata puhiwa, nau kau i e pue o e whiri o tauni, kau pehe mau ofo atu. Toa pai kia, malo au pito. Malo au pito e Samiu aho koe ofisa kolo ia o pere hake. Koe katoa foki e kau candidate pe mei tonga tapuhiwa, koe kau candidate whaka katoa e toko ono, aia koe candidate whika ulua ki, ko vika waka fusnalohi mei tataka motonga. Candidate ono whika ua pe mei o mapa tautahi uhila mi alak fonua, whika tolu ko pensimani e penisa fifita mi tataka motonga, whika wha ko te vita tūkunga mei fua motu, whika ni mā ko ti mo te tu iono oriveti laumi mi fua motu, ko whika ono rewa o 17 tau mo ua. Mahalo ko e kakato te ia e ripoti atu te a mei mai anga peri mani o pere hake te a mei tonga tapiwa ki he ouani e ulak mata. Te whafokia ki walapana te iaipe te whainga maari a iange i ato e ripoti atu te a mei tonga tapiwa te a mei ha whai anga whiri a mei taha te a mei pere hake ni. Te whafokia atu ki nualafa malo e ulak mata. Koia. Whamalo atu, malo e Eliza e whakaoko whatongi a lelei, pia malo ai whakatala noa koe ni ke ofisa kolo pele hake, mea mau inga ai whili, mea mau inga ke whakaonga i ai fwoi whili, pia i taim tatau ke whili whakapoto. O ko toi ai pia whainga maari anai ke tau toi whelongo aki. Ka ko ose minite o ngofulu me hewa, koe ne tuu ko he taimini, toi pe ai hoa e taha mo e miniti e ni manoa. Toi e hauga taha mui minite ni manoa, pea kakato ai whainga maari e koia ki he whili, pea oku i o au whinima ke whakaao ngai. Ki nau tōru koe ni o kule sisita ki he whili, mea mau inga hange koe ripoti ko whakahoko mai e Eliza Helu, e wha ema walufito poininima, e whengai aki mo e leti o tonga ulu aki, mo e wha ema hiva noa, kai afo ke live stream pesi Facebook a tonga broadcasting. Ko e wahenga tonga tapu hivaia, ko tonga tapu fito o kiai tonu a koaneti kanonga taa me Broadcom e wha ema malufito poininima, e whengai a koen mo leti o tonga uaki mo e wha ema iwanoa. Malo koaneti. O bito o mata. Ahorita las matas de que sabamos de que en esta fue ajo como en agua más que tu pico y o fototomía que cae como que ama que puede que fajo a fin una campo forma que es para la toma de todo no hay esta fue franca con mai que que está más y para más sí ya
Ako yang mo mea I ai ko tata fitu, o kau kei to hoa, ko pea, to malolo, a te ko to malolo to haapai. I kai kata mā ki he tau ofisiare ko ia, o e nau aho, pea me o mai e ngahi sika koe ni o tau le sita ki he siri. E ko to hoa, e to ko taha se wha miau taha wha. O le sita ia ki he siri ni to hoa, ko ha te iho. E to taha se to miau wona taha. Me lato haapai, te tau le sita ki he siri, te toko wha na fulu maua. Me tau malolo, ko toko fitu miau toru moa. Ya koe ni koe tau ngau e ni ku senta te mei pea toki whakakai ki ai, whakakato na hisita koe ni. E o hina tau wawe ki ai ke mau ha whafuafua koe toko lahi e ni koe kakai wahe I he kau kandidati e toko ono koe ni nau pore ki he whatomia. E ko whiawa ki ka kandia la pao, tika wā ko Paula Piven Piukala, koe whika toru si o me sengsta sa wala. Tika whana ko Fredriki Gau I mo uma whaotsia, tika nima ko mere te Silvia Manaki, mo whika ono ko e Maloni tau aki moto tongi. Koe whahoa e koe e ngahi sika, hai koe ne wawe kei ane mai, e mo e wahe I he toko ono koe ni, koe ko hanao e nia ku whainga fua. Ako tui pe koe au koe ki he ahoni hale koe koe countdown, koe kaini koe ku tau whango mai ne studio, ai te si koe ai kaini tau amanaki pe, neongo koe toa he e ngai sika I he ngahi koro, he wahe ma toa tau fitu, au kai ke whapapau I ai koe kakanto ia e whiri, ai ta hapatoa I he ngahi sika koe ia he ahoni, au tau tubengi he oa ngana toki whahako mai, a koe angai ai wakai ki he tau ngā ue me wahe ngā toa tau fitu, a koe whatongiani he ni pe I pea, kai ngā o lavaka, waka I loto ki he whaanga whiri, a toi aha whainga maari a muiane, toki liu mai ai e whamawhala, e whaha waka I ki whaanga whiri koe ni I pea, a koe waka I ki tau ngā hi sentāte, e whako me tau whiriwharearea, ta me taha, I heni I pea ne reporti mai ne whaiki I sepaki a heni, I ase mai koe ki a whaanga whiri, kau pe koe a wesi a mai pea, mai no pe whoki ku pasi ai keiti koe huanga ki he whaanga whiri. Ke mau pe ke tau whatoanga I mo tau koe I he ni tau tau fitu. O tau koe ki giveaway koe ke hua tu hale ale nei loto me pāki ki tua. Ka tau pe ke nau tau koe na urawa mai ki loto me whaanga whiri o ka pau e ase maha taha me halalahi ala tau wha. Tau tohanga pe ke tunga hao mo maru o mo ui. Ki kiwe hala tau wha he kai mini ai ka whanonga mai ni me hahake. Leo mo hobu whawawa le kai mo whatonuki e sika koe hobu kanditi. Tako wha mo pe ke mau inga hobu mo ui, ke mo tukanga, e tunga hao mo maru e se whanoa ki. Mā koe pe kai mini wak mata, e a whainga maria mo iane pe tuki hoko ati e taho whito o ti miheni, e tōna whito malo. Ko iau ko ia whakamalo ki a koaneti kanongataa. Lipo te koe ni ko toku mai me tonga tapu whitu. Pe a hange koe whakainohino ki he ofisa polisi. Pe o toko ni atu ki ai. Ai ke oa e hoko ha whatamaki e whiwhanonga aki. Pe a mahu inga ia. Ai whai o whatongi a koe ni. Koe anga ia e tau whetoko ni aki. Ke lelei pe me a kotoa pe a tōkunga maalie. Koe uhi koe hao mai malu o e whiwhanonga aki. Ke whakahoko ai whili, ke whakapofonga o e kakai ke whale ale a tonga. O tonga tapu whituia, pea mo koaneti, kanonga taa, e whaema malu whito poininima. O ko kau whakataha ki e polokalama ko ia o e ahoni, ai wakai ko ia ke ngai wahenga, ko Alice Tupo, o ko ihe wahenga ia o tonga tapu ono, ka ko ikai ke mauia, ka i e taim tatau pe e whai e whainga ki ai, ka whainga maali e Alice Tupo, mau whakaongongo atu ke tau, kau whakataha i e polokalama ko ia o e ahoni. O ko whainga maali e whoki a e wahenga whili tonga tapu nima, o ko iai tono a waiwhanua tō pōla. Tō iai hangai whamatala e whakawhao mai ke tānaki mai. E whamatala na e whai ane nai ange. O ki iai tono a waiwhanua tō pōla ke ne o mai.
hangi ko ia tau whakaonga tu o sene minite taha ono mi heuma ho wai taha minite whawha o toe pea kakato ai ahoni ki ono fili ko ia o e whafafonga o i kakai ke whare ale autonga. Malo vai whanua. Malo pito uraki mata e te mao whainga maari ko e wahenga tonga tapni mai ke lolo tongani e wakai ke ta whaake e kau fili te ke kau voting o ko mahino ke lolo tongani a ngari uraki mata ko e taimi hoata ko e taimi lele ia o ko ngari whainga maari e kia ia ni ise kau resi pita fili tonga tapni ma ke nau lava mai ki he ngahi whai anga fili o whakahoko ke nau ngahi fili. O matunga eni uraki mata me he tese mou e kina ange ai ngahi whai anga fili e ihi o whakahoa ki he taimi me kamata ia fili ane u ai a te whakatata ki pe a vau tuu matahau whahefa ko ha utu kala au mo matafonua i e hangangeha tenai hangeha mosmosi ai tautu ua atu ai ka inga e mahi koloni o whahoko e nau fili o whakahoa ia ki ane uhu. Ia o kumahino pe ke ngā hikolo ia ko e ni whakataha mo masila mea mo hatafu o kutoko si i pēne kau fili. Ia ko e natura pe ia o kutonu ke iai ai kau mai ke fili ai ngā hikolo ko e ni kutoko si i e mosi e nau hau ko e ni o whahoko e nau fili. Lolo tonga ia ulak mata ko e wakai ki he ngā hikolo lalahi o ku ia hikolo ia pe koe ngahi kolo ia, koe talu pea se mau e kina mai ngahi kai anga fili ia mi ane uhu, me i he kamataanga i taimi fili, o ako mai teki he lolo tongani, o ku kei pisi pe ai kiu ma whahoko atu ki he fili, o hangei koe ako nuku nuku. Koe talu me ane uhu, o ako mai teki he lolo tongani, me tautu ua e kāna, o no pere tui waka no, ai whai anga fili, o e wahenga nuku nuku o whahoko e nau fili. E ako mahina o pito pe ia e urakmata heanga i tau wakai atu, ke rito e koe nia ku kau i he tokolahi taha e kau fili, pa taha mo kolovai. Ka koe wakai koe ke atakai e whai anga fili a kolovai e ku ki na tula kehe ia, aia o ku ikai ke hangea to whai anga fili o nuku nuku o mo umo ua. E a o piai pe ai whakatauange koe toe ngati ko eni ai taimi e fili whalea lea, i he hoko ko ia ai wha, koe pe ai haua taha me ngahi minisi i e pe toko lahi angi ai tainga o kolovai e nau lava mai o whakahoko e nau fili. Lolo tonga ia ku tatau pia nuku nuku me whai anga fili o e holo alai pulotu o te kiu, i e toko lahi e tau fili. Aia whakapuapua i he taintaha ata o e ahoni, me a upe ai kiu ko ia e takai i he ahoko e nau fili, i he laine ki tua me i he holo alai pulotu. So e whakaatia ki he kau fili e urakmata kai he taini tatau koe wakai koe ki whahok patongia e kau ofisa whai fili he wahenga tonga tapnima. O kume mei ke tatau toko ua ai ofisa whai fili pe ki he ofisa polisi ngā hikolo i iki. Ea te ki riu ngā ua hake i he ngā hikolo la lahi ane. Ea te iai me kau ofisa kolo i he ngā hikai anga fili e ni ihi. Aia ni malawa whahoka whatala noa ke ni ihi o nau tolo e ka ofisa kolo nau peheai. Koe e nau i he ngai pai anga fili ke nau whakahoko ai whakamuoni whakawa ke tō taha o ku ikai haani kāti whakaponua te koha whahinga whakamuoni tohi te whapakau i ke tō taha te tonu ia o lava mai o fili. Aia o ku ikai ke iai ha whakapaka ia i he wahenga tonga tāpinima ke nau tolu o ku ikai ke iai ha nau aiti whakaponua ka o ku skau nau hingoa hile fili ke kau mai ke fili palea lea o i tauni. Aia ka pau heni o whanonga mai a tonga tapinima o malawa peke whahoko ho fili haki ha whamo oni a whakawa ka pau o ikai hao IT whakaponua e ko ha whakontohi ke whakapau i koe toka taha te tonu koe na elesi ta fili. O gai me mea maaria ia e uraki mata ko whatokanga i e whahoko patomia lelei ai kau whai fili o tonga tapinima i he ikai ke nau te tukuange ha whainga maaria o hataha o osi lesi kita ke kau he fili kalea o tauni ke alu me he whai anga fili maka tuunga ka pau o kiai ha mea au ni whawhaina ta ia i NSTiri. Aia o kiai te e nau whaunga, e nau whakahoko ke veteki a kia. Te tau whatata ai ke whai anga o whahefa moha utu, o kulalotonga whahoko ia he holo society, ka ia tau leke leka ia na lava mai o fili, ka koe mālope ne lava heka ki he mea lele ni ho nau api hange ko whakatapu, ka koe uhiko e lau maaria e ne si e kau he lau, mo lau he kau. Me kai ke lau hono whainga tā ia ka ne
heka pe ke na lele mo no tauhi o kononga mai i he whaianga whiri ke pra hoko ene whiri te nai whaingata ia e hiko ki lalo ka mi he mea lele. Me iai lewa whaunga e kau whai whiri o e whaianga whiri ko nine nau whakahoko ke lava whakahoko ai whiri ai taule ke le kani. Aia ke uno atu e mea lele ni lava mai ai taule ke le ka mo hono tauhi ke ve matapa o e Follow Society. Kai lava mai e kau whai whiri e he ki he ofisa polisi o whakahoko ene whiri i he ve matapa pe me i loto i he mea lele. Nā kutoi whakatoka ngā i hoki e Raki Mata a iai ni ihia o nau noko i he ngahi wahenga keheka o nau whiri mai ki tonga tapunima ko e uhiko e nau kolo tupu a ngā ia. A ia o ku mahino au pito e tapaaki mo ia. Neo o nau ia peitu kehe ka o nau tui mai pe ki tonga tapunima ke whahoko e nau whiri whalea lea. Neo o nau mama ki a ngai peitu kehe ia ui a e peita ke ngahi CSC. Ka tau pe mo se mari aki hange ke whakatapu. Aia neo e nau mama oka nau lava mai te aia neo kiai kain ina whakatara noa kia nau tone nau kononga mai te i he pasi pe o mai ni hahake ka o nau whiri mai ki teni i he wahenga tonga tapu ni ma. O welewa e wakaia i hihifo ki he ngāwhi tu e ni ihi ai i kai ngata pe he lava mai e kautore kere ka whakahoko e nau whiri ka oku e hangeia ha whainga maarie kia ki nau tolu ke nau se ilongaki ai o nau te taulaki o nau talatala noa mo e kautore ke reka kehe a e kua wholo a tau e nau te puri ngaki. Ne whai whakatala noa ki e kautore ke reka e ngai tuku i kolo o hihi whoka nau te he po lava e nau pirika koe toe ngā whainga maarie koe ni koe ki anai ange ki kono ui koe hola koe ai whirisa rea lea. Koe ki tainia a nau tolu kautore ke reka ke nau talatala noa mo toi se taulaki hilia ngea e nau te puri ngaki ki ha ngā tau. Koe whaianga whiri o matahau, o kulongo mo ui au pite nau pōpou ki e ngahi tutu uni o e whakahi ehi e COVID taha hiwa. Aia koe lava me koe kai ngā ko o Staritalia tupea e ofisa polisia mo hono mea malu i ke whoponga pe koe mā, pe he ki he hina whanwhano a ai kau whiri ke nau ngai aki ki mua pe nau huatu o whakahoko e nau whiri. Ko whai pe ai whakatala noa e unakumata ki ngā whaianga whiri ki hataingi e kakato ai ai whiri whalealea ko ia koe kauni, ai o mahino ki tā puni e taini whā, ka koe wakai eni ki e taini e laua ia e ngā whiri, e iai mua ha whainga maalie ai whakamakola leani e tukuange atu ai ola whakaanga e ngā whaianga whiri taktaha, e au tau whakaamu pe e iai ha whengawe akilele iai me kau supervisor whiri he wahengani, e malawa o tuku api he ripoti hoko, i hakakate na whakauku patungia ai ola o e kipalelea wahenga tona tapima i he whaianga whiri taha. Kau ko e wakai ati e lolo tonga ni, mahalo peko i he laka i he toko taha tupuko nau kahoko nau whiri i tonga tapu nima, me i he toko whaase nima ngea waono ne de sita whiri e tau ni neongo ai tautu ua ai ngahi kolo e ni ihi ka oku iae ai lave ia tata oku te eki ai te au ai wahena whiri tonga tapu nima ia i he pita ko eni me ai toko lahi. O ko e fika para avariste to lahi ko eni ana tolu na na lesi kita whiri i he whiri lea tau ni ko ai ko e owa ko ene taha mo ngahi minisi i ku toe te tapuni ai whiri lea o e tonua te tau ni ku kei whainga maarie pe ai ngahi whaianga whiri tau te fito pe eni ki hatafu lera i ki nukunuku aluhake ai i bātu hauai i whahefa mo ngahi tuku i kolo ko ia o ha utu kala au pe mo pe kiu o kukei whainga maarie pe whakahoko aho mo whiri aho mo paponga wharea lea i he tau e whakahoko mai. E ulakimata mahalo koe whaumimitaha ia o i tu unga kia ia whiri wharea lea i he wahenga tonga tapu nima i whamalo ia i pe ai o papamo i tokoni ai pule anga si aina pe te kautaha tutaki tonga CCC ono whapaanga ai ka weni kai malawa o tuku atu ai whakamatalani ke inasi ai a muli e whoki kia ki nau tolu i motu a moku nau tolu i tonga tapu. Kai malawa pito rakmata e ma o whainga maarie a tala munua ati ke whopatumia mai ta me nuku alofa. Malawa pito rakmata. Malo lahi e mai whanua tō pōla ko tonga tapu ni mai a. Maari au pito e ngai lipo te koeni o tuku mai me ngai mahinga.
ai au ko o mai pe tatamo ona ai tuunga i a takai pe moyanga o e atmosphere i mau inga ia i ahoni ko e mooni hange ko lipo ti mai ai tokolahi o e kau fai fili i ngai fai anga fili ko e tokolahi o e kau le sisita fili me ngai mahenga hange ko tuk mai e ko aneti i e mahenga tonga tapu fitu ko vai fonuai ni mi tonga tapu nima ne o mai e whakaloko fua e fika koe ni i he taim tatau pe koe mahenga koe ia i lo mai viti na mai sem vao i o ku ane na yangi ai toi pe ai toko hive hiva ke kau fili ke nau lavangi o fili e ahoni ko e polo kalamani te tau wakai he ki he whiawine sopo tau wha ahau ko anasiu wharekaono. Aia ko tonga tapu uluakia i e tau polo kalama o e houani me he lete o tonga uluaki mo e ema hima noa. Whatawangi pe o kwa takilele atu ai whakahoko whatongiani ke a tek mautolu i e tapa kekehe o e otu tongani. O ko iai foki ai whakamalo ia ki nau tolu ai kau whakahoko whatongia ai letio mo e televisione tonga kai o maa foki ai ema malufito poinenima e ngau e ka whakahoko i ahoni. Whakutui koe kau e whaianga whiria koe ni koe o tonga tapu aki e whiri maari e lahe au mito he teu e whiri koe ni koe be. Koia, malo apito e whihoko pe hange koe whamatala e tok mahino be ai whiawhi ana whakahau mai koe supervise sa Fili Pitavuki Aiola o e Fili ki e ahoni pe ko la vi atu he holo koe ni San Siciliana fa Waki he kau office fai Fili to ko fa tafu me office Ko le whamore atu e motu koe ni ai whakamatala o tuk mai mea anasi o wharekao no mai no pe o kui he wahenga tonga tapu ulua ki ia ka ko melia lau manu mo anasi o wharekao no me tonga tapu ulua ki tau wakai ki ai ai tonga koe ni o ki ai e whakahoko whatongia so po tau ahau kana Ki he kaua ai whai anga whiri koe ni ai o ka ku mahino pe taimini. Koia ko le whamore atu o ki ai e motu i pakai koia ki he tonga e whakahoko whatongia Ke tau lava tatore taimini o tala hatu unga ui ai neongo o te lava peo eke ka koe mahino pe te tau tō ko e tonga i ai whakahoko whatongia o e au ni ko tonga tapo uluakia e iai pe whainga maali e ke tau toi pakai kia i laine telefoni o kulo tonga o atuia i e pesi Facebook o tonga broadcasting ai live stream ko ini whakamatala tonu tuk mai me whiawini o e sopo tau whaahau me lia lau manu kai o maafo ki a anasiu wharekaono. I e taim ta tau pe o mahino pe a tonga tapu wha
ko Maria Cottonbell te tau wakai kiai kai pe foki ki tonga tapu tolu o kia ia Anthony Samita pe a o maa foki i tonga tapu ua ko halafu e koloi ka ko fia ai Fia ai Paul Kalamani e tau kau whakataha i he whakahoko whatongiani pe a moe amanaki o kumo mau pe ha aho lelei. I he tōnga koia o e toenga taimi o kotoe, o ko toe ne mini te ua walu ki he tolu, ko e haua taha mini te ua walu o kotoe ki he tau whainga maari e ki he whili, ki mau tolu koe te kai ke la wātu ki a whai anga whili, ka ta ki o whatokanga iange e tau taimi, toe pe haua taha mai mini te ua walu, ko au te kai ki o whili, mai no pe e iheni alau manu pe te lo, pe te whainga maari e lewa ki walo whili, i he ahoni, ki he whili o e whakafofonga o e kakai ki e whare ale au tonga. Kai ke, Maria Cottonbell, whewheha ke haua koe ni, me he whakaupwhatongia me tonga tapu wha. Malo ke to o laki mata moala no whenga mange, to kore te peke upamamalo te ngā hieta whatapu kokutuna awhaki. Kei ata mao ka whenga mange koni, ke tupatu ai lipoti, whanaua koia mei he wāhenga tonga tapu wha. E nea o mai koia ki he lolotonga ni e laki mata ku o kuma lolotonga i keni pe ho viriani hulu i he whenga whiri koia i maufanga, ai koe whenga whiri tokolahi taha ni, pelahi taha ni i he wāhenga koe tonga tapu wha. Ai o talo me he kamata koia whiri me he hiva a ni upu o a o maini ki he lolotongani. Mo ne whonu mau pe ai o tusea koia i he kakai koia i wāhenga koe ni tonga tapu wha. So whenga whiri koe ni talo e ne mo ua pe ai o tusea e hongo fulu i heni pea o ku whonu mau pe kakai o ku nau ta utu ai i ka nau lava koe whahoko nau whiri. I he whenga whiri koe ni maufanga o ku iai ai pe Hola ni Sia Katolika Sangato Sosefo, o ku whahoko ai koia e whiri koia, pe koe tahani ai whainga whiri o whahoko pe i tonga tapu wha, pea o ku iheni ai ka ofisa whai whiri e toko wha, pea ko lawe i pe o ku nau tui ai mask pe koe nau malu i koia ki he whafonga, pe whoki ki he ofisa polisi e toko taha, pe whoki ki he taki e tau lihi koe ni whai whiri o ku ne i heni pepea muia. Ke tahanga hi me kono whatoanga i heni ai malu pea mao mo melino pito ai whatongia koe kau whai whiri pe hi ofisa polisi. No e taritari kakai lelei koia i he whainga whiri koe ni i maufanga. Na mastakai ko tonga whoki i he ngahi whainga whiri e fitu kotoa i tonga tapu wha. Pea oku whatoanga ai tolahi ngai whainga whiri koia o ku isi pe toko si ani i ko yang nau lava ki ai kai toko kehange pe ai whainga whiri ko ni i maofanga pe heke whainga whiri i o pua pea mo homa kiri kao. He kai whake malawa ke ma otu ki nukunung motu pe ko sia pe ki kene ki mama o mai pea paifonga ki alu ki ai o kupau ki alu waka. Ka i he whainga whiri ko ni maofanga na e maofanga maalia ke whakanoa ki he toko taha heni ko malita kastati ta ofitu taha pea ini whakatalanoa ko ia ki he hongongo ai leiteo tonga e whoki ki he leiteo tonga i he pinga aki koe mo e whaema pawhito ni ma kuni whia ko hiki ni tau mai ko ia ke whiri whale a lea i tau ni pe he whoki ki a vimasi ta o whaua ai o iloa ke to lahi ko tupe le pe he ko whiri wha o tuaini pea o kune whawhi ai tau tupu ko toa i he wahenga tonga tapwha ki nau kawa ke whiri. Ne malawa ke whoki ke te whae mo whataranoa ki he taha e tau tau tupu he ni, ai ana e tau whakosia hono tau uapuru maua. Ea kone tau fōwha kawa tēni ki he whiri whare aleo tau ni, pa kune te he o kune o ngoi te whia o pito ke uhi koe malawa ke kawa tu a ene whiri, ke whiri whare aleo koe tau ni. Kei koe ngahi mea ko whatoa ngai he ni koe malawa koe ke whatoa ngai o ku maau, pia melino o pito no tauhi koe ke he kau ofisa whai whiri, pe he ki he ofisa polisi hana whatongia. Pe a fua lelei au pito hana whatongia ma aika tai koia i he wahenga koia o tonga tapu wha. Pei koe whamumitaha pei e tuunga koia me he ni mahino whoki o ko iai e kau kandidate e toko tolu na wipaa koia me i he wahenga tonga tapu wha ai ku kau ki ai
a mateni tapu e luelu mi homa ke rikao, ko ta tafu toma moia ki mi maofanga pe he soki ki a ilayasi lele ufi mi popua, pe a oe fia mo i whama whanau pito he wakai koe ki he tōle ke reka i he malama koe ke nau lava mai ke nau kau i hono whahoko koe nau whiri i he ngahi whai anga whiri. Neongo e nau hono teke saliote mai ki nau tolo e nau kuhi, hi pene whia maa koe ke whahoko nau whiri. So e whamumitaha pe tu unga ko ia mei wahenga tonga takwa ulak mata moala malo au pito. Malo, ko ia ko ia e whamalo lo to honga ia ai whakauko whatangia lele I koe ni ai kau whaiongongo me he ngai mahinga o mai ai ngahi whakamoemoi taha ke tau inasiai I he polkalama o e hoatani. Le te o tonga uaki mo e wha e mahi manoa mea mau inga whoki e tau wakai I ai to unga ki ai ngahi mahinga o ko taktama o na pe ai ngahi ngāue o nau whakaoko. Ta tau pe he kau whaifili ki nau tolu o nau tokanga I ai melino mo e mau ki nau tolu koe ne kau ofisa kolo nau tu ta whaaki pe I ngahi whai anga whili ke tauhi ai melino tokoni ke ofisa melino. I he taim ta tau koe kau ripoti koe ni I he tau polkalama. Koe bahinga whili ieni tonga tapu tolu ai ako Antoni Samita. Malo Antoni. Pamalo he te pi whainga maari e pe a ki toi e te pe ai tu ko hoko atu ko ia e tau programa e no ripota te tu unga oku ia e wahinga whiri tonga tapu tolu. Oku mahino pe hoki o iki pe mo e kāinga o tonga tapu tolu. Oku whiunga whakakātoa a ki nau tolu ko re sisika pe nau whiri. I wahinga ni pe mo e toko whaafe whitu ngeau tolu o furu maa whaa. O maino pe foki na ia e fika ia ki moka. Ka, o uhina e ia e ni ihia na e toki e si fika pia a ni uhu. Kainga mahi o toi tāna kia kiai. O toko whaafe whitu ngeau tolu whaa. O maino koe wahenga whakakātoa e nia e walu. E koe kolo wha more more. O nau kau ki e ni. Aia ko mau whangape o nau toko lahi taha. Koe toko taha se uangeau tongo furu maa whaa. O ku whikaua ki ai a whasimoe afi koe toko hiwa ngeau o no tolu. Tolu ki ai a ngere ia ono ngeau ni manoa. Whaa ki ai a pahu nima ngeau nima fitu. Nima ki ai a halarewa nima ngeau taha walu. Ono mataika tolu ngeau walu taha. Fitu a korofo ua ngeau hiwa nima. E a toki whikawalu rewa a mai e koe toko hiwa mo furu maa whaa. Iene pehepe foki koe Fitu whai anga whiri pe e nia e fitu o ku whakahoko ki ai. I ono toi whakamanatu pe e kai ngā tonga tapu tolu. Mo si mani buildingi I kolofo au. Koe pahu o a maire koe siasi inglani ia. Siasi inglani I whasi moe afi. Siasi wasiria ngā ngere ia. Siasi wasiria ngā mataika. Siasi wasiria ngā halarewa. Ai pe hoki siasi tonga tawa taina I ma'u I e taha e kau wahe I e au ni koe I te poki koe toko lahi ange a ki nau tolu. Tau te whitoi ni re molo e tau tupu, koe tō hawi koe te tau e tau mofuru. Mo ki nau tolu koe au toi ki tau re ke re kāke. I e whakai ke eke koe a e toko tahani ki a ki nau tolu. Whekau aki ka koe whiri koe ni. E tō mai te ai fo I koe ni la lahi e tolu. Ulu aki ko e nau pe o ku ki toko si iange. Te oku ki toko lahi ange a ki nau tolu ko whalau I tua pure anga. Ko hui pe foki ko ki nau tolu whalau atu ki e tori, whalau atu ki e ngā ue, whalau atu koe pālolo pe a kau ai pe ki nau tolu ia e tofo I tua pure anga. Ko hono ua. Ko hui pe foki ko ki nau tolu o ki ai pe e tau tupu o ku te eke ai ke nau mahino ke mahu inga ia. Pe te mahina ange, ai mahu inga ke nau ki. Ia iai pe foki ka ko ihia. O ki kai ke nau lava mai I ko I pe foki e ngahi uhinga ke. Ka I e ene pe foki o ku mahino I e nau whakamatala ai toi maa uange. Tau te vito no whakahoko ki nau tolu I tua ki mua pe nau toki kuke wai anga whiri. Ko e sea I taimi tatau I whakatala noa mo tari kakai le rei o ku whakahoko e kau ofisa whai whiri motoko ni kei ai ofisa merino. O ku mahino pe foki ko e tuunga o ki ai koe e kau whiri I tonga tapu tolu
na ia ni ia aniu e ula ki mata e na ulama mai ki na utolu ia ke whiri tonga tapu tolu ko uhi ne na whiri na utolu i he ta upuo o si i tonga tapu tolu pia na uwhinga ke ririu ki tonga tapu wha e na whanonga ture wa koe i ahoni ki tonga tapu wha ke whiri ai o ku whekau ke na utoi whoki ki tonga tapu tolu i he whakatunga na i kai lawa e whakahoko ai ririu ko eni mahino pe whoki o malawa ke whakahoko hai ririu i e whaunga koe ni o ka pau te ke whinga ke whiri ki tonga tapu wha ne ongo o kuki tonga tapu tolu e lawa he ofisa koro ke ne o atu ha whakamawhai i ke lawa pe koe tohi i ke lawa ririu o whitu e whakau o tatau pe pe te ke ieu o pe te ke iapai o ke whinga ke ririu mai te ke whiri o ku malanga malawa e whaunga koe Ako tayo pare mani ulak mata ko iko hani me yo fe ni e toko fitu toko balu abi na utolu ni na witonga tapu tolu senga ke liri me tonga tapu tolu ki tonga tapu e ta uti kani na nga tonu mai ki tonga tapu o ikai e malawa ya e na ufi aya o nga fe foki mai ki tonga tapu tolu taha pare mai taha e ulak mata o ma winga ke ilo ikai nga ko ya tonga tapu tolu ko kina utolu ko alu atu pe na fononga mai I whaianga whire fitu ko ni o ku ikai ke asi a ho o hingoa pe tika ke le sika ke te whiri tonga tapu tolu o ku ke malawa pe ke tonga taimi ko ni pe a hoko ai wha e ke lawa o whakaoko a ho ai aku mahina pe te poki I he taimi ni ko e tau ko e whaunga ko hanga tonu pe ke o whisi whiri ko ia Malo apito samita. Koia. Ka koe whaunga hanga tonu pe ki ai ke hoko atu a ho whiri ai a wai pe a whau mai ka pere sisita ke o atu ai se api. E taimi ta tau pe poki. Koe taha me ana e te ki maarianga tonga tapu tolu e ulaki mata koe whei toko whakahauka e whiri e loro tonga ni o kupi ai. Ai e koe se suicidi ana koe ia mata i ka. O wai toke ki ngalo mango e ta whakito mata u ai e koe whakatoke lau. Na u loro tonga koe ngau e koe whei ngā koe e ka kinau tolu koe I loto piko mai na. Ngahi toko ni matunga I whiri koe ni. Na ki I ongo na e ui o kuhingoa me lalo mango. Pea ko kulawa te I wakmata o koe I talakoa. O ku ala tu wai ki la I wha I lalo mango pea piai e tangata e ki to hono hoa. Ia ko hono hoa a kuni tau mai. Pea ko wakai a tuku e tini. Ai koe tini pau ko. Se inga tu foki ke upilo I koe haa koe mea I loto e tini. Ai koe tini koe tini ka watonga. Ia koe hoa a kuni ta uto I o kawa. Ia ko hono hoa o ku tau a ki ai. Ia ko wakai ki mui ki hona api o ko koho mai ke wa ko parea. Palo e tau mau ke kasi. Koe hako mo mea ku whakahoko. Pea koe tādia ni koa nani o mai. Ani api na mawhakahoko kātoa e ngā ue tōkanga ko whareha. Ko whakahoko ngai ngā ue te ihe ahon. Koe tu āpe a neu tākoe mahaka I o kawa ko whakaongongo. Ke re teo ko televisione tonga. Ihe uhinga o e ahoni mo hono mahukinga. Na koe na whakaapu ke ngā ongota. Aki nau tolu koe te ngau whakafofonga e ati. Na wahenga tonga tapu tolu. Ki tau e tolu ke ka hoko. E taimi te tau pe hoki ku mahino ki toke ai tokotolahi mai taimi ko whakasua se ngā ue o ki nau tolu o ku nau toe se inga maa nai I tuku e ngā ue. Ka mahino bito kone hau koe ke ose ho a tāwaha a o e taimi taha ke ua mai tolu o pito ko si ai au koro mati nau tolu ko ia ke si. O hipe fok nau foki ose kai ho a tā o ngā ue ka nau tolu foki mai. O wai pe foke whaka amu I te iafe ngā maari amu iange tau te whiti. Mai pe a ke o ngongo I te moe wahe whiri kone a ofisi whiri kone fitu I tonga tapu tolu I whai jika nai I he wha. Ta ko tui koe whenga maari ko ini koe ngai mea tu palama ke o atu. O whakangonga peke a koe whenga maari anai ane. Ko hiko no atu pe ngai o. Malo lak mata. Malo apito e Antoni koe tonga e ripoti o whakahoko mai me he wahenga whiri tonga tapu tolu pea ko iai tonu a Antoni ke o mai e ngai whamatala koe ni ke tau inasi ai. I he whakahoko whatongia o e ahoni koe wahenga whiri tonga tapu ua ai ako halafu e koloi na e whakahoko whatongia ke ngai whaianga whiri kene o mai ai whakamui taha koe ia I he ahoni. Malo e tawa o sia mai hawani, malo halafu e. Malo pito e ulang mata moana pe ako kore te ke o hokoko lelea to ai pe mo e tau ripoti ko ia me he kai anga whiri ko ia o tonga tapo oa
Aia koe makai koe ia I he hauani. O ko ia ia lawe I koe uhi koe api koe ia ai taini. Pea o ko ia e wakai ki he ungahi whai anga whiri koe ia e nima o tonga tapo ua. O ko mahino pe ai toa whiaonaki koe hoa hoa tae siasio e ahonita mai hoa pompogi. O ko iai ai wakai uhi ko kinau tolu koe nei ko kinau tolu koe kau tolu ke le kane nau o si tō mu amai kinau tolu e hoa pompogi. Kau me koe talo me hoa hoa ta o a o mai ki he hauwani hoa hoa ta koe ia e ahoni. O ko iai wakai ko me ko kinau tolu koe kau ngau e whapule anga nau toki lava mai koe ia whalahoko e nau fo I whiri. Pea I he taimi tatau pe o ko iai ai wakai koe uhi na e iai ai wakai koe uhi koe kau tolu ke leka kai o maa ki nau tolu koe kau wau ai ana nau teinga mai koe uhi ke nau kau whataha I he whiri koe ia e ahoni. Pea na iai koke ko lawe koe uhi koe ngahi te vesi koe ni whatongia ki nau tolu koe ni pea me he whaianga whiri koe ni o whanga. Ne lava tu pea ofisa melino kai o maa ai supa koe ia o kune toka ngai ai whaianga whiri koe ni o whanga. O whahoko whatongia ki a tik nau tolu ke kau wau kai ke nau te iaha nau whainga maari ke nau te lava hifo mai koe uhi ke whahoko e nau whirika ko hono o atu pe ai te pā kai umata mono o mai koe ni pia moe IT ke whahoko e nau whiri. Aia koe tu umai kui ai I he lo tongani e mahu inga ia koe ia ki nau tolu koe kau tolu leke leka kai umaa ai kakai o I whonua ke nau kau I he whiri koe ia o e ahoni. Ka koe wakai koe ni I he hauwani ko ki toko si ai whaianga whiri koe ia o whanga. O hangete koe ia ko mea I koe ni e he tokolahi ko tonga tapu wā whoki na e iai ai kau kantiteiti e toko nima ne nau wei pā koe ia ke nau kau koe ni I he whiri ki he whare area. Pea ne holomui ai toko taha ai ako sione whonua ia. Pea mo e toko taha me pekia. Pea koe ne toko ia I he lolo tongani ai koe kau kantiteiti pe toko tolo nau wei pā koe ni ki he whiri o tonga tāpua. Ai koe kantiteiti tika uloasi uhila mo e langi whasi. Koe kantiteiti tika tolu soane patita wakauta fefine fifita. Pea he foki ki he kantiteiti tika nima ko femisi kioa laso sika. Ai koe toko tolu pe I he I tonga tāpua nau wei pā koe ni ki he hoko ia ki wharearea. Pea ko mahino pe koe ngahi whaianga whiri e nima o ko whakahoko koe ia ai ngahi whaianga whiri. Ka I he wakai koe ni ki he whawhiwanaki koe ni u whaianga whiri ai koe me nei koe toko lahi taha ai whaianga whiri koe ia a hawelo. Pea ko maile taha o ko ikai ke pehe ke toko lahi. Pea pehe koki ki whanga ka e pehe koki kolofo. O ai kau mo kolofo o he toko lahi. Ai ko whakavalisi atu I he kuwakai e whamui mui ki ai. O ko nei ko ki nau tolu nau toki tō atu I he hoa hoa tā. Ko e kau ngau e whapule ana. Ko hiki whahoko e nau koi whiri ko ia ki he ahoni. I he taimi tatau pe hange koe wakai ko ia I he hauani. Ko e whaamu pe ko ia mi he kau supa. Ke whakamanatu atu ki he kainga ko ia kolofo o whanga. Mai le taha hawelu pia motofoa. O ko tātai I pea e taimi. Toi pe e tau hoa e taha mo e konga. Aia ko e toi tātaha ini ki he tolu. Ko e ne whaape ko e kakato ia ai tāpuni a ko ia e whaianga whiri. Aia ko ki mo tolu ko toa pe mo whai mo e ki nātua mo ngahi ngā we. Whainga maari e pe eni pe mo mea mai o whahoko o mo whiri. Aia ko e tāpōwia me he kau tupa ko ia e ngahi whaianga whiri. Ena ia te whainga maari e ne whakatanga noa I te tupa ko ia o e whaianga whiri ko ia o whangani. Aia ko tiare tākai. Ko le whamorimore atu ki a halafu e koloi. Ko e neo ko motohia mai ai laine telefoni. Ka te tau toi whoki pehe ki a halafu e koloi. Ki e tonga tapua ke o mai ai ngai whamatala. Hange koe na e o atu ane nai. E meri lau manu.
Pea mo ana siu whare kao no kana I motu mai whoki ai whakamatala I he makatu o ngā pehe networka ka koeni o ko whainga maari e ke whakakakata mai ripoti me ia halafu e koloi me I tonga tapua. Malo halafu e. Malo pito e uwaki masa pe ko ia ko e tuunga ia ko ia ai whainga whiri ko ia o tonga tapua hange pe ko ia mo mea I whainga whiri e lima ia o ko ia ai whakaamu pe me he kinau tolu ko ni ko kau so paga tik nau tolu o nau whanonga halo ko ia ke whahope nau whiri ke nau whapapau te ngai whitu ko ia whahopo ai e nau whiri. E uhi ko taimi lahi, hai ko kolofo o, mana tu ko kolofo o te mo whiri I holo koe no sias Emiliani I kolofo o, te ko whanga I he holo koe no sias Wesiliana koe no whangani, ko mai le taha rewa te mo whahoko rewa mo whiri ki he holo koe no sias ma mo ngai mai le taha. Ko havelu, mana tu I kainga havelu, whahoko I ki holo whakakolo havelu, te mo tofoa, ko tofoa e whahoko mo whiri ki he whaianga whiri koe ni, I he holo ko ia Eclesias Katolika. Koe lahi au pito ngā whito aki ko uhi koe lava mai ko ia koe whakaukau o ko whahoko pe ai whiri I hawhainga whitu upe, ka o ko mau inga pe ko uhi na ki hela ia ko he whesononga aki takai holo pe aki whapipiko e pe ko he whiri, ka mau inga pe ka inga ko ini o kolofo o whanga mai le taha hawe loloto mo tō whoa o ku kehe pe ngā he whaianga whiri ko ia tonga tapo wa. Ka ko ia koe tapo atu ia me he kausopa ko ia ngā whai anga whiri ko ia o tonga tapua ki he kāinga ko tonga pia tonga tapua tātai I te taimi mau inga pe ke whahoko o fo I whiri na ko ho o fo I whiri e huai ho o whakafofonga ki he whare alea tonga. Ka ko ia e uakmata ka o hoko atu ki he tokotaha hono hoko to klipo te atana ia he malo. Koe au koe ai honga ia e halafu e koloi, koe koe whainga maari e koe ni oko o mai ai ngai whakamatala ke tau inasiai me he wāhinga whiri ko tonga tapua. O mai taimi toi mini te whito ki he tolu. Whatonga iange koe haua pe taha mini te whito. Hoa pe taha mini te whito ak toi, te lia na ke tau mui ke whaianga whiri pea ikai ke kao a ho o whiri I he lau. Ka koe ni ok mau maari e mai me I tonga tapu uluaki ke o mai hanga tonu ai whakamatala ko ia me I tonga tapu uluaki ko merie lau mano. Malo merie lau. Malo bito wakata pia ko kore peke uke I hufanga tinga whatapu. O sio noa whaki ko tau wa umai e ni ki hange ko lau ko tau wa umai ki he tau mui. Pia ku toe si pe pia lava tu e whatongia o e ahoni ka tau whaongongo ai ki he ola. Taim ta tau pe uke au kolo mai pe. Ai kakai he taimini ki he ngahi whaianga whirik ma lorotonga I he holo pe foko ia sio sai lau si I mo sunia mawhire o. E sopo tau whaahau. E whakakakato atu me iai ka matoki fōu atu I ngahi whaianga whiri koe. E amo whakamao pōpo atu I he mea atu koe ki anai a nge. Ai ko tau pepe tau tolu koe fui hoa taha koe me uku kei toe. Mo tolu koe au te eki ai. Mo whato o tō rewa he whainga maari e koe. Sai whoke wahenga toka tapura ki ia wofi pe. O te aku lahi ngahi whaianga whiri o ku wofi ki a koe. Te ke lava pe ko lue pe ki o whaianga whiri. Te ke lava pe ko o aka paskala ki o whaianga whiri. Te ko ho orisi atu hamea lere. E ngahi whaianga whiri koe ni. Malava pe wofi holo pe ko ina no toi ki I momosi ko ia ngahi whaianga whiri ke toi lahi ange. Ko hi pe ke whainga maari e. I o alu koe o whiri. Ko hi koe ne mahu inga o alu o whiri. Ko ne tu koe taipini wakimata ko whakafuafua whakatau ki he anga mawakai pia mo tala noa pe ki he kinau tolu kau whai whatongia I he ngahi whai anga whiri. Tau pe he pe ko tau o swalaka he vai wa anga. O e tola I ko ia na ere sisita. Ko nau o mai o whiri I he taimini. Pia ko e tu whoka taimini ko e whakakakato pe. Whakalava pe a kinau tolu kei toe toe. Nau kei mo ua hangai whatongia. Ka ko nau kumi whainga maari ha taimi ke nau lava mai ai ke whakakakato. Ai tuunga ko ia o whiri. Hange pe koe nei o atu I he tau whamatala he live stream ni. O mahino pe ko e holo e papai o Wesley. Ko e pahenga, ko e whaianga whiri au ku holo I taunga. Pea tola hi taha. Ko ke ha taimia e ngao ai e whaianga whiri ko ia.
i mea lere te mo kakai e nau tau tu atu ke fai e nau fili. Pea koe ma ki tatakai holo ai pe, kau e whai anga whiri ko ia i longo i he tōlahi moia, e tautu ki ai e kakai ki whakahoko e nau whiri, te he whoki ki heni, ki he sopu o tau whaahau, kau maa e hala o vave. Ai koe ngahi meme koe ngahi whaitu lalahi whokia ku mata i whika lalahi koe i he tōlahi o e resi sita me ngahi whaitu ko ia. Te koe toi ngā, o ku nau mei tō atu pe ka kuhange ko kulare te uwhapopua pe hei mini ko silaka i he vai ua e whika koe na e whaase ono ngea o walu taha koe na nā tau talanoa koe kia i ke resi sita i ene tū koe i he taimini. Te a moe kakai ko toa pe, mei he tau tupu o aluai ki he tau loto, aluai ki he tau wau ngahi whaianga whiri koe nuku tau kauwhatahai. Ange koe whakatala noa, e ai pe ni na whai kia i whakatala noa, kau ngau ki whakawawave te ki ngai whatongia o whahoko, kai whahoko mai pe e nau wanga koe e nau wakai ki he whiri, koe whiri whakapoto. Makatu ngai e nau o mai o whiri, koe whiri whakapoto, ai ni o kutau whenga koe ki ai ki ha pure anga o ku manu merie, e anga e tau whakarea. Ka koe ne tuia koe i he taimini, ma kei whahoko whatongia tupe mo Mark Ake, e ma whakakakato atu pe heni o au ki hano ngari au ka anai ki hano whama opo mai e ngahi o lame, ngahi whaianga whiri e hongo fulu koe ni i tongata pulaki, i he papai o Wesley i Kolmotua, koe holo e Wesiliana tongata eapa, holo Wesiliana tufuenga, holo koe ni e sopo tau whaahau, holo Wesiliana koe iau Isileri, koe holo Wesiliana e hala o vave, holo Wesiliana tuata kilangi, holo Wesiliana longo, holo Wesiliana valoloa, te mo holo Wesiliana kapeta. Ange pe koe na whakahauka tu toe ki i waa atu ke toe lahiange ngai whaianga whiri, ko hi keke whainga maari e, keke whiri. Whai ho whiri whapoto i he tuunga koe utawa mai koe kia i he taimini. Maha koe tuunga pe utawa mai kia he taimini e uakmata pe au whamalo ia te whoki e kauta whetuta kia tonga he tau whengau e aki. Te whoki ofisi ko ia e Ambassador Republika o Saina. Pou mo e tau whengau e aki mo e letio tonga Broadcasting Commission mo e walfit poi ni mai whaima. Koe pokalama mahu inga e ni whawhanua, whakapureanga ke tau kau whakataha i hono whakahoko atu ke inasia i atongani. Tea mo e otu murina whoki i he tau ngahi whamatala. Mako e tūnga ku tau iai he taimini, te tau taitari e te hano whama a popole rei, o e tau whiri ko ia, homo whiri i he ahoni. Nei he holo ko ia o Sosai Lausi i mo sunia mawhiri o, i e sopo tau whahau, o Mark Ake ni, o maki i whai whatongia atu mua miri lau manu. Malo mata. Whamalo atu e miri lau kai o maafuki. A Mark, koe whamatala koe na mai me i tonga tapu o luaki, pea whamalo atu ki he mau mo opo e ngahi whamatala ko mo o mai, katoa pe ngahi vahenga whiri ke o tonga tapu ni, pea pe he whoki ki toke lau, o au ki he ongo motu mama o. Koia i he elotongani te hoka pe ngahi whamatalaku, tari mai mo a risi tupo me tonga tapu ono, pea e whai rewa ai whenga ki ai i he taimini. Ka ko whamanatu atu pe, toi pe, ai hoa e taha, koe tolu e ni, kua hoko, pea koe pea koe taimi koe ia, ko e toi koe ia ai hoa e taha, kei whainga maari e pe ka ki mou tolu koe ia o ku mou lava atu ki ngahi whai anga whiri, mahina whoki o ku whai ai whenga me ngahi potungau e ke o kawai a urakmata i he houani ke whenga ke lava atu ke wheitu koe ia ku whai meai ai ne whiri. Ka e hoka pia whai whatongia ka ku o tonga whai ai e whenga e taimini ki a risi, koe uhi ke whakahoko mai a ene whamatala, koe ia koe
watu hatau fasi ka tau toki whengai kia risi. Teke manatu merie, kia ngahi momenit whakawhiawhia. Whakamawhana, pia mohoko o tātua taha I ho moui. E malawa, ke tautou whoki ki ai. Whaita ai. Oku malawa, he walwhit poine ni mai whai mā, o whaita I hao whahinga kātoanga pe. Whakataha whakawhamiri, whai aho, mari, o a oi pe ki hao mea whaeiki. Whetutaki mai ki he ua hi wano, mo ua wha ua hi wani mā. Whaita I hea honi, manatu merie ki ai a bongbongi. Ni mame loto nuku alofa. Ko ose mi te wha mi tolu pea, te tau wakairi vani kia arisi tupo, o kune tatari mai I laine me I tonga tapu ono. Malo arisi. Ano so lamano te o ku ia sa malo te hike tau ke se a mai te toia wa mai ki he hoatani I he wahenga koia o tonga tapu ono. Te wahenga ko ni o kia ia sai anga whiri ai hongofuru mātolu. Koe ilisi ko kona I rat o mai o ku ha mai ai koe sai anga whiri hongofuru māwha. Ka I he ku takai hake ko o kakato ai sai anga whiri ko ni mahino mi ai koe sai anga whiri te hongofuru mātolu. Pea I ngai sai anga whiri ko ni I takai me ko a mai ki he hoatani o mahino o pito me he whamatala ko ia ai kau o pisa kolo ko I ngahi kolo ko ni ai mahino ko ai holo I tounga mo toko lahi ko takai o kina se turi ia te ko ia I he ngahi sai anga whiri tataha pe uhi ko e senga ko te whakatato na o whiri I he ahoniti mo a te atapuni ko ia ai ngahi sai anga whiri I he taini whāko e se ahini ki laine nima. I he ko whaike eke koia mo e o si kakolo koia o whakai, ko sio me manu tā mo ua. Me pehe o si kakolo koia ni o ku whiunga mo e toko wangi au taha nima. I he wahenga koia ni koe o whakai.
o kunau o sa whakalao koe ke nau kau i he kunau le sita ko ke nau kau i siri o ta uni. Pea i he au me toki hoatani mei koe ne whakopua ko o si i he toko te au. Ai toko lahi koe kakai o whatai ko malawa ke nau kau koe i he siri o ahoni. Ka o kei toko lahi pe ni ihi ki nau kei tō taha mai pe ki whaenga siri koe whatai. I whakatata nau siri koe i he ahoni. Pea, i whamatala koia ai o ki sakolo o whataina ni te heai, o ku iai te whoki ai mahino o gei ni ihi i he kolo, o ku nau o sao whakalao ke nau kau i siri, ka o ku nau whalau atu ki muri, kia o mahino pe whatatatu koi ko witi tahiwa, ai wesia koia ai ni iko ni, ku nau kei tuku waka atu pe i tō pleanga, ia iai mo ni ihi ku nau kau atu i he whalau koia tori whai akau. Aia koe ko whatai koe o whakufua koe toko fitu, ai toko lahi koe au kau lekeleka koe i he koloni, pia o nau osi kakato au pito ai toko fitu koe ni ma osi laia whakakato nau siri, neongo koe kau lekeleka koe ni o ku te edi te iai hataha e toka waiwai ihi koe ni, nau kei lava peo lue. Pia e ku wakai nei koe o sou mai i he wahenga siri koia o Houma. Nai whai uta talanoa ki o kisa koloko Houma ko nai toko Wuna. Ai nei pihe o kisa koloko pe unga mai toko tahase wangi au tupu. Ai ni ihi whakatoa koe ni i Houma o ku na o si malawa koe ki nau kau i siri ta oni. Ka koe nei whakofua koe ni au mai ki watani ko au ki toko wangi au. Ai kakai koe ia ko nau o si siri i Houma. Pea ine pehe koe kau toka waiwai koe ia te koe kau tau leka koe koe i Houma, te ungai mai toko fitness fulu tupu, ka koe au mai koe ia ki he whaatani, te toko ni manga fulu tupu eni, ko nau o si siri i he kau tau leka koe ni, pea kia te me kau toka waiwai te toko o fulu tupu, aia koe ni ihi koe ni o ku iai pe me alele, ai kolo, o ku lava atu pe ki he kau toka waiwai koe ni, o mi ki nau tolu ke nau o mai te ki whaenga siri, ke malawa ki whahoko e nau siri. Pea o kia e whia lahi i he o ki kolo ko ia Houma, i anga koe kua tala noa ki ai, i ane wakai ko ia ki he kakai o koloni e nau whia, e nau veke koe ke nau poupou, ke nau kau i siri o e tauni. Te hui ke iai a ha whakutonga le lei, ma ai wahenga koe tōng tapo no ke whakutonga ia tōna o ngahi le o ki whale alea koe o tonga. Pea i he whatanoa tēne o ki kolona ni te hei o kune whatua ngai ai mahino koe au koe makeheangi koe siri o e tauni i hine whahoa koe ki ngai tau ki mua. O hi koe toko lahi koe kakai o Houma o nau kau koe ki siri o tauni, makeheangi me ngai tau mai ki mua. Na e neonga pena iai ngā hita koe ni ihi ko se sita ke nau kau i siri, ke nai toko sipe ni ihi koe na nau kau atu ki siri. Aia o ku toi omia i heni ai whamanatu mai koe e he o ki kolo, ai taha e tawenga mahu inga koe nai whamamasa e ne ahio i he ne tauko usola hoki koe ai te upale alia ta uni. E siri whapopoto i kakai ana whapofonga koe i pale alea, te hiko ki nau tolu, te nau ihi pohe, i kona ta pasi koia, ai nahi ngā aue ai pule anga. Nei, tai e wakai mai ki he o ki kolo koia o Lakepa, aia na i matangi a te tata. Aia koe sea whakakolo peni o matangi a te, aia o koe ki aha nau o ki kolo ka ko mō sese nai ata, nei malawa whai e whatala noa ki ai, ai mai te he nai ata ko o si laka i he toko ni manga pūtupu, ai kakai te matangi ate kona o skau i he siri koia o e ahoni, i nea ama te ki hoatani, pea o ki he toko hongo pūtupu kau tau leka koia i matangi ate. Mahino pe foki o ku iai me ngahi whamiri o skau atu ki he siri koia i ahoni, pea ni i o ku te epeke nau kau atu ka, o ku nau ke shenga peke whawhainga maari e nau ngahi taini, kai malawa ke nau kau i siri ki mua pe tāpuni koia e ngahi siri i he wha ai siasi.
Pea, koe ni isa tau leke koia o matangi a te nau toka vai, o ku te ngai te whanui ta taha te omi o ni i koe ni te malawa ke kawe nau whiri i he lau koia he whiri o ta omi. I he whatauna koe ta moe pere whakolo o kahaua, tau koke a kahaua i he wahinga whiri koe nito o tonga tapu ono. Pea, ne malawa ke sasa tala noa ki pere whakolo ko fusi vai tai, ane pehea e fusi koe te unga mo toko wangiau whanga whi maono kwa katoa, ai kakai koe au kahaua o malawa ke nau tau i he whiri koe au e ta oni, ko nau o kire sisita i he ofisi o Tomsoni whiri. Te koe toko te auto wono pe ko malawa ke nau whiri, koe ki o katoa ngai hi puli whakolo ko kahaua, ai toko lahi e kakai ko nau kawa tu i skolau koe ati muri, e a ok nau kei tuku wakau te eki ke nau whoki mai, i tō ngani ke nau kau i whiri koia o i ta uni. Pea, i me whawhawhua koia o ku... O me whawhawhua ko tau kaureke leka e hongopuru maua o ku nau nofo koia i ka hoa. Ka koe toko hongopuru maa taha pe me malawa ko ke nau kau i whiri o ta uni. Ai ko toko taha pe ku toka vai, ai o ku kai pe ke malawa ke toi kau mai ki whiri. Pea, o mahina pe i whamatala koia a vaitai o kolo au tito ai whika koia o e kāinga koia o ka hauangi nau kau ko ki whire ka uni tupu pe me he tupu waka koia i te pili anga mo e tō lahi pe ni i ko nau mawahi atu me he solo o i kai ke nau te nofo i ai. Pea i anga koia ai wakai atu koia ki ngā te anga whiri ko ni o ku kei tō lahi pe ai ngahi te anga whiri o ku kei te turi e te kakai ke malawa ke nau kau i he whiri koia o e ahoni. Pea, o tukai ke whangalo heni ai whamalo i ai te no loto honga i ako Tomsoni whamawhila lea tonga. Ai pōpō koe me se tokoni ai o whisi whampastoa koe le pāpurika an tukai koe sa ina ki tonga ni. O maa e kau taha ki te tāsi koe a tonga te kai TCC. I he malawa koe te whamawhila hanga tono atu. Ai ngahi o wau koe whiri wharea lea o e wanoa wataha i he leki o kai maa koke televisione. Mai lai me hanga tonte i internet i te live streaming o whako i te YouTube te inase ai tonga te tonga i tongani te te soki ki tō ple anga. O tui la manu koe kiri pōti pe malawa ke tuku atu me he wahenga whiri koe a tonga tapu ono. Kai e lo tonga ni o ko i he i lo mai wipi ai. Kai kari ai ki ha toe se tu taki atu ki ha ngahi o la amuiani. Malo au pito. Malo au pito a risi pea. Whamalot ka mo tolu ko tō pe mo i ngahi. Wahenga whiri. I he longo mo ui ko ia ho mo ngahi whamatala mo whekumi. Pea whamalo ke kakai ko tō pe unau tokoni atu kia ki mo tolu. I o ate ngahi whamatala ko i ke whakaau. Ke tapa ko tō pe o tongani pe pe whoki ki tō pere angana. O ko mo mea mai me ai. Pea o ko ose miniti hongo fuma wha me he tolu. Ai aku lau miniti pe eni pea. Tāpu ni lewa ngahi whai anga whiri. Ka te tau kolosi lewa he ki he live streaming. Aia oku tautari mai a senorita tu i vai ko i hiki. Hoka tuki ai pia mau kore whamore mo le atu pe ko i hiko i whito aki ai neti. E ai pia ngahi paloparema i ngahi whamatala ko i oku o mai o whakafou mai i he live stream. Ko hiko i ata. O ke he ia mi whamatala ko i nika. Mo ma o kotoa pe whokia i he pesi ko ia ai Tonga Broadcasting. O ma a whoki ai pesi ai Broadcom ai a oku. O atu whahanga tonu ai. I ai pe ngai ki whangi paloparema ka aku tau. Whapita i pe ko i hi ko e konga lahi i he ngahi whetu taki ko toa pe ko ia oku whakahoko o mahino. Pea lava pe ke a o atu neongo ene wheto aki ia e ngahi paloparema te motu ka koe tupu pe ia me he anga o e whito aki ai neti. Ko ia ku lotonga whai ai whainga taimini ki he whetu taki ko ia kia senorita tu i vai kai o maa popua aho pepe kia ana siu whare ka hono ko e ngahi me a whaita ia aia o ku tuku atu ko ia i live stream. Ko ia ngari i ko whainga maari o rakmata ki he
O mai koe a whamatala mea senolita tu i vai ai e ki i tua iange ai taimi koe o whai ai whihoko taki koe mehe re te o ke pēsi i he live stream. Malo senolita. Lea. Malo pito mawhinga maria e lau manu o ku kore pe ki o ki whamal malo pinga hi tala whaki i ata mo lea. Ka tuku ke o atai ka te au ke o tuka te whamumitaha ko ia me he ngahi wāhenga whili pe ngahi sentawhai anga whili ko ia o tonga tapu walu. Toi pe ai lau mo miniti si i puka lau miniti si i me heni pe atau hoko te tono e wha pe ka kato ia ai whinga maria ke mo kau he lau pe mo lau he kau. I hea mai koe ke sentawhai anga whiri koe o vainina e iai e mea make hene whatoa ngā iai. Ai mahino koe ai longo mo ui mo mā opo opo ai ngā ui koe ai kau ofisa whai whili. Ka i helo tonga nio ko kau whataha ai pia mo maile whaasele koe ofisa taki ia o e sentawhai anga whiri o vaini i tonga tapu walu. Ka takpe e maile ko lawe i pe koe tahani ngahi senta o kutoko lahi ai kakai e whai anga whiri ko e ni. Hei nā ngahi whawhi atungia me ngahi pōle na mawhi anga hangai mo i Ko kalama koe ia o e ahoni me he le te o tonga me no kalofa. O ko mahina pe foki ko e tōtoni whakamui mui tahaini ko mai me he pot ngau e polis tonga. Ko uhi ko e aho mahu inga ko e ni pe a pele ngesi. Pe a mahu inga ke tau whai taha pe i e ngai whai no hino mo e tataki o whakahoko. Tatau pe me komsoni whili o maafo ki office o atenseni ale ko e pot ngau polis tonga. Pe a mui ngahi kau taha whai ongo. Ko ia i ene pehe. O ko iai ai amanaki ko e whakahoko whatongia koe ni e toenga o e miniti koe ni e whaua o ko toe o ko e kai ke ngofua ke mautoi o atu ai ha ngahi whakaeke eke lolotonga ai ngahi lipoti o ko whakahoko mai. I he taimi tatau pe e laumanu nā tok whoki me whukeni me whili me i tonga tapu tolu ai mahu inga ko ia e ko wakai ke kau whai whili ki a ofisa koe ndok nau ngau e whai anga whili. Ai whakapapau i koe o ko whia maari e toko taha koe o ko whili aki ai ke fofonga mari tari kakai lelei whakawhainga maari e i ke malolo lelei owa e o ngoi o puputu o kai lava ke ne whakahoko ai whili to tonu i e tukunga o e atamai o ko lelei. Ko uhi o ko mahu inga au pito ia koe fo i whiri ko toa pe o ko kaunga. Pe a ko tui koe anga fokia o e ngai polkala maako na nau whakahoko. O no tatake e komsoni whili. Pe koe mea mahu inga ke te o ngoi. Ne ongo o ko tai e tai mi. Ea mea lele taha whapawe hake. Ka ko whia mau pe nau tolu ke take time. Ke nau o mai malolo. Ke taimi pe ke whainga maari. Pe mahu inga e whai ngai mominiti whapawe pe ai a koe anga ia wakai ke whaianga whiri koe ni tonga tapu tolu i he apsiasi inilani koe ni o whasimoe awhi atungi. Oku mahu inga pita foki e mata ko hi koe hange peko lau ke ai supervisor whai whiri. Oku na e whakalahi anga whai anga whiri e tau ni hiwa tolu a tonga tapuni e tatape ka hiwa whārewa e whataha e kotoa amotu. Ai ko uhinga peke whawhainga maari e kakai. He ko manata ke taimi ko e ke whai koe ai whiri koe i ngai wahenga lalahi hange ko pangai e. Ko pangai lahi na e whawhai ke ai e whiri. Ai kiu koe hange to pe koe kiu koe ke huhu malu i mo i kiu koe pange. Ai kiu koe ke whiri. Pena e malu au pito ai koe tape mea ko whatonga e au i tongani. Ai malu koe moi hao ai ngahi whetu whai anga whiri. Koe peke toi ngofua ke hao ke ai kaukan te teitia pe toi whai ola malanga. I ta whaaki pe ko atu uaki. Mo whatonga e pēna ku whokamai moa ia me ku alu ko whiri i se speciala ngere ia i hala tu poulahi pe ai mahino koe ko slongo noa ia mahalo na ukrere tau ia koe toko tolu pe mau ia i ke kau whatake whiri whia maari o pita ngawe e kau ngawe pia hange pe koe mea na ke whamatala ke ku osi teu i hinau tolu ke tali re kakai pia pofonga mari whakawhainga mari i ki nau tolu o te nau whainga ta ia pe ia whainga mea e puputu
tu wa na lo to na whakakau i he taim ko na wa whiri. Pea neongo pe ku o ku mahino mai i ngā i konferenisi kau whai ngongo moi officer supervisor whiri pea pehe ki kau take ange ko put ngā polisi a ten seniare. Na te iti ai ke nauhanga e nau tolu o sipela mai ai whakaiki o ngai mea ke ngofua mo mea ke tapu. O hange ko ku whakaha mai a ni tapu ke whakaeke eke a kau kati te iti. Ka ko uhi whoko e ahoni o ku tapu pe o hange ko ane awhi. Ke toi tu uaki pe toi whai atu aha no hapopo aki tala mo nu kana e osi mahino pe me ngai whai eke o whai e kau whai ongongo o ku ikai ke whenga ke toi eke pene ko haa o whiri ko whenga pe ke tala noa ki ngai me a kehe o ki ikai ke whekau aki mo ha whainga me a e kau ngā kōwiai ki ha kanditeiti pe ko hatake kai ata pe me ngai ta whaaki ko toa ka neongo ia ko pau pe ke tau talango fua ki ngai tutu uni ko ini au tau whatau ange pe e alu pe ke hata imi te taho ni ko muri ko uhi he ko whiri ko e ngai whanua te mokalati o tau ata ina mo oange whainga maari i ngai whitu ke hei kai ke te tau e moto ngani ko hi ko e ngai fusi ko e te tau whai te tau wao pe ke tu unga te tau wheto ke ake ai mo e lao pako pau pe ke tau perula ka tau mui pe ke ngai me ako ia oku whai kia ngai tu ni ko ia ke o whape watu ki kau whai ngongo ko tau pe ko mo lolotonga i ngai bahenga whiri mo ka tak whamore more o te moto e whakaeke mai hani ihi i he polo kalama ka mo o mai pe e ngai whakama opo whaka osi ko ini i he taimi ki mua pe a toki tāpuni ai ngai whaianga whiri malo mata ko e o ko iai ai mahu inga ko hi ko e taimi ni foki toi pe tau miniti e tolu fito. Tabe miniti e tolu fito tai e taimi. Ki mau tolu koe ni ke whanonga, mau inga pe ke tau i pe ke lau e whanonga aki o ai hoko whakatamaki. E o ki ai pe ngai whaianga whilia o mau inga ke whakawhainga maaria i ai huu ki loto ke ngai apsiasi pe koe holo whakakolo pe koe holo ai siasi. Ke ua hoko whakatamaki ko hi ko e ngai whewhanonga aki. Taim ta tau pe o ko mahu inga fōki e wakai ki ono kamata whakama opo koeni o e ngahi whili pe iai pe mwai whainga maari ana iangi ke tau kau whakata. O ko mahu inga ia fōki ko hi ko e wakai koeni ke taim na whanonga ke whaianga whili. Me ko e apno whaanga ko toa pe o te whanonga ki ai ki letio. O ko lea letio o ko iai pe mwai wakai ko ia ki he live stream o ko ai mui i he kakai pe teu mo e nau peni o si tai mo ngai te pile ia i he whaianga whiri ai wahenga ke tohi ki ai mata i whika. Ai mea mau inga koe ni o whatongia o e ao koe ni pe mo e tau whikau aki mo ngai kupu ko toa pe koe ui ke tau whakahoko whatongia he koe tau e ne whakahoko mai ko ki nau tolu ia i aho ni o tau whiri. Ko ia Rakmata ko tui pe ke tu watu ki he toenga ko ia kina tolu na e amanaki ke nau ripoti hanga tonu mai live stream hake ko popo ke wakai i pe ki ai ki he ke whapapao i pe ai tuto uni ko toki o mai ki o mai pe ai whakamatala whakama opo mai ko uhi o kumui whaki ai me a whaita ki he live stream ke a watu ai whama opo ngune e whakako mai me he ngahi vahenga whiri ko ia o e vahe hihi fo ko senorita fuki e tu i vai me he vahe hake pea ko ana siu whareka ono ki he vahe loto pea ko e toenga ko ia o e kau whai ngongo me ngahi vahenga whiri ke ko ia o tonga tapuni pea pehe ki toke lau ka pau te ai ha whaahinga me a make o mo whi mao ke mo lea mai ai, o kua tāpe ke mo toi whetu taki mai pe, ki he whika ko ia, ta mo o si mao pe o whikau aki, mo e whetu taki mai, ka pau o mo toi whi hoko atu, i ngahi whamatala whakau si osi mea mo ngahi wahenga, ki mu aia, pe toki hoko atu whoki ke tāpuni, o e whaianga whiri taki taha, pe hange pe ko ia mo mea i ko e whaunga pia o ngawe aki i whaianga whiri ko toa pe. Aia koe whaianga whiri ko e hiwa tolu i tonga tapuni pe he ke hiwa wha i he toenga o e otu motu. Koe ne kakato ai whiri i he tapuni koe ai wha o kuna o whakahoko ai pe ai hola koe o i whiri i ngahi whaianga whiri takita.
i fai anga fili. Koe vahe ngā fili e hongo fulu i tonga tapuni, fitu lewa he tuku i motu, taha fitu whakātoa ia. Ka koe whai anga fili koe te au balo fitu, koe whai anga fili e te nauhanga o tuku ange pē ihe ngahi fitu koe o kunau. Wa hoko ai fili, koe uhi ke nau hoko atu ai nau ngahi whakamatala. O whikau aki pia moe ngahi ola pe koe, tuku atu koe ia ai ola i ngahi fitu utakitaha. Koe ia ko ata e whamalo ke kumutolo ko tawe mo me amai me tapa ke o tonga ni tau te fita poki ke Facebook a me to pre anga ka oku mahina pe foki i he tu ko ia he lo tonga ni ai ngahi fitu ko to si ia e kau kandidati ai au ku tau tui e whainga maari e ange ai ngā ue ku whakahoko hange koe to si taha koe toko ua i tonga tapu ono pe toki ia e ngahi whai anga whiri a ngai vahe nga whiri ai o toko tolu tau toko tolu e nau kau kandidati e o kau a tonga tapu ua tonga tapu tolu tonga tapu wha pe a ua rewa a tonga tapu ono ai au ku maari au pito ai tu koe ni e whi au auhi ai kau kandidati pe a ko tau whaka ua tu pe ni maha ko tonga tapu hiva pe toko ono pe a toko ono mo tonga tapu fitu ni marewa tonga tapu uluaki pe ki tonga tapu walu. Pe a koe ni e tu ia ai whai anga whiri pe a ko tui koe tu koe he lolo tonga ni o ku tātai taha pepe ku me ke osi atu ai whenga atu ap nau tolo koe ia o te gai ke nau whiri ke nau kau i he whiri ai ko mo osi mea mai pe ki he whai anga whiri taktaha mo nau toko lahi o i kakai ko le sisita ai ko le sita whaluku fua ko ia i tonga tapu ni pe a moe o tu motu i tonga ni katoa ko ngahi whitu koe toko ono mano tupu na nau le sisita. Ko ia oku o se ni te wawalu me he tolu, whainga maari e ai whai anga whiri ko ia hono hiva, ai a koe ngai kolo ni i hahake, o ki ai a Ilaisa Helu, tukangi ai ke ne whakama opo mai, ai ngahi wakai ko ia ko ne whai i ngai whai anga whiri ka kona kolo ni o ku whamatala mai me ai a Ilaisa. Malo apito Ilaisa Helu. Malo apito e la manu pe ko e ripoti ko ni pe me he whai anga whiri ko ia i Nakolo, i he holo ko ia o apsia asio si su kalaisia ka o mahoni oni o ngahi aho ki mui ni mei Nakolo ni tonga tapu hiwa. Mai no pe foki o ku toe pe hawhi hoa, pe a tapu ni rewa ai ngahi whai anga whiri ko toa i he taim hoko ko ia ai wha. E whanga maria ko ni o ko ma o whanga maria ko ni ke whaatala noa pe a mo pesi tau sisi ko e ofisa whai whiri pure ni i he whai anga whiri ko ni i Nakolo ia i he i. E pesi malo bito e ai ma whanga maria ko ni whai ange ha o whamatawa pe ko ha o lau ki he anga ko i hobakai ki he whiri ko ia o e tau ni pe a mo anga ko ia whiri i Nakoloni i he ahoni. Malo bito pesi. Malo bito. Whamalo te whenga mali koe li pote te mi Nakoloni o ku whawhiawhia o pita e tuunga koe no ki ai whili e kaingai a luani ta ku koe tu e taimini ko o sia o peo e sete nime nima ai ka kai koe ko nau lava mai ko whahoko e nau whili ai koe hoa pongpongi pe na e tō lahe au pito e holo mai he awa pe koe ai whili i he hiwa. Koe tu koe taimini o ku ki tō taha mai pe ke futoko lahi. He maha ku ai pe hanga hi ngawha whatonia e kakau ke mo uai. Tau ku mau tui pe e a o pe ki he whaa o nau tuli mai pe ke nau lawa. He koe nuk toi pe ha whoa. Pea tāpuni ai whili. Ai a koe mahalo pe ki a nai ki mua pe he hoko whaa e toi ki i toko lahi mai pe he kuwai pe ki ni ihi. Peke fu toko lahi, kau ku whemau peke nau ke kau mai ke lava whahoko e nau whili koe ni. I he whili koe ni ki he aniu taulotonga whahoko. Malo? Malo apito e pesi. Whewhe nai hangahi
Aki nau tolu ku nau lava mai kai kai ki lava ki nau lava fili ko ina ko na teknikare hange ko lava mai te mo IT fa fonua kana ke ke resisita ya ko mere ba hoko ku hange ku more anga fa fili ko kai tu ki nau lava nau tolu fili ko ia ngai na te he ku hoko I fa na fili ko ni na koloni malopes malo ia ko tu ko ni o ku osi ia ni I pehe ia ko nau lava mai ke fai anga fili mo nau ngahi IT fa fonua ai o lahi pe mahalo ai mauhala o pehe ko mo minite ko nau mawe nau kati o ku nau o lesisita pe ka ku o ka ke pehe ia ai ko o ku ke he pe foki ai lesisita ki he fili pe ke he pe ai kat fa fonua ia ai kat fa fonua fu mau ka mata pe tau tafa ka lesisita toki alau pe he ta wataha ki olunga ai tu ko ni ko sia o pe o to ko ngofulu tupu ai ni igu o slava mai me nau ngai IT fa fonua ta iki la nau lava o kau ke fili ko hinga ko te iki ke lesisita ho nau ngahi ngoa ke fili ko ni ta oni malo ko fa si pe pesi ko mo te po topofia ka fili I fa ana fili ko ni na koloni malo pesi malo ko fika ko na kolo I he lisi ko na o mai a ko toko wangiau hi wa fa ai kai ko tu tai mini ko pesete ni menima o wangiau hi wa fa ko ya ko osfili ai pa ko mauinga pe fo ke fa to ngai ko fika ko ni o guai pe ai ni ihia o ko ke fa asio na wingoa neongo ko na os mama o na do pe te na pekia na to ngai ta ko mali watu pe ngai mahina ko mali watu oia pe malo malo pito pesi ke fa ma popo pe tau ai giripoti ko ni pe me fa na fili ko ni na kolo o vi fe que tari ni ai office kolo ko ia na kolonia sione tariki matau sione ke ana o vakai ki he fili ko ia o tau ni pe mo ka me ko ki fili malo sione Mara betu. Mau fa ma tu me ko fa ma fa ta pu ko a fa kolo ani ke mo dua ni sa kolo na kolo sio ke ka nga na ma fa na ke na ma o ka we fili fa la ke na fili na fo fo nga ki fa la le atonga ka ma no pe no sio ke nga o fa ya mo nga ye ka ka ke na ka we fili fa pe no ke ka nga ke na lava mai ke ho sa so si su ka ma na ke mo ni o ka we fili ke na fili na fo nga ki fa la le atonga pa ko te malam de ma fa na ma le pa ko o fa la ya malo pito sione ko di malo manu ko ka to ye gi poti ko ni pe me tonga tapu hiva pa nga fili ko ni I pe me na kolo ai a pe ko ko ia I holo ko ni o siasio si su kala se ka ma ni na ya ho ki mo malo lo manu Malo pito ilaisa helu ko ngai whamatala ni me tonga tapu hiva ai au ku ia a ilaisa helu me he walufitu poini nima e whaema ai a koe kautaha Broadcom foko ku whengawe aki whataha mo komsoni whamawhalarea tonga I he le te o tonga uraki mo ua ke tuku atu e ngahi whamatala whakahanga tonu koe ni ki he tapa ko toa pe o tonga ni ko toi pe ngahi minute si toi pe minute wa nima pe ta puni lewa ngahi whai anga fili I he feitu uko toa pe I tongani pe a koe ne tu ko I he lolo tongani o ku kei hoko atu pe ai fotu tu e ngahi whakamatala o ku whakako mai e kau whai o ngongo me he tapa ke kai whatonga angi pe koe tu ko I he lolo tongani ka taki ka pauna ia o whaka eke pe a ke hanga o ta ofi ia kai o mai pe e whakamatala hanga tonu ko hi koe ngai whakamatala whamui koe nuk mau o ku tapu ai whaka eke he lolo tonga o whamatala hanga tonu tu koe ni o ngahi whiri me ngahi whai anga whiri ke o tongani e to whai ai whapapau I o tawhaaki ko ia ki a muiangi koe tutu unia na mai me he toko ni komisiona polisi kai ke
e toki hoko atu ai tānoa ia o whikau aki mo tawha aki koe ni ka mō kātaki pe ai ka o whai o ngongo ko osi takai tu oua tu tolu ai ngahi whetu ulahi ka piai ha mea mahu inga hange koe whamatala koe ni nai o mai mea i laisa koe ngahi whai ke eke rei koe ofisa whai whiri mo ofisa kolo ki nau whenga ka whai ngongo ki whai nau whatongia ke o mai ai ngahi whamatala me ngai whetu o nau hanga ko ia o toka ngai ke hike mea i e kakai ke o e whanua o whikau aki mo hanga ko ia o e whiri e he ahoni o e whiri wharearea ai whanua ki he wanoa ua taha wanoa ua nima ko e whiri o hakau whawawhonga e toko ngo fuma fitu ma ai kakai na mo o smea mai ki he ola ko ia o e hou eiki no pere ai ane whiria o toki tuku atu a no la ane hoata ka koe tau hoko pe koe ni koe whenga pe ke whama opo opo kia o ke to unga ko ia te tau toki whaka osi ai aki ai ngahi yola koe o kuala mau i he taimiko e tapu nei ai e whiri. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of old lang syne? Of old lang syne, my dear, of old lang syne, we'll raise a cup of kindness here for old lang syne.
Koe whilafo aki. Tālanga he kawenga e aho. Whilafo aki mo dal fitu po ni mai whaeba ki he unua ki whanua atonga. Ding dong merrily on high, the bells are gaily ringing. Ding dong happily reply, the angels over singing. Gloria, Hosanna in excelsis, ding dong merrily on high. The bells are gaily ringing, ding dong happily reply. Le tio tonga mi nuku alofa ko le whamorimore atu I he palapalema whakateknikale koini o ku hoko ki e tau kompiuta o ikai ke kakatoa ia hiva kakala whakatonga siwe mafua e whauko ia a peni la tō langi hiva ia tu ia e kautamea ko e kalapo fofo anga kolofo o toi minite taha fitu ki he wha mai no pe mawhanangia ea I ahoni pea neongo walo maari e pe ka koe mawhana ea ke I whakahoko pe ngai whewhanonga aki ke I whakahoko pe mo ngai whatongia ka koe whatongia na makehe ahoni koe whili o e whakafofonga o e kakai ke he wharearea o tonga. Rotonga koe e tau tatari o ko ia palpalema ke e tau ngai hiva ke o atu ko e toinga koia o e ngai polo kalama ke ahoni whakatamu ngai analyze o e whakahoko te wane pe kalaman kene o mai e ngai whakaiki ki mo tūkonga koia taim tatau ko le whamoremore atu ko e polo kalama whakawike koe ni a missionary volunteer o ko anga maheni foki ke whamafola atu e o squata me he tolu ho ata e whiawhio tu apule lulu ko e ngahi patongia makehe koia o e aoni ki hono whamafola anga tonu a e tuunga o kia ngai whai anga whili pea mo e ola o e whili pea mo e analyso ko e polo kalamani o toloia ke toko atu pe hono taimi tatau e o squata me he tolu ho ata a pongpongina ko e missionary volunteer toloia me he ahoni ke a pongpongi taimi tatau pe o squata me he tolu ke mo tolu o e kainga o e whanua mo mui mai e tau polo kalama whakawike koe ni fia ai pe a tameo eiki te wita mai pulu ke tau kau whakataha i e polo kalama koe ia i e oskwata me e tolu ho ata a pongpongi ko le whamorimore atu pe a kohonga mau pe ngai whengawe aki lava ke whakai pe mo whakawhainga maari e taimi ke ngai whatongi a koe ni o whakahoko atu me he leti o tonga lau manu malo apito Malapita wak mata toi militi taha ono ki he wha. Eo ngai mō militi whakausi osi pēni o ku taritari ai a kau whai whiri i ngai whaanga whiri ko tape o tongani kia ki nau tolu o ku kei whakakau kau pe ke lava atu o whai a e nau whiri i e ahoni. O ku kau whakamata ai e whiri koe ta o ni i he tuunga o ku makehe ange koe uhi pe koe whakalahi o ngai mea kotokotoa pe. Pia, e tau whinga ai whataha koe ni mo e kautaha Broadcom ai a koe walfitu po ini nima e whae ma. O mahino mai ai malawa le lei e he kaunga we ke whakahoko na o whatungia me ngahi whitu takitaha. Pia, e ngahi whakahoko o whatungia o e ahoni mahino pe pia e ngai mea o ku whaia e whirunaki pia mo e kau ofisa whai whiri e ngahi pahenga ni i. Ai aku whamahino mai ai kai ko ia ke ngofua ke whai atu hawhaka eke i ngahi ripoti ko o mai e kau ngawe ka ko tui pe ko he ngahi mea ko ni toki whai ano whamala ala a muiange whatatau ki he ngahi whamatala ko mai me he komisiona polisi toko ni o ku
Ko toa pe ngahi tu ni mehe komsoni fili. Pea ko hi ko komsoni fili kuni hanga pule I ai fili I fonuani. O tau whatawange pe ikai ke iai ha whaahinga mau hoko I whakahoko whatongia koe ni okwhai komsoni whamawhalea tonga. Pepe he ke walfitu poe ni nima whaema. Ki he tapa ko toa pe o mamani o ko mea mai mea kakai. O mai ni pe foki mata ai ngahi whiri wharearea be heni o koko I ngai whanua o mamani. O ku longo mo ui ngai whiri wharearea ko hi koe whatongia koe o ngai media. O kamata pe me taimi kempeini hoko tai pe ke taimi koe ni oi whiri. Pea o kai ngai whanua laha ia o ku mau I ngai whai anga whiri. I he lahi koe e whihurunaki ngai whapolitikare I loto. Pea wao pe ke pea kaka e whiri I ngai whetu ulahi. O tau whamalo pe I tongani o ki kai ke ai hawhainga paloparema pe he I ho tau whonuani. Pea o ku whai e whengawe ake ngai potungawe pule anga tau te whito ke potungawe polisi. Ki he whenga pe ke ta ofi pe mo tau hipe a merino. Ka koe ku wakai koe me ngai whainga whiri koe I he ahoni ko lere atu ki ai o ku nonga au pito. Pea oku ikai ke ha whaahinga whaingata ai ngari hoko ki ai koe whangi whaingata pe ai nei whakahama I koe me wama u. O hange pe koe ngai whetu e ni ihi I tongani. Koe le sisita e ni ihi ia I he whai anga whiri kehe I he tau ko si ia pe ke tau ni ko na wo ki nau tōluia o le sisita I he whetu kehe o na wo whiri I he whetu kehe. Ai o koe ngai palparema pe he o koutui o ku pau pe ke hoko ka koe ngai palparema pe ia. Ka koe whatongia koe o tau tolu kau whai o ngongo me ngai kau tahami itia ke tuku atu ke au ke kakai ngahi whakamatala koe o mooni mo totonu o koutui o kumatu aki mahu inga au pito. Pea koe uhi koe ngaue whakapolisi kono pau ke ta ofi ngai mea au ta e whakalao. E koe uhi koe whatongia koe eni o tau whakahoki ke kakai o tau whatawange pe ke whamore ka pau na kuiai hangahi ngata anga ko tau whenga ke tau lakasi ta e whakalao. Kai whakahoko atu ai ngāwe koe ni ka koutui o ku nonga pe mo whia maari e ngai whai anga whiri ko toa pe pea whamore atu pe ke ngahi wahenga whiri ko toa o tongani ka pau kia hangahi whai whatongia o ku whakawhekake pe o ku whenga ke whai hangai mea ke ngari hange o ku whakawhepaki. Kau I kai kia hawhahinga na tula pe he koe tokoni ko toa pe o hange pe koe mea ku hoko I mamani e tapa ko toa pe koe aho koe oi whiri koe aho ia o ku tau atai nai e kakai unau whiri ko hai o unau whiri. Pea pe he foki ke whatongia koe ia o media ke whakaau ai whakamatala ke tapa ko toa pe. Koe ia ku iai pe ai ko le whamore atu I he ngai tono no ko toa pe ko hoko I he whahoko whatongia o e aho ni. Pea pe he pe ki he ngai whakamatala o ku mai me he tapa ke ka iono whakatoa o ku kau ai ta uni I ku whakakau koe mea tatau pena e hoko I wawhita whitu e wakmata o kai katoki hoko eni a e tau o mai whanga tonu a ngai whakamatala me he ngahi whai anga whiri I ngai vahenga whiri tata. Na e ngawe pe ki ai e tau kau ngawe ko ki tau tolu pe ia ko e tau to kau whatahen mo I wal fit po ni ma. Pea na e whainga maari pe a ngahi whai anga whiri ko toa pe I he ngahi whakamatala na e o mai mea I e kakai ka o ku kaniongo ia ko e haha tono no o e tau whahako whatongia iai ai kore whamore mo e whakaamu ka pau ko hangai me aini ke ne hanga ta ofi ai hao ai whakamatala ki he kakai mo mea ko totonu mo ni pe ko tui o totonu pe ke toe whai hatokanga ki ai pule anga I he tau whiri ko ni aho ni e mahino ai ko hai fua aki nau tolu te nau hoko ko pule anga fo o I he tau e whaka hoko mai pea ke tatalange ha whaahinga whainga taa pe ko ha whaahinga peto aki ianga ko ia o e tau whahako whatongia kaniongo ia e mata ko tuka te koe ke whao o si pe mo ta ia toa ha whasi ki I whakamalo lo ki ai
ai kakai ka ko inga fokia oi tala noa atu ko hi o ke palo parema ai computer ko ia o tukwatu me ai anga i fasi ko ia te tukanga pe kamata ke hoko atu hane tala noa fika o aki mo e fili ko ia o ahoni malo ko ia malo pito lau manu pe a o ko mau inga au pito ko lotonga ko ni ai whamatala na ke whai ne telefonia na hu mai ke fika ko ni watol balon o tolu ko whae ko tokanga ke te whaaki ko ni le sisita ka koe kai ke lava i au fili i ahoni ka ko aku ia whakaafika ki mau tolu na mau inga ke mau le sisita tau hio mau lai pepa o kia ia komisoni fili ke nau whanonga nau tau ki ai o whai ngai whakatala noa koe hai tuunga na iai ko hio mau inga pe ai whakamala ala o ku whakahoko atu ke te mau tolu ai hau eki mai kakai o whanua hange pe ko ia na lipo te mai me he vai whanua babau taha nima ko tonga tapu nima ko tonga tapu fitu kai pe foki tonga tapu fa pe mo fitu tak telefoni ko ni o ko mau inga pe ke iai ai fe mai no aki pe mo na tolu ko ni o le sisita ko tau fatongia ko lipo te pe tu nga tau iai i he ahoni i he time ta tau pe o ko mahino pe ai ngahi fiema o me whaka amo ko ia ai komisoni fili ia ngahi polkalama na whakamala ala atua ia ngai fonga ko liliu ko mea mahenga kia mahenga o ata ka o kupau ke whakahoko ia i he aho na whakangata e aho ko ia ke te le sisita ki te hiki me mahenga taha ke mahenga taha o kai ko mea o kai ko mea fo o ni e raki mata ai pau pike ia i ngai tono no mo ngai fihalaki i he aho fili pe te tau pehe ko o se ate to fili ko e whakarere ia ke o ke to fili ko mai he kai ke te hoko ai pau pare mata tau ko ni o to hoko pe ia ai o ku mahino mai o ku tonu pe ai fo nga ka ku ko ngai fihala ki pe mo tono no i he whakahoko e kakai na ngai whatongia ki a o ki he komisoni fili ka ka ngai me au te ki ke na whakakakato whika o aki mo le sisita ki he whei ki taki hena ilo ia i he fili si ina e whakahoko ki tonga tapu ulu aki na iai pe atala noa ki ai supervisor fili o ne pehe iai ko o ku whainga taa ke nau hanga rewa o to o hahi ngoa o hakakai ko nau ospekia ko uhi he te eki ke nau mao e nau toluia ko ngahi ngoa ko ku tuu ko i ngahi pepa paloti ko o fili e kai ke nau lava e nau toluia o to o rewa ka o rewa ko wange ai whakapapau i ai o wanga maheni a ki foki koe o mai family o tāmate e ai hingoa ko ia i wharimaka vai o lahi ngā le ko ti pe alu lewa me iai ki he ofisi whaire sisita i he potunga o e whamao anga ai koe ngā mea pe he o ku lahi kei lahi pe ai te eki kakato mo malawa ngahi whatongia pe he koe uhinga ia mea o whai ai ngahi whito aki pe nai pe he pe e pita ia ko hihina o hake ngai whehu i o pe o kulahi au pito ai ngai wheitu ia o ku kei mo ui pe ngai hingoa ia ka ko foloa ai pe kia ai ni ihi ako ia ai o hange pe ko le sita ko ni hange ko whamatala na mai me sa mita e ko ni ina na o le sita ki na tolia ke na fili ingere ia i tonga tapu tolu pe a te ki tau ni ko na to ki tonga tapu wha ke fili ai ko hiki taki pe he o pau foki ke mahina i tolu ka pau ke hiki mea wahenga ho nofo i wahenga ko ia pe atala rewa ke lesisita i he feitu ko ia ai o malawa pe o kai foki to la ia ko hinga me o ki to la ia ka fili ko i tongani ki ngai to ku motu han ko baba o pai pe ki e ua me ngoni wa ko hi te eki ke fie liliu e kakaia ko ia ai feitu ko ke nau lesisita ai nau ke fie nofo pe nau tolu o fai pe nau fili me ngai ka pau ko le matu a pe ko fei baba o nau ke fie ma pe nau tolu ke tu pe nau ingoa o lesisita pe ngai feitu ko ia pe ku ka pe mo ia ia atu ke ha ni ko tu ko ai to lahi o ku nau ke i fainga ta ia i ngai fili waki pe he ko ta fo ke ngai me ana e o si tu kwange mai pe ngai feitu ko ke fai ke ai fili ai kakai o nau nofo ia vai fo no ke ka nau fili ke feitu ke o kamata pe mi tonga tapu ni wa kini wa moni wa
aia koe ngai mea koe ia koe, ngai palparema pe ia o ku hoko pe i he taimi kotoa. Ka koe ngai palparema pe he, o ku malawa pe ia ke whai hanga au e ki ai. Kai ke hano aunga, i hono toki o hake a honi ko hi, o ku ikai ke lava o whiri ku tai aunga o whiri ko hene, kai te whakakato ai whie mao ko e, moi whie mao ko e. Ko ngai mea ko toa ko ia, ko mea ko toa peo whikao aki moi whiri, ko mea ia e komisoni whiri. Pe o ko tui, ko i whatongia pe ia na e to tonu, ke tautou tala, mo mahino, pe ka pao rewa o ku ke whiri mo oni, o malawa pe ke hanga o wakai i, a o le sisita, i taimi ko toa pe o kuofi ai whiri. Whare area, o se ta o wha, ko pao ke wakai i ko hai to unga koe o ki ai, pe o ku ke to uma o pe ho whika, mo e whitu o ku ke i ai, pe ka pao ku ke whia hiki, ko mea rewa ia e whakaukat kai ngā oe, ai komisoni whiri. Aia ko e tu koe taimini ko tui e, Rakmata heilo pe ku toi whai ha whiri ia, ka o ku toi pe ai minite ia e tolu pe hoko ai wha, o taimia o ku mate te wate kau o fisa whai whiri e ngai whai anga whiri kekehe i tonga ni e te au walufitu, ke nau whakaha pe e nau tolu ai ola koe o e nau whai anga whiri kihe ka kai pe ko ia o nau iai e ngai wheitu ko ia. Aia koe ngahi o laini koe tau amanaki e lava ke tuku mai o ka whainga maarie me he ngahi whai anga whiri. Pea koe ngahi ola ko toa pe ko ia e pau ke ave pe ia ki he supervisor whiri ke toke omi whakataha whawufua ia ke pa ai ono moi whitu. Rakmata? Koe nau whainga maarie e kalapo fofo anga Australia ki o mātau hima, lau pe wā koe taha. Ola pere mua ai kaulaki, ole ke mama o api e matai, ai la solalo atu, e te mahanari, e i me pa ai matatari. Apo ofo, i le matawai, e tina si ai vai, ni o vai, ke mama mo e palo fisai, ofo e Oto matalala, o te oi tu, o e fuakala, o te ai ua ko e tama, a merina folau, ai fofo ana. Kari, o e pahi, mate ki e moto, e wheo o whani, e tuka unga, ai e mokalaki, o na o ne ai, ai a manaki. Ua malo, a sinti kawai, e pika isiwa, ai amanaki, e kumai rahu, ai matakai, oi tui fio ai kasipati. Oto whakalala, uke oi pu, oi fuakama, Lauke ai ua ko e taha, ka merina folau, ai fofo ana. Oto whakalala, uke oi pu, o e fuaka
ua koe tama, ka mena fola, ai fofo ana. Oi fala ola ia me loto mua Toko au me e whaakakala ua E lala tangi tangi kakala iloa Kala me te ea a hona fotua Oi fala ola ia me loto mua Toko au me e whaakakala ua E lala tangi tangi kakala iloa Kala me te ea a hona fotua Apato kakala whakamanua Before I get to a pipotua E sisi kunganina e kui belanga Manongi ke alapa Ahona kupinga Apato kakala whakamanua Before I get to a pipotua E sisi kunganina e toi e lala Manongi ke alapa Ahona kupinga Ise isa e a ele tauele Matangi tau anela ke mari e Ue ia e rotongi pera neuke E teiki waka a hoko e Ise isa e a ele tauele Matangi tau anela ke mari e Ue ia e rotongi pera neuke E teiki waka a hoko e Koko akela tangi ke te waka I tala pea kana e koa tukukai E pisi kori a tala pea nari O fiki hatu e O e ke totu e Kua whakatangane Koko akela tangi ke te waka I tala pea kana e koa tukukai E pisi kori a tala pea nari O fiki hatu e O e ke totu e Kua whakatangane Kua whakatangane Kua whakatangane
Teke manatu melie, ki ngahi momenit whakawhiawhia. Whakamawhana, pia mohoko o tātua taha I ho moui. E malawa, ki ke tautou whoki ki ai. Whaitai. Oku malawa, he walfit poine ni mai whai mā, o whaitai hao whahinga kātoa ngape. Whakataha whakawhamiri, whai aho, mari, o a oi be ki hao mea whakaeki. Whetutaki mai ki he ua hi wano, mo ua wha ua hi wani mā. Whaitai he ahoni, manatu merie ki ai a pongpongi. Hoi moha matapu le whakamalo ante tau whea mai a au ki he tāpuni ko ia o e whiri, he wha o e whiawhini. Ka watu e mau whakamalo ma olunga ki he office whakampastoa o le papirika o le kakai siaina. I he nau anga ofa, kai tokonia ai whakamawhora hanga tonu koe ni o e whiri whare area o e tauni, whakawhetai. Ko ene tu hoi moha matapune te tau whakaongongo he, ke whakaha mai e he ngahi wāhenga ai ola o e nau ngahi whiri. Ka kuei e tau ngahi o wau, pe kua ngahi mea kua pau ke whakahoko atu ia ki he whia whini. Ko iai I he whainga maari e koe ni hoi moha matapune, o kou kore ai ke mau toi whakaongo atu. Ai pōpoa ki whakamamahi koe ni o Siaus Arifereti Halapua. O ka mau kore, ke mau hao atu he. Whakatulou atu. Tulou. Pea o mau kore, ke mau whakamalu atu he ofa. Mo e whakawhetai ki he tābua kina. O ki tau tolu hono kotoa e he otua mafi. Tai ata mo oku ke whakahoko atu ai whatongia pōpoa ki whakamamahi koeni. Ki he whanau mo e makapuna Simone Lino, he whai toa whatohi, solo tohi, whanau mo e makapuna ki kolofo ou. Whanau e te lai li sala halapua mo. Ana popua si maima whatawhehi o la paha halapua. Fine halapua mo reseri pare halapua. Te lai Malakai halapua, Paula vehi halapua, tu moe turiki whanga. Lavinia ta whea, veisinia fuasino tau moe wholau, mau te lai ko staff Goodenvale. Si Lila Tonga mo e whanau ki kolofo ou. Elenoa Mancini whanau ki Brisbane pea mo Okalani I Nuusila, Brisbane I Quinsilani Asteria. Litia Plescoti whanau ki Okalani Nuusila. Amelia Folau Mahina mo e whanau ki Maafanga. Steven Ifuko mo e whanau ki Mataika. Isleli Telai Halapua whanau ki Okalani. Whirianga Halapua mo e whanau ki Okalani, Ofa Telai Halapua mo e whanau ki Hihifo Niua Topkapu. Si Maima Whinau mo e whanau ki Okalani, Uhuina Tuifua mo e whanau ki Sene. Paula Halapua mo Afua Halapua ki Lapaha, mo Perenaise Soane mo e whanau ki Tatagamotonga. Lolohea Sitiri Tupo Niua, whanau mo e makapuna ki kolofo ou pea mo Okalani, toa kase malafu mo e whanau ki Hawaii. Ma ata mo e whanau ki Amerika, liuma
Maire tau moe folau ki Havelu, vika motu ahala ki hihifo niua tapu. Motu ila tawhea moe whanau ki Okalani. Whaiwhikau manas tawhea ki sopo tau whaahau mo kolomotua. Tipiana katoanga moe whanau ki Meripuane. Siua Cottonville, Saini Havea ki California. Whanau a sene pare kauwaka mo ana kai sipi pare. Salote Galilea vai puna. Simeone moahengi o wawaulahi pare. Sate ki malani pare. Lesieri halapua. Mafu toka pare. Liwak lelei atungi tau na holo. Lea moe makapuna kotoa. O tupou tau na holo ki kolofo ou. Ke Spain pare moe whanau o sione leni ti pare ki maafanga. Paula Vaipuna moe whanau a David a whiau moe lotu Vaipuna ki kolofo ou. Viriam Kere Pulu mo makanesi utulape Vaipuna ki tu akolo Sista Maria Simeone. O solua fifita mo meki kapare ki Humataniu kolofo ou. Ka umafo inga makapuna Simeone moahengi o wawaulahi pare. Ki Sione pare ki Amerika. Pe moe makapuna sa te ki malani pare ki hengalu o pe. Moe makapuna sa lo te Galilea Vaipuna. O iau, whaiwhikau tu talewa lolohea ki Manly te mo masiu whehoko ki he sila pelua. Awasi arisi ke te tonga ki Okalanu sila. Ho oi wakatala talata pe mo toe uie. Unga papalangi whare ki Nusila mo si Elisabeth Sakaria ki maafanga. Te urewa he whangupō isa e sione te pau niua ki he kolo eiki. Pea mo māpiri toa ki kolo fuou. O tau whakawhita ia ki he otua mafi ko tari lelei e siaosi alifereti halapua. A hono ui oni i Texas, Amerika. E toki whakahoko no whakahekeheka si ene wholau Ahowanoa Novema, Salt Lake City, Utah. Whakahoko whoki ai whailot whakamawa e siaus arifareti halapua I he whalelotu siasi Ingilani. Sā Paula I loto nuku alofa I he Sāpate Ahowataha o Novema. Whakapapatu mo ofa. Ko au Stephen Halapua mo Areki Pisope, Winstoni Halapua.
Whawhita e beke o tō mawhimawhi e tau hausia mai ai aho mau ina koe. Talo whoki me ane heng e tau wheau mai. Ue le teo e whaema walwhito poina ni mā kau taha e whamawhalalia Broadcom Broadcasting. Whamawhalanga tono atu me he hala tau whahau me loto nuku alofa
nei he studio ko ia ai valfito poini ni ma. Ka ke ko o sene minite wanoa me he wha I tongani. Ka dali fefia mo tol ko ta pe I nukalofa pe ke tonga ko ia ngā hituku I motu. Kai uma afo ka mo tolu me ngai whanua ko ia I tō pleanga. Mahino pe foki o kutau tu te ringa ko tō pe ki he amanaki whakaha ko ia oiola o e whiri. Talo mea ne uhu ka koe whenga aki whakataha ia pia moe komsoni whamawhalalea ko ia atonga. Whamalo lahi ki he pule lahi ko ia o e komsoni whamawhalalea. Le tio A3Z ka o maafo ki ai televisone ki a viola ko la matangi ulakai ko I foki ko e whenga aki. Whakataha ia mo kina tole kau ngāue ko ia ai komsoni whamawhalalea atonga. Pena e makatuunga ai whaamu pe ke whai ai whengawe aki whai taha ko hi ke lava ke kātoi pea kakato ai ngahi whakamatala ko ia kutuku atu. Ko hi ko e maho inga ia ko ia tek moutol ko e kakai whiri o I whonua pe he ke o tau ka inga ko ia mei tu apure anga. Pea na e whai ai whemaino aki mo e pule lahi ko ia o e komsoni whamawhalalea atonga mo viola ulakai ke mau whenga e aki pe ko e uhi ke kakato ai tuku atu ngai whakamatala pea tatau mei tonga tapu uluaki o aluai ke ongoni wā taha fitu. Mahino pe ko tau whanonga ko ni foki ko tāpuni e whiri I he whaa pea hoka lewa tono lau ko ia o e whiri I he ngahi whai anga whiri pa te tau whanonga ai pe ai mo taritari ko e hā ai ola ko ia e mau. Na e foke ngahi whiri ko e na tau whanonga mai ai ngai tau ko mariwa tu pe hange pia ko whiri ko tau ni ko e o la ia o whaha pe he ngahi whai anga whiri. Kai ke he oku iai pia e whemahino aki. Tuku ange pe mua ai ola o e whiri ke whakahoko mai pe ia me komsoni whai whiri. Ai au ki ai supervisor ko Peter Wuki ma ne kau ngawe. Ko hi ngā pe ko e whaapa pe ka te nau tolu ko e nau ngawe eni mo I whatongia. Kana e pe ngai taimi na e whakahato ai o laia me ngahi whai anga whiri kehe pe ai e tō kehe ai. Ka oku iai pe ai e whemahino aki. Ke tuku pe ki a Peter Wuki ma ne kau ngawe. Ke nau hanga pe o tok whakaha mai ai whika whaka ofisiare. Te aku I he komsoni pe I he ofisi a kau ngāue ta tau pe me he komsoni whamawhalalea ko ia atonga pe ke ni ihi me valfito po ni lima. Te ako tuku te whakamatala ko ia o aluhanga tonu o ta tau pe. Ta tau atu pe ai alu atu whakamatala pe ako mautore ngai whanua ko ia I tō pere anga. Ko I whakamatala pe o alu taha atu pe me wheto e taha ko uhi pe ke ta tau pe ai anga ko ia tau mau. Ko riko mau inga ia tek mau tol ok mau whao mai ke ola ko tau whiri. Ke tau whiri. Ani nai ange kai pe ai ola ko ia oi whiri ai ho eiki no pere pa ko o stoutou whakalaua pe foki. Ai ola ko ia ai whiri pam tau whiwhia ko toa ko lava lelei pe lava kakato. A hono tuku atu ko ia o ola o whiri ko ia kaulo pere. Ka te tau ki talitari pe foki I he ngahi taimi ko ni. Kai o leva ke maau pe kakato ai ola ko ia. O e lau o e whiri ai e leva ko e ngahi whamatala ko e me a Peter Wuki ko e ne mau maari e pe ai e whai anga whiri pe e tuku mai leva ke tau ina siai. Hange pe ko e nei os o atu ki mu atu ai ola ko ia o e whiri ai hou e kino pere. Mai whanua tonga tapu ko tu I wakano ko fohe ka maafo ka vaea. Ka toa ia ko ka hou e kino pere ia. Ko whiri e ka no pere ko ka whafofonga ia nei tonga tapu. Ek no pere tu wakano, ek no pere fohe ka maafo ki a ek no pere vaea. Ko e vai whanua hapai o kutatau pe ko ek no pere whawhanua pe mo ek no pere tui hangana. Vai whanua wawau ta tau pe ko ek no pere tui la kepa pe mo ek no pere
tui a fitu. Ko e ongo ni wā o ku fo'o, ko i ngā ko igno pele fotofili. Ko i fili fo'o ia, pia ku hu fo'o ia ki he whale area, pia ko i wafunua e wā o ku tatau pe toi fili pe ki ai a igno pele nuku. Ko e kakato ia ki nau tolu ka ho igno pele toko hiva, ki he whale area ko ia o tō ngai, he tau e whā ko ia ka hopo mai. Pea lo tonga e tau ki taltari pe ko ngā ko ngahi yola o ku tuku whakataha tu pe ai au ku tuku mai pe me ia lauman pe te lo ma kuna tole kau ngawe kau whamalo ai pe ke kau ngawe ko ia a A3Z ko hiko na tari ke whai ai whenga e aki hangi ko kulawe ko ane na yangi maho inga ia pe aki mau tolu koe ni he ki whatongia o i whamawhola rea ko ngā ke alutaha tu pe ai tau ngahi hola me ngahi wheitu ko toa pe i tau ngani ka te kumotolu koe na me tō preanga e ke hoko hoko pe tau ngahi whasi mo tau taltari ai pe. Ake koia ne ulawi atu ke ane nai o whai e whenga e aki whai taha pia mai komisoni whamawhalalea koia atonga. Ka tau ki i kolose ange ki ai pe koe hae tu unga he taimini. O ki ai whoki a viola ulakai, lau man petelo, ka umawhoka ulak mata moala. Tuk mua ke o ato ai whanongonongo koe ni. Ko ku kei lele pe ngahi whanongonongo. Mo tau talitari ai pe ai pe whoki mo mau tautou tuku atu pe. Ai ngahi whanongonongo pe me ngahi popoaki pe kai uma a whoki ai ngahi whamatala koe ne mau pe ko tuku atu lewa. I taimi tatau pe whoki koe taimi ko e whalaua e ola. Ai ola koe o e whiri te tau kolosi hanga tonu pe ihe le tio pe tatau pe whoki mo pe si Facebook ako ia ai Broadcom FM Broadcasting e to e o atu o pe ai o kolosi hanga tonu pe ia ke a Pita Vuki ke office a koe supervisor ia o e whiri mo kina tolu koe ai ke nau tuku mai ai ngahi whamatala. Ka koe whanongonongo e ni koe whanongonongo kia ana ka leni whisilau ki matuku pe koe hawheitu upe i hapai o kuke i ai ana ka leni ki matuku ana ka leni whisilau ki matuku pe koe hawheitu upe o ke i ai ka taka ufuwhe mao ke whetu taki mai e wawetaha ke whika telefoni koe walu fitu hiva no ataha ni mafitu pe koe fitu ua no noa taha tolu nima. O kwlawe i eni pia moe la langa pia kwhia mao ke whetu taki mai i e whainga mali e wawe taha. Malo koe whanonongo ia me walu fitu hiva no ataha ni mafitu mo i fitu ua no noa taha tolu nima. Ko e whanononga ni me whakamau a ngā e vai whanua hapai. Whanononga tuheni ke mea i e kakai kotoa pe o tu hapai. E whakahoko atu e a ahi e whakamau anga polisi. Ke whakahoko e ngai hopo i e vai whanua o anga peheni. Ko e hopo ki e vai lulunga whakahoko ia i e aha ua me aha ua tolu ko ia novema. Pe ko aha ua hiva me aha tolu noa novema e whakahoko ai hopo ki e oto mo mua. Whakapapatu me ofisi e whakamau a ngā i e vai whanua hapai.
Whakamanato at pēr whanononga wholawa e mi mawiki e ua a pongpongi a whalaite a tahiwa ia o Novema. A manake mawahe maui e taimi hongo flu pongpongi me nuku alofa, tau peki e ua whakahifo pia whakaheka kau pāsese mo ne uta pia foki mai ki nuku alofa. Ma aloa koe whanononga me kau taha waka e ua. Mahalo foki ko ki motolu me toa pule anga be ka te tau tolu I tongani. Kai mato e whatongia mahu inga ka koe tau whakaongo ki e ola ko ia o e whili whalearea. Hangi koe neu whalau atanei koe ola ia e whili a e ho e ki no pere. Tō e ni a e whili koe me tonga tapu ulua ki ongo ni wā hongo whuruma fitu. Pia koe hae ola o e whili koe ia tau whawheta ki e o tua. Ko hi koe whainga maalie mo hala whanonga ko fōua I koe a tonga. Pia koe mai whainga maalie ke tau whili e kau whawawhonga ki e whalearea. I ai pēni I. Nau lolo tonga whawawhonga pa te nau tau whoki peki whalearea. Pe ai mani I who'ou. Pe koe tok taimien te nau huai ki whalearea. Pe na nau os whalearea ki mua pa nau malolo pa e toi whili mai. Ka te tau inasi ko toa pe I e ola ko ia e tuku mai. Iai pe ono ngai kau hiva tala ono kau punake. Pia neongo ko tō tau ki nau tōru e kau huelo. Ie musika me I wawa ulahi. Kau ko kei ma ui ui pe. Ai ongona e ngahi hiva me ngai whau ko ia. Ai kau punake o wawa ulahi. Tau waka iai te kili te fua koe kalapu kamatonga koe ni. Me kainga koe au ekno pele tu ia fitu. Koe ekno pele ko whili a honi. Hoko atu ai tō whatungia I he whalea lea tonga. Koe whakapofonga o e kakai ke whalea lea. O whakapofonga e ho eki no pele. Ke whalea lea tonga me vai whanua baba o. Ekno pele tu ia fitu. Kai umafua kia ekno pele. Tu la kepa. Ka
Kai ke e whainga mali e koe ni, te tau ki i kolosia i ki a moi moi i whakahua ki e vai whanua hapai. Moi moi o ku mahina peka te tau tolu, o tau ke i whakaongongo pe ki a pitavuki mo e komsoni whaifili. Kana i hae anga ho wakai ki he aho whakafofa koe ni i hapai. Iyo, malo au pito Katarina, na e ongo whaifili, ongo whaianga whiri e ua poki. I pangaini ai ana ia taha i hato e holo avila ia taha i pangai e holo koe sa tonga o eiki pe ana e mahino to pe kamata pongi pongi pe a bea na i kai ia habe a ke pehe ke pe tu ia ke kakai mo pe hofi ke firi da ka koe alu maari atu pe kai alu pe kai pe ia mo tu ia ma u nofo i paianga firi ko ia ko i pangai e Katarina ko usio ko ke pa ospe ko ke maufiria matol para no ko kitu ana ke ma ke ma wo ki ma to ia itu ko i fa to no ko ro ia ia au no ko fa to ngai mai ko holo mai ko kakai ha ma mari pe kakai ko to ape ko me ape na ia ne ki fe to wa ko matu ko pangai ni o ku wa he wa ki pangai para no mo pangai na vea pa pangai na vea ai no ku ia ko na pangai pe ko whangano nue ai o kia hato u. Ka koe ongo whaianga whiri ko ia kua te whahinga ia kule sisita ki nau tōruia i pangai. Ka kumatu ko pangai he whaianga mea ki mua ko whaianga whiri pe ia e taha. Na whai pe he ofise ko wana pe a moe pe ko pangai pe na lava ko toko pe kia hato u pangai. Mai e mea le sitai ko ai o keha na vea keha pangai keha whanganonu keha hato u ko whaikoro pe e taha. Kaje kana e ko me apena ngari whakahera hange o ka matou ko ni batu tuange ko mau ki hera tu ki ha to e mau no ko matou i pangai panganon ta ko e ia mau avere si tai ki matou ki pangai nave pa mau to e pa ia tu e o ki ai ta ko tu ia una kai ko pu para pare mai ta ko winga pe ko ko unga ia alu ko atiri ta ko sio ki ai ke ve ke ko ia kakai ke na wo ki tiri kana e whakapia api e ku mamata ko ia ke o ata kai ko ke firi pa ko tu ko ka kai ko ia le sisita ko ni pa di fukani be mo ka pa ta wa na na alu ko to ape ke firi e ru pe na ia ta tu ke pa hinga una ko si ele sisita po na to o to ka kai ka kuna wi muri ina to luia o la wetia to ai ro ka tauni ya ia pa hinga na to yo at e tori ka ia mo pa hinga o asi mai pe me apego na tata we ko matala mai kona me komisioni firi pa nga ko si mate ko no ya so na to yere sisita ya me ngala ya pa hinga kai ke o firi o nge pia ko me ko ni u malui ya pa hinga ya na o si mate ki na to luia ka ko ai fo ke to ka kai ko ya pa nga ini pa mo ha pa ini o ngari to la ya kai ke o ko ke u ta ko pa nga u muri ya pa hinga kuna o atu tokyo atu tori pe mo fahinga una o simati ke ia su pehere sita ta ko sio ko aku fahinga firi ko ni o tauni ma to aki mawinga ia au pile kakai pe aku na wo ke firi to ko mari ta te sio ke to tupu ai ko una o sia ko ke ta u ata e na wo ko ke firi ai ko tu ngai da to chai poki e Katarina o ke ngai fa nga firi pe a tu ke ka to ke ka no sio pe ke ngai mealere pe mo u mea pehe o na wa upe ki e whiri. Tu ke ka toka vai au pito kai e nau si lava ki e whiri. O tu ngai whiri a hapai ni ko usio kai pia au te kai pa ku na wo ki e whiri. Ai a ko whiri a kumatoa ki mahari au pito whiri ko ni a kautama ko ni hapai tatau pe hapai tahaua mo hapai tātoro. Hange pe ko whamatala e moi moi hange pe ko mea ko te wakai ki ai e ngai whaanga whiri ko ni ko i tonga tapo ni. Me ko e taimi pongpongi na e whono e ngai whaanga whiri bako mahino pe whokia ko ngā koe kakai ngā we te nau whakawawe o whiri ko ngā ka nau alu ke nau ngahi ngau e anga. Kana e kei holoi tounga pe a lava atu pa te wakai e ngai whaanga whiri ni iho wa o ke koutou leke leka o si teke ange pe he nau whanau mo e nau whamili e nau ngahi sari o te ke he peke nau wa o ke ngai whaanga whiri ko ni. O mahina me heni e moi moi a e fie ma o me wha mo e taha kotoa ke ia e hano leo
I whiri ko ni koe a kau me mipa, pe koe tau kau whawhawhonga fo ou ki he whale alea. Pea kua ngai pe ko tala noa mai me haapai, e? Ko ia, mātua ku mō ni au pito ia, tarina u sio kia ke whai we teke mai, na u e whianga whiria ku teke mai e o puro sea e ua, ko e tamataha, ko e tala mō pe ia, na e palaisi pia po e taha e nea, ko tau lekereka, teke mai ki he whaianga whiri ko ia, a pangai u whaki e pia au pito na uo mai ko ia ke he whiri pia hange ko tala noa, ta mo e mahuinga ia e kau tau tupu e omi ko ia ko na o siau ke tau whiri, mona ue si tahe omi ko ia ki he whiri. He kutu ia ke mātua ki mahuinga au pito, a e whiri ko ia ko e whai e tauni, ta mahuinga ia ia hapai ni, e whiri ko ia ko na whai e ahoni. Tau whakapie fia au pito pia sai foko ndoe alo maria pia e ale lei au pito, whakapofa au pito e whiri pa koutu ina ka ia paro pare mai ia whai anga whiri, e ngai whai anga whiri ko ia i hapai ni, uke he ngai tukui motu, ke tau whai hatau whanongo ki ai. Ko ia, ko e mea tatau pena e ongona me ngai whaianga whiri ko ni koe i tonga tapuni. Ne e pe ngai whaianga whiri ni ihi na e iai ngai whamatala hange ko hani ihi. Nana wa o koe ki ai pea kumi ho nau ngai hingoa, ne ona nau o si lesisita, kai keike asi i he tohi lesisita. Ka koe mea whakusai e koe ai pe me ngai whaianga whiri kehe. Pana nau tokalawat nau tole ke ngai whaianga whiri ni ihi, o kumea nau hingoa, o ma ua i peho nau hingoa, aia koe uhinga pe ia koe ngahi whaianga whiri, koe wāhenga tatau pe, ka koe kehe pe i ngahi wheitu, pe koe ngahi holo koe ni koe na e whakahoko ki ai. E toi ai pe kolosi ata na yange e moi koe mea whako ni ia e ki ia e taimi e, koe ngā whakwhi mao ia ke lau ke pau pia mahino ai ola koe ia o e whiri e koe whatongia ma ngā au e maho inga e nia. Pia mahalo pena toi ai ha taimi ke mau toi kolosi atu pe, ke toko maha ngai whamatala me hena. Ka kutaha mea ki toi whetokanga ki ai? Ia mahalo ko tokanga te au e ko whamalo a te au e lava koe whiri koe ka no pere, pia kutatau muhea e mau whia. So ia ua kepe ma wongo no pere koe na whafonga whakapanua mo tui hangana pa whawhiawhia a pitoi pe a te mo tala monu ia ka teknaua tu mau tui koe kauia e ongo no pere whawhiawhia a pitoi na tokanga mai a pito ki hapai e no tonga kone teimi na whakafonga ai pe a ku mau whawhiawhia a pitoi pa mau whaampe ke mau pepe a mua mau whakafonga pe hei e tauni i e whiri koe au amana koe ki tau whakahoko koe e tauni o tau whakaongo pe ki ai. Malo. Malo pito mai whakahua pia o atai o whalahi ka ki motolu ki e vai whanua hapai pia ko hai pe tene ikuna ai whiri me hapai tahaua mo hapai tahatolu tau whawhita i kotoa pe tena omi pe ai le o kotoa e ka inga koe me hapai ki e whale alea koe au tonga tukea ngai ongo e ki no pere ko toi whiri pe ki naua ki na toi hoko a toi whawhawhonga i koe ia o i ho e ki no pere me vai whanua hapai ki e whalelea koe au tonga. Ka te uate e whaiwhasiko ni ma motolu moi ki hapai vewe, moi ofa atua te motolu.
tangi ai te iko o e maru whakatongo. Le a te amau masawa tole ki ai maka o kopa. Isa e tua e makupu o toka ai si e kumana. Isa e si o kuno toma toka i e ati kotono. Eko hana mai e hako pelo teni o te e hingano. Isa e o kai e te a petani a e tisinu ko a tamai. O se male a mi tuko tai ua toka ai si e kuoka. Tala noa hua e rolo no e tuku kua toka mahalu. Tangi ai te iko mo e te malu whangatongu. Le a me hawa masau tori ki ai mata o toka. Isa e tuma e makuku o toka ai si e kumana. Koe kau tāmea lea ia, mei hapa i veu le nau hiva i ato ai taha ngā hiva maari e paku iloa pia koe kukuwalo mo e siale. Kai umaafu ki ai tāla mono atu ka te kumutolo ko tā pēka inga mei hapa i veu le mangahi whatongia u whahoko ko ia i he ahoni. Hange koe ku lawe koe ki ai ane nai ange ko hapai, hange koe whamatala o mai ko ia e moi moi. Aho whaafoofa hange pe ia ko nuka alwhani aho whaafoofa en. Kai ke hau ko tokone atu pe ai kauhiva huni o whanua malu ka te kumutolo me hapai. Toi whaonga te whanonongo whalau waka toloi a MV Maui, whanonongo whalau waka toloi a MV Maui. Whatonga iangi ko MV Maui e tok whalau ki e ua ia a pongpongi a whalaite au tahiwa no ve ma taimi hongo whalu pongpongi, tau pe koe ki e ua whakahifo pe a whaheka pe a whoki mai lewa ki no kalofa, ko le whamaimole a taipe ka koe uhi ko e whiri o e ahoni, nei makatuunga e toloi ko ia ai whalau ai MV Maui. Malo ko e whanonongo ia mea kautaha waka ko ia a e ua. Ko e ahoni i tangatapu, whemo ikina a e taha kotoa i e lawa tu ko ia ki he whiri. Pea ku osi mau pe whoke ngai whai anga whiria mo anga e nau whakaukau. Ka koe ola mo oni e toki mau pe ia me komsoni whai whiri pea ku tuku ange pe ke ata pea tau mau pe ai ola koe me komsoni. Ko hinga koe ola pau taha pe ia. Nau sai pe ngai mea ki mua pea lahi pe mo ngahi lipo oti nai o atu. Pea iai pe mo ngahi whetō ke aki. Kau tau whamalo ko ta pe he whainga maali e ko ia o e ahoni. Kai ke i e laine telefoni me nei a fui vavau te tau kolosi ai ki a anolo manu. Anolo, whewheha ke vahe whanua pia moeanga o e wakai koe ke whiri nei whakahoko e ahoni. Ko e o laini tau ke tari ki a ika ko lawe i pe na e whemoikina taha kotoa e lawat ke ngai whai anga whiri.
Pala pito kadali na pe ko ke ufa me ngai pata boy pa fa kia tu me wa fit ni ma e fa ba ta ke fa ko te fa mata ko ni ke hu ni pe lo pe hange pe ko ya pe ngai fa mata la pe ko na tau ka wa ta ai pe mo le tio ko nga pe ngai fa mata pe ngai fi tu ke mo ni au pito melino au pito ai fili ye ngai fi tu ke pe fo ki kau fai patongia ai kau fai fili ma kau ngawe e lau fie toko ni koe ki kau fili ai o doe kau fili o lau fai no ino pe anga koia hange ko mauto koia fili koia i tonga ka mau i wawa uni o te koia ko si pa filo ki mai pe ai to ta o ta mai ko tonga tapu o ki ki hongo fu pe hoko pe to pe mau pe mangau ko yang lau to pe fuago lava pe koia ai te atu koia hoto ingoa o mai leva hoto fika mai leva pate au ke tota ke o mai leva la sleep ai te piki ko to ta ko ke o ku te furi pe te haureva ori koia ke kua pe na ma ta kai pe pa bo ti filipe fai ko tongia ko ni I wa au I ngai feiku o wa tu kai ta de fito ko ni ki ke vahenga ne afua ki makave pe foki ki utui ai oku toko si au pito ai mai no ko pongongi pe ai ne e ko wa u foki ko kai oku mo pe una ukuri pe tai mi koia oku pe vai ai malo I pe la ka kai na fili ka nau mama he to lava tu ki to kanga bangai fei to pe ke fai na nga hinga we na to pe ha ye ko ka nga we ai ne ko mi ko ho ta ya na lava mai ko ya o ko ya e na uli ka ye tu ko ni ko ni ka mata ke to ta mai ai kau ai fa ya fili ke o mi ke unga ke to e fa ma popo fa o si ke office ko wana ka to ki o tu wenda ki officer fai fili pure kana ki konga ki puta pita buki ke to ki o mai me ai ola fa ka to ko ia oi fili ka nge be ko ia ko fa mata ko na moi hage be ko lolo fa fa pito pe mo se anga ki ko ia ai to ko nia ki kau fili be hage ko ia mo lava ko na o fili ko na ko fonga fa ya ai kau no pele ko ki fa ya o toi fili pe o ko no pele ko ia be lolo e ku fia o fia pito ka tau ka fito ki kolo ko na o tu la ke pa aofu ko nga hoki o te e na ka toanga ai ho fi ko ia ho na fale la langa ko ia ka ai filma toa te hoki ki ho na wafu be ko tui e ko matan mari e to yo mange ai nga we I ola ko na ku ma mai ko na ai to hu be ko na ai no pere tu la ke pa I fare pe ko tu fia pe motu to yo mang ai ko mai ko ia se to po ko ia ke la ko nga o ku fo ki se ma pe hofi ka ve ta pe no ko ia o wafu ko na o ko ka la au fu ke be ko ki la fare la nga ko ia ni na ko ngai ngo pe ma me lo ko ka to pe ko fa ngo pe ko fa ngo ka to pe te ku hange u ngali longo noa ai ko lo ka ni ko tu ka pa la te no api ka fa mo ni le tio o to ki fa me ko tu de ola que na to asi bai ana ki mea ki hala ke fa pe fia ko hai ko ia o ku ikula ko ia pe rina malo pito anolo pe ko e kolosiat pe fo ki o vakai ak mo tolu pe nge ko fa matala fa o fa pe ai vai fo noa nge pe ko ia ko ma tolu ko ia I tonga tapuni pe ke ngata fo ki ai ko e tau tali ko toa pe ki he ola ko ia o fili me hono whakaha ko ia mei he komsoni whai fili pe ako ene mau pe ko tuku atu ia. Kai tuku moko ata whasi ko ni mak mautoli vai whanua baba ulo tonga tau kei tali ko ni ki hono whalau mai o ola o ka pau ko vave ha ne mau ni ongo whoki o ku whai pe moi toka ngalahi.
Kage polokala mai o e houani foki pea ko e kau whaiwhatongia, tatau pe kau whaiwhatongia me komsoni whamawhalea ko i atonga, pea pe foki ki he whaleni na rotonga i ngahi vahenga whiri pe ane nai, pea ko kamata na o whama opo mana o foki mai ki heni pea mo e le te o tonga, pea i he komsoni whaiwhiri foki o ki ai pe mo e ko ngai kau ngā we ko i kono tuku mai o ngahi whamatala pea ko tautou lawe pe ki ai i he whengoi aki pea mo e reti o mo televisione tonga ko hi ka lawa kei whakahoko atu ai ngahi whamatala mei he whiri ko hi ke tatau pe ai tau mao o oa e wheto ke aki ko ngahi whamatala pe ko whepe ai whetu o ke whanongo ki ai ka koe whamatala tatau pe tuku atu me ai me kau whaiwhatongia toke hange ai kolosi ko ia ki ha ngahi whamatala pe ki hanga ko ia tuunga o tu ko ia ai ngahi tuku i motu ka ko tau inasia i a honi pe ako tau fia o ai peni i lau whetu taki mai o tala mai pe lava mua ke lau wange ai ola ko ia o e whiri i o nau ngahi vahe ngahi ko osi ai e whiri mahino ia ko osi ka te tau whakaongongo pe ke komsoni whai whiri ko ngā ke nau tau tuku mai ai ola ia i ngahi ola e ko osi mau ia i ngahi whai anga whiri ko ngā ue pe me ai kai tukanga be mua ki he komsoni ke nau toki hanga o whakahoko mai ai ola ko ia o e whiri o hange ko whe mahino aki ko e mok nau tolu ka ke o ata pe whamalo ke te kumotolu tau whe au i he polokalama ko ia o e efiafi o e aho ni talo me aneuhu me hoko ko ia hiva me tau whanonga mai ai pe ka ko e tahaini he taha i ngā ue mahu inga o kutu te ringa mai ki ai tonga kotoa. O i kai ngata e te kumautolu i tonga ni kai pia whaka te kumautolu me ngai whanua ko ia i tō pore anga.
wike ko no kumia be ko ke fo he kumia ngai mo mila bebe he time ko bebe ko tobe ai are wa opin bebe nga ho be dongani ke o te to he la mo more yo time ai io o ku nga ho te opin bebe ke malo ho tolonga mo mama e MJ Dance tale wa ke wa no ni mai wa o la opin bebe he time ni o wa to tari he ku wa be no fetu ko ala i fo afiki ho fo mo MJ Tankia mo na opin bebe. Kake he koe ni o tau lolotonga whe ao pe foki, pe mo tautou wakai i foki hanga hi ripoti. Ko e ne mau pe ripoti, ko tau kolosia tau tolo koe ki ai. Ko koe whanongonongo ni ke kau customer ko tau pe ai Victory Shipping mo Billcat Trading. Ai ne o mai ha o uta he container koe na i tu uta mai i a walu koe a Novema wanoa wataha. Ka taki whatonga i ange ko whapapau i mai me poate tau langa e whakahoko ano a au e tau container. I he fiafi o e ahoni a tōpule lulo a tāwalu ko ia o Novema. Pea koe toenga o yongo fwoi container e wā e a au pongpongi ia a pongpongi a whalaite ia a tāhiwa. Koe container e a au i he fiafi ko ia o e ahoni e lava ki tukuangi pongpongi a mai a pongpongi whalaite. Pea koe on container ko ia e a au i he pongpongi a pongpongi e to kamata tukuangi i o hatai fiafia i pe a pongpongi. Te mautok fitu utaki atu i e fiafia pongpongi ke te mautolu ai ngahi hingoa e tukuangi mai ho o mouta i e pongpongi whalaite. O atai pia kole whamore mole i e toloi hono a au e ta uta ka kumaka tuunga peia me lahi ngai container uta moi whonu ko ia ai whale tute. Kia toi whakaike eke ka atake fitu utaki mai ke fitu tolu ono hiwa nima moi walu wha hiwa taha fitu. Whakapapatu me Victory Shipping ma Billcat Trading i he whanongonongo ko ia. Ko hanga peo whiriwhiri mai e ngahi whasi me mei ko e kau tāmea lea ai fuiwa o whangatapu ke tau whi ao pe lolotonga e tau talitari ko ia ke ripoti hoko.
te mafononga puli ai me a kotoa si e kurube o whanga ko si e kunga ue kakala e kupele ko kuafa fai ke o kina taama wale ko kuroto eni o toro se violeti Fetuiaki o mangatu, aki o ngangatu, hange o kosi o pau. E kuno foge manatu, rose o engo e tapu. Kei fatakau mo matala, vale koku anga. Kau tāmea lea ia fui wau whangatapu le nau hiwa ia tuai o tolo se Violeti. Mai no pe foki ko e kongalahi e ngahi hiwa ko iau kiwai e fui wau whangatapu ko ngahi mai moa. Ai e la a ko ngā whanua ta hine ko Queen Charlotte to pautolu o kune tō wha I malai kula. Pea ku mahino pe foki talu e tau whanongoa ai kauhiwa koe ni. Mei he kōhiri o ke tatau ai pē wa o mai ki he ngahi ahoni. Pea tau fia pē o ku hange koia o ku mau I tongani pē a ki mau tolo koia I tō poreanga. Kau mau whamalo atu ka te mau tolo me tō poreanga. Neongo pe o ku mau lockdown I tō poreanga pe o ku mau hena pē mau ngahi family. Ka koe mea ko tō pē o ku mau wakai mai ai ki tongani o ku mahino mai. Ai ke whetaiaki o e tokanga mai ki e whamiri pa me ngai kupo o whaanga koia I tongani. Pehe mo kumau tolu I tongani mau manatua kumau tolu I ngai whanua koia I tō preanga. Keke koe ahoni te tau whanongoa ai ola koia o e whiri whale alea. Pea mo ngahi tuunga kotoa neongo pe ko osi o hake ai ngahi tuunga kehe ia. O e ola he ngahi wheitu o kehe. Pea ku tau whawhetai pe mo whamalo ai. Koe whakakaukau ai pe. Ei, toku hangi ngai whakaukau koe nā. Awe ke whiroro kene whakaukau toi. O anga whewhe. O si ilo lelei pe au o mea whakaukau I. Io, koe kawenga o ku hange han neve. Pea ange I he ngahi whi mau ene putu. Ai mo wawe pea alui a taimi. Pea ku whi mau ia ke ose atue kai hoko mai e. Ko hono tonu pe ho whakaukau ki he federal. Kau taha no whaingofua hono ngahi magatunga. Pea mo e mari hono kau ngā we. Au a taha ene tō atu. Tā mai ke uaua noa waluwha, uaua noa fituono, pe koe uaua taha ua ono, o kuia ia ngahi mātuunga. Ko whakatokanga me kau taha uhila o tonga, uluaki. O papau I o kumate ai poini, ki mua no tō pe palake o wae nau uhila. Ua, oa e tō ngau ake nau ko mau, ma fohi pe lavea hono waia. Tolu, whakai ehe nau uhila ko toa pe, me he wai. Wha, tokanga ki e lahi o ngahi nau uhila o ku ihe ngahi palaki, e lava pe ke hoko ai havela. Nima, whamama e whanau vare, me he nau uhila ko toa pe. Koe malu aka ho mo ui, ai taha I ka venga o e mau ngā ui. She's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's
Ocean Paints có lele ha I vali me lele vai do enterprises kai nga tonga ok malak ke mawa tu henia vali me lele ia fahinga lanu be e malava ke mawa tu henia lan fa o yu mata lan pure so dia lan o langi he baba mo lanu o tahi he o seni o wai pe ke lan o natula I no fakateunga funga fonua kai nga tonga me lanu highlight ke lanu fa uri ngau e mau be Ocean Paints vai to enterprises ki ho mo nga fi mau vali me lele ko to be fetu taki mai kia Whitley the Mekamine I he fitu ni mataha ua tolo no e ko e fika lai nei ko e ua tolo ngea whamana tuatu fitu ni mataha ua tolo no e ko e ua tolo ngea Ocean Paints tonga love you too. So someone said, don't drink her potion, kiss your neck with no emotion. When she's me, Kai ke ake pe whakoia ne o lawe atu ki ai ane nai ange. O ko ia I pe ngahi ola ia po o si mau ia I he whaleni. Hange ko e whitutaki mai, pe ko e text mai aki nau tolo me ngahi wahenga whili. Ko ngahi ko e lao whoki ia. Ko e ola o e whili, e whai anga whili taktaha ko pau pe ke whakaha ia ai. Kai ke hui ai pe e whemahino ake ta tau pe te mau tolo mo e komsoni whamawhalelea ko atonga. Te mautuku pe ke komsoni, ke nau hanga pe o taku whaha ai ola ko iau e whili, e taim te nau mau maari ai. Neonga nge ko ku lawe ko o si iai pe ngahi ola ia ko mau e mau tolo. Pea ko ila au mahalo ko I tolahi o ka o candidate. Ko na o si ilo pe nau toko e hai tō konga ko I o ki ai ai nau whili. Ka mahalo pe nau mi vave pe anu toko mai me a pitavuki. Mo ke nau tolo ko ia I he komsoni. Pea mahalo pe ko o si alatu me ngahi ola ia ngahi tawhaake kehe. Ka te tau ke I talitari pe. Mo tātu pe tau ngahi whasi. Ko tau whanonga tenia a tau tolo ke taimi kirisimasi. Pea I kai ke ngata whakei ko mo tolo ngai whanoi tua pule ngau mo nofu pe mo mana tua mai a tongani. Pea ngai koe ko mau tolo I tongani. Mau nofu pe mo whaamua atu pe e ata koa a wheha mau whalawat ke ngai whanoi koe nai tua pule ngau. Whai ata ki I Eva. Kai tuku pe ke kauta mea lea koe ai fōfō anga ke nau ome ngai tau whasi.
Olo ka mai a o e hawani ko e osene minite e tāwalo meihe ni ma ko e kongalahi ngahi whaianga whili ko Maau. Hange ko i tau pehe whatata ake ni ko tongata ko uluaki. O si Maau e ngahi whaianga whili whawhawhua mahalo ki he tolu pe wha ko tongata pua o si Maau mangahi whaianga whili ai. E taim tatau pe ko tolu, ko wha, ko nima, ono, alu pe wau ki hongo fulu. Ka ku iai pe mo i ngahi whaianga whiri o kei te keke lipo te mai. Hangi koe ku lau, koe ngahi ola ko o si mau he whaleni ka ko kol whamole atu pe. Ko hiko e whemai no aki pe me komsoni whiri. Tuku beke nau tuku mai o la neongo koe ngahi i o la ia po o si mau ia e he kakai toko lahi. Ka koe ngā koe whaunga ngā wepe i au tau taitare ai. Tau whamalo pe mo whawhetai, koe ngahi o la koe ni tau whiawhia ko toa pe ai. Ko hai o ku ikuna o whawhawhonga ia ki tau tolu ki whalearea. Pe a koe ulaki ngā ue koia ke whakahoko e whalearea. Koe ngā ue koia ki hono whotu o ha ni ihi. Koe anga mai ni whoko e toko ua o nkanti teiti ke na veipa ke lakanga pare mia. Pea mei he pare mia lewa hiri a hono whakanofo ia ene a whio. Ka pāo kua mokoi ki ai a hono whinanga lo ke whakanofo. Pea hoka lewa ki hono whiri koia o hau eiki minista koia ki he kabineti. Pea koe ne lawa lele ia hoko atu ai pe ki he pureanga fo'o. Aia koe pureanga fo'o e mahino pe ia. Pea tō hoko atu me ngai fo'o tō koe ia ki he tau fo'o ma tau whano ngā tō. Koe ngā ue mahu inga baki ngā tai koe whatongia ma whatoki toki. Ka toa e kau kantiteiti na whakahoko ho nau lele taha. Ke whakahoko aki ai ngahi whatongia kempeini. Pea koe ne la vange whatongia o e aho ni na mau ha mā lo. Pea ko nau whiawhia pe koe hae o la. Ka koe koto ana i whai aki ai whainga koe au tau whanonga mai ai.
Ko ngā peo ke tau ke tari pe ke tātu pe tau ngahi tu oaki. Kai uma afoki e tau ngahi whanongonongo ke he. Mo tau whakaongongo ai pe. In this busy day and age, we all need peace of mind. National Pacific Insurance has got you covered with flexible insurance options to suit your needs and budget. Let NPI help protect your personal and business assets. NPI has been serving the people of Tonga for over 35 years. Talk to us today about your house, motor vehicle, house contents, travel and business insurance needs. We are located at Vigilani Building. Call us on 24068. National Pacific Insurance, protecting what's important to you. Luna Eva Enterprises, giving you the very best. O kuke fie mau ke taha o mapelanga whare, whakakakata ho ngahi koloa langa, whakahoko no langa ho whare pia, tuu ke ai mahano whei, beautiful like a swimming pool, renovate, whakauhila pia whapalama, o fulolo e whamatala ia kau ku taha pia no lea, malapo everything, o kumamau atu hene ngahi koloa ke kehe, o ku fie mau koe ki ho langa, moe malapo constructions, koe mea mahu inga a ene pau, pea ke fie maari o mahino e osi e langa ho whare o whakatatau ki e tawarea pau. Mana tui, malapo everything e ni. Telefoni tolu fitu ni mataha wha, pe koe tolu fitu ni mataha taha. Pe koe tolu fitu taha taha ni ma, ka mau taria ho fie maulanga. Mehe malapo constructions. Polo kalama e hoa niko e taimi o se me te oua me he ni ma. O se minite oua me he ni ma. Pe au tau kei whanonga tu pe whoki o hange koia koe mea ko lawe atu koe ki ai. Koe ni toi mao mai whoki pe a moiongo whaianga whiri e ua. O si o mai pe o la. Kamata mai koe ni ko mao mai ai ola koea vai whanua e ua. Hange koe ko lau ka pauna au pūre au ke me ani ko osi tuku a te e au. Kai tuku pe mua ke tau whaapapai pe e whaamu. Ke tuku mai pe me komsoni whili. Pako la vea mahala koe Facebook ai ko o hake he ni ihi a konga o e whili pe a moi ola. Ka hange koe lau ko hai haloto e tai whia. Ko hi pe ko e whatongia lahi eni na tau whanonga ai. Pe a koe ni ko tau wa o sia mai ai ahoni. Tuku mo ke e whaonga te ki I whanonongo koe whia mao pulu whakatau mai e nia e wawetaha. Koe whika telefoni ke whai ke whitu taki koe whitu ono walu hiva. Whitu ono walu hiva whia mao pe ia I e whainga maali e wawetaha. Whitu ono walu hiva I e whainga maali e wawetaha ia. Ka ngai whonga ma te uteu mo hao me ko viti tahiwa. Ka pau o ke puke ngai maaki I kai pipihi pe NCTs. Na whomau I api pe au mahauinga ke whakawheohi mo talatala noa mo toe ngai whamiri I api. Pe telefoni mo ki nau tolu I muri. Tau hi mau pe ato nga whatup mo I lelei, hange ko whaangau ke whasi pe whamalo sino. Tau he hoa kai ko toa pe me kai palanisi, owa I whtapaka pe mau ka mamalohi. Pe au mato aki mahauinga, ke mau he sino, ha malo lofe unga. Whanawhana mau pe ake vai mo koa, tare mo mawhatua ki a holo pe kohki ai ndima. Pe a tau he wā mamau mi tataha mo ko ngā me hataha, o kupuke, pe hani I kehe o ka ahia. Whakapapau I o lahi whiunga hau I akau tau hi, kia mai na taha pe lahi ange. Pea tau hi pau ke tutuni aho o toke tā. Ka o kuke o ngoi puke pe whi mau tokoni whikau aki moho mo ui, pe tūtaki ke whika tāta e totongi, no a vau no toa hiwa tolu. Ko whia tokoni a miho mo pot ngawe mo ui. Olo kalama ko ia e hoa ni, peange ko ia mo mea mai pe, tautou tatangi ai pe tau telefoni, mo tautou ulo hake ai pe telefoni, ka koe whaha mai ia o ngahi ola. Koe ngahi ola ko ia kua taki mai, hange koe mea ne ulawe ato ki ai, ko kātoi e ngahi whaianga whiri, me tonga tapu uluaki o au ki tonga tapu hongo fulu,
ka koe ngahi whika pe ia ku tuku mai, ka koe whaka-ofisia le ia, o ku ihe komsoni whaiwhili ko hi whoko ene ngā ue ni pa mohono whatongia eni, pak mawangi pe e whakapa-apa ka te kinau tōlu ke nau toki tuku mai pe neongo ko e toko lahi ko mō mao e mō tōlu ai ngā hiola koe ni. Whewhe mo kau ate fo hiwa koe ni mak mō tōlu mō mea mai me toa pule anga, New Zealand, Australia, Amerika, pe ko whe pe hatapa i e kolope koena. Ko mō whasi eni, pe ko ate me kau tāme alea i pea e fōfō anga, whaua Simon e koloa matangi, pe ange kok mō tōlu mō lau ilo, ke api ko kau, ko e tala noa ena, ke api ko kau i loto nukalofa. O se minite wao no menima. Toku i kai ano toe takau, ka tio karawhifo na e toki wha. Koe whiunu ia i roto takau, moku a i e tori o e mana. E tani viri mea mo e marieti, kuone tori e kakala o e koe. Ulu kaulu fe whakau tāne mua, e whana whotu nau nanga o ngā whanua. Si kolosi e longi tu te oe liwa, ko tano fisa i koe a te whakakaka. Si api ko kau holo pe o nofu, atu i ka hoa, mita e manganu. Si i uni o lota manana, e araka i walu i mohono wha. O mahe i kau i e vai ko kahana, e apiri o mea i mohono uia. Risa ko e mana tulau no pe, i e tuku na vila ki fue. Wahiri ti tuua o whakamerike, i e tisa i e ala i fone. Si kolosi e longi tu te oe ilo, ko tamo fisa i koia te whakataka. Si api ko kau holo me o konofu, kau tui ka hoa, mita e makanu. Si kolosi e longi tu te oe ilo, ko tamo fisa i koia te whakataka. Si api ko kau holo me o konofu, kau tui ka hoa, mita e makanu. Apia ko kau ia no hiwa i mai e fofo anga ko e whauia Simon e koloa matangi pia koe tau telefoni eni koe ke ilo pe na ton ke kole mani ia ke nau tokoni mai kono tari e tau laini e telefoni ke ange koe mea koe ko lave ki ai po si mahino ai konga lahi ia o e whili. Ka koe tau tali pia tau tolueni ke whakahoko mai me e komsoni whili ke tau kolosi ange ki ai pia tuko pe ke toki omi pe me ai ai ola. Ni ongo koe kaukanti te tō lahi a tau te whio te nau tolu nau ikuna ngahi whai anga whili mahalo po o si ai peha nau o hake e nau tolu ia nau ngahi pe si Facebook ka. Kai ke he koe hawhe ni ai ono tau ke i tau tali pe. Ko ne mahina mai pe koe hae tu unga o kui ai, koe tau kolosia a tau tolu ki he
Komsoni Philly, Piaguay Famalo ke Kautaha Banke Bank of the South Pacific. Koe ongo lelei me he pange BSB. Ka inga tonga tunga hianga lelei e pange BSB. Kua holokia e personal loan secured rate. Me he pesete taha wha ke pesete taha ua poine tolupe. Holoki lewa me personal loan unsecured rate. Me pesete taha walu poine ni ma ki he pesete taha tolupe. O kutoe discount mo e establishment fee a ki pesete ni manoa i he ngahi no for over tope. I he mahina koe ni ko okatopa wanoa wataha. Palani lewa, o ka hau o koe mo ho family. Whakaikiki, tā kia melaia i he ua noa walu fitu iwa. Pe ko lolo he aluani i he ua noa walu walu noa ki he pange BSB. Koe whare lika ai Frank Enterprise. Wakai au ki hina tawhera ia mo whamo moko. Ogue American Vodka Raspberry. Koe Daisy Gin Mint. Johnny Rum. Ai Chanel Blue Heaven Whiskey. Kai beta a mea de tuke whakakwao. Ki fo ina punch pe. Strawberry mwe lime. I kai do iai anu ta tau ia ona. I kai ngara fuke nau lapa. Awa. I kai do ia ka vai e maa lunga no mau inga panga tonima. Ka kaka mana tupi. A e na uhala tuktonga whisky. Ma kehe ona fotunga. Pak te hagi ki tai hafu paipa. Ia no to'o mai fo hina ko ia. Nowhere else like Frank Enterprise Liga. Tatau pito tapu moe iang ha ewa mone a fuawao. Telefoni ua nima tolu. Me Frank Enterprises. Koe whakawhe ho eki moe kāinga. Mehere te o walu fitu poini ni mai whae maa. Ai kau taha whamawholarea Broadcom. Te kalawa ngā oe ake mau service i ha whahinga taimi pe. Hange kono whamawhola ha tonu. Ko hanu hiki tepi ha o poro kalama pe kwa o kātoanga. Tupua te mau ngahi o ngō o ku hiko mawhana. Whaita e ha o poro kalama pe kwa whahinga kātoanga o tau pia ko ha o souvenir. Haia e mau PA system. Tuke hange ha o popoaki. Tuwaki tātaha ko whakabisnisi whakaaho. Pe ko ha o poro kalama whelafua ki ke wahe ho tau mua. Pe ko ha o poro kalama le te o ke a usia ko visione. Te mau tari lelei koe moni te ki tāpate. Walu fitu poini ni ma e whae maa. Hou a ua whae whahoko whatunia ma au. Mana tui o kua ngona i maa mani furipe. Whakaiki ki telefoni ke ua hiwa no. Hoi ua whaa ua hiwa nima. Walu fitu poini ni ma e whae maa. Tene whiau o whit mau i tongani poha tampa peo e kolore. Kau tā mea lea hainite mo i taha ua.
Olo kalama ia o e hawani ko e taimi toi mini te wataha pea hoko ai ono ka taki behe ange o ko mauloloa te tata te tau ngahi whasi ka ko i ngā whoki mo tau tātari e pēke tau kolosi ki he komsoni whiri. Kai ke he ko o si ai whake ngahi ola ko mau ia he whaleni o hange pe ko ia ko tau lawe ki ai ka te tau tātari pēke o mai ke tupu whaka-ofisiale mai me he komsoni. Koe mea pe te uhanga ko o lawa ke uhanga o tālatu, koe o laia o e ngahi whiri ko ni koe i e ngahi wahenga he tauni o ko hā mai ene makehe. O ko makehe ai ola koia o e whiri, pea te tau toki whanongoa pe aia koe ko talatala noa tu pe o ko makehe, pea o ko ilo o ko o si mo foi fika i beki mo tolu ia, ai tuunga o e ola koia te tauhanga koia o whanongoa. Pe kai ke ngata whakei tau whakamalo pe. Tau whakamalo ko i whatongia lahi au pitoeni. Pea na tau fō mai ai nai whai pe hono whakakaukaua ke whai ai whiri whakapoto. Pea koe ola koe ni koe te tau whanongoa. Koe ola ia o i tau whiri whakapoto i e tau whakakaukau. Me ngahi wahenga whiri. Pai awe ko toa pe ka te ngau tolo ko ia e tau whalala. Ko uhi ko e to'o fohe i e whatongia mau inga ko ia. Kai ngata pe hoko ko i whafofonga ki e whalearea. Kai toi whiri me iai ai pare mia. Pea iai makau minista te nau hanga o toka ngai. Ai ngai whatongia ma ngai ngā aue ko ia ki he pureanga. Ka mai i pe i motori
Koe Christopher Finance I whatai I e hala I fō. O ki whiwha ngau I hatoko ni whapaanga ki o kawenga nge ko kawenga wha whamiri. A pisia, kātoanga, whai aho. Tange ko te tongi ki te wholau ki mōri to ko hawhie mau paanga ki malu I o wholau. Mau toi toko ni koe ka pau ki ai hao kawenga whakaloto ne to misinare. Pe kātoanga o wha. Ko mau kau tahano o malu I koroa whatonga pea o ku pesente pea o fulu ai tupu. Lava ke no kai malu mea lere. Pea mau whie mau ki mau whatau mai a whahinga koroa whatonga pe. Koloa pea au, I kai kua koloa kai haa. Tāmai rewa. Ki he Christopher Finance I whatai e hala I fō. Ki he valu ono fitu wha fitu taha. Moi fitu fitu wha ni mano ni ma. Whanononga tuheni ki he kaulova a Geelong. Mō kātaki he kai ki whahatau lova he ahoni ko wika COVID-19. Ka mō kātaki. Mō lava mai begi he tau whamalo sino tu mau. Tau teu e begi he lova hoko. Malo au pito ka paika e mawe mai. Alanga I moa, o si mau e tahina ini. Fefe koe si pitalabou. Uka koe si pitalabou. Sai, mō manatu. O ku whia mau ke whakamama ho mō sino mo mahu I ngā tau hiko COVID-19 e. Ko iai vai paka, te ke sau te koe o mama amo koe. Koe kau tama wha o wenu ku kau mai ke tauni. Kau kia ka aloti ko te mata ko sinsa, family a pere mo family mo li menu sila. Ko iai, tau ka mata. Sai, hanga mo sino ke hala tupolahi, pelu e vae hange takai I ko hatipiri e te au ni manoa. Oua, manawa ki loto. Tau fi, tukuange. O ka koe bui pipi. Geelong I whasiboi a fi, hala tupolahi a mau tolu. Pea koe taimi mo e bange ANZ, toi minite ta fitu pea hoko e ono. ANZ can now provide your bank statement free of charge. They can provide up to 4 statements per annum absolutely free. Upon request, of course. Call your ANZ branch and get your details today to shape a world where people and communities thrive. Terms and conditions apply. Kai ke ko lawe I au ko ngahi tano a hina ia I pōni mahalo ko no tala noa ia ona koe fōi tala noa I pēo e whiri. Pero tonga ko whamatala tu koe ni I hala tau whaahau po o si lele penga I mea lerea mo whakapipi. Hange koe ko lawe whoki ko o si tokolahi ia ai ola kua mau ko o si iloa pe ia pe ko tukuatu. Kai ke ate whewhasi ko ni tokoni at peki e whiawhi o e aho ni mo e teu ko ia ke ngahi haofanga. E whaia hono tala noa e o e whiri ko kakato I he aho ni. Toa whaone.
ia ko e kukoro ka ko e sino ia kua atu vai akia aku mahalauka ke paea e a whangata puka e tupupe ke a ke a o manatu o whakotolo ko e te ausia e kakalata pura polinisia whangalamanu kakalana ponia unga tufuhu e ke amakara koe o whae ke musakana Kau whakina e maha wisa whakapo si i funga maho whai koe o whae ni ke i tari whaki hasi e te ofa e me a mamari hasi e te tari angi ki alanga kari e ange mai na te ilo hasi o loto na kakaino e koe si mani kuhani o a te fuahia e a kake moma Olo kala mai au e hoa ni me e le teo e whaima walwhito poini e ni ma. Mai tau ke whakaongongo pē ki a kolosi ke komsoni whiri. Neonga nge koe ko lawe ane nai a nge koe konga lahi o ngahi o la po mau mau heni. Ka tau whamalo pē whoki ka te kinau tōlo. Ai kau kantiteiti. Pea hange koe a ka pau tau ilo e tau tolu huanoa a kinau tolu koe ko nau i kuna nau tolu ko nau osi ilo pea e nau tolu. Kai tupe mua ke whaongo atu ai whanaonongo koe ni mo tau whakaongongo ai pē ke e kolosi. Ko e whanaonongo me tonga pa limited ke ka mauhila ko tau pē i tonga tapuni. Ka taki whatonga iange o kuteu ki whakahoko ai ngai tesi mau inga ke ngai misini whakauhila fo ou ai kautaha uhila ke mahina koe a konove ma. Mau inga au pito e paloseki koe ni ke whaunga uhila o tonga, ko hiko teknolosia fo ou fokieni tene lava o tauhi mo whakalahi uhila, ai ko whao me ngai mau anga iwi ai au whakafo ou, pe toki ngawe aki he taimi o kwhe maulai tahai. I e lele ngai tesi mau inga koe ni ke ngai misini maka uhila fo ou, ai kau taha ke mahina o nove ma, ka taki whatonga iange malawa peke mate whatupake mo whakataimi ate mau anga uhila, ke ngai area ni ihi tonga tapuni. O ato ai pēa kōle ke tau whetokoni aki mo poupou me kakai e whanua, ke ngai ngawe mahu inga koe ni o teu whakahoko ke kahau e uhila, ma ai whanua malo au pito me Tonga Power Limited. Polokalama o e hoa ni mo no whamanatu at pē ngai kautaha tau whengai aki mo le teo e whaema walfit poi ni ma. Malo lele and welcome. Greetings to you and your friends. Liku alofa buffet dinner, catering and takeaway. O kui nuku alofa ariku alofa. Hangi koe mo me ai, o marotonga whaifatongi e National Cultural Centre hinga hea honi. Koe lele tahe mau service me atoko ni teu mo entertainment. Koe abe mau whai inu alofa. Maurama lele o host ia o whai aho. Maari kodwele nisi whakataha. Peko whenga kātoanga be, ia mau iniu. Peo de lau be foki, mo masani dek.
Apu hanga ke la kun of hao ko ke ai hafai nga function be ke le bevo ki mau take away o ku wi fu ba to fe unga ya mo fe mau ko me te pu ai mau island night for hao mata falai te ko to pa fe dina ma cultural show live band ko ma pinga ta ha ko de ofi ko ko show maybe ki cultural center i ha belu ma os pasiga mali na fa i ko alfa ko ya bendi o ma fa i no alfa ni ke booking me pra ke ua tolu hiwa ua walu i tan ngawe pe mobile ke fitu hiwa walu no ua noa pe koe fitu fa di ma fitu no ataha after hours tale bagi iliku alofa puki ai pe whakahau ki ai o fimau ke nau toko ni atu liku alofa inuku alofa Kumala yemstenda tasaba Kailahi lupulu and the otter makes the tongues so strong like Jonah. Kai ke polokalama ko ia o e hoa ni, ko le whamore more at pe o te mofo i he tāri, ki he tā wola ko ia ko e tuko mai, ko ngā ko e komsoni whiri ko e ni o kunau si whe moi kina, i hono whama o popo ko ni mau pe foki, ko omirewa e pita wuki ai ola ko ia o e whiri. Mo whamalo pe ko hi ko e whengau e aki o kwhai, pia mo e komsoni whama whalarea ko ia atonga, whamalo ki e pule lahi viola ulakai pe ki a lauman pe te lo me kau whaifatongia i pia pe whakatek mau tōlo ko hi pe mau ngā ue whakatahatu ke taha pe ngahi whakamatala koe o ko atu ko ia ko e whatongia mau inga nia ki he whanua pia neongo pe ai kehe i ngahi kautaha whamafola ka ko e whaamu ko e mahu inga koe o e ngā ue koe ni pia ko ne uki ai pe ai whengai aki whakataha ko hi ko tau mahu inga ia i he whiri o whai ai whengau aki koe ni kono tuku atu. Ko ngalahi e ola i whiri ko o si mao mai ia. Ai ko ngalahi o i whiri ange koe ko lawe koe ki ai. O e ngai whai anga whiri ko mau mao pe ngahi ai ngahi whai anga whiri pe ni ihi te ke kakato ni ihi. Pako hui ngai au tuku ai pe ia. Ke toko mai koe komsoni ko hinga koe pau tahaya. O i whoke ngai whai anga whiri a koe whai whai anga whiri tolu mao iha tō taha patau whakaukau koe ola ia. Ta koe ia ku toki hao e ke he ia i e toi ngā whai anga whiri e tolu koe ki mui. Pak mga tuunga pehe, kani kaya ko wholoa e mau tāla te e mau tolu, kaki mau tolu ai o la, ka tupe ki tau tali ki ai, o tau whi awat pe mai ngahi kau taha koe o tau whengai aki, mei he whaleni kono tuku atu ngahi whanauno me ngahi popo aki. Ko e tau
whakakaukau pe ke Mary, koe whakakaukau ia ke hafu seti mohenga o ku whewheka mo tolonga, set sea loto whale ke talia ke ne whae, hawe hama ki peito ke whakanau kakato. Yuhu, ihe e Siaola Quality Furniture Limited. Tara mai e rini ku tika e nau office class ke he. Maa pe tolonga. Koe mo oni, uknau tue ngau hi poha mate, fe unga moho tairi, koe mohenga whaka e pā, koe tuu anga lai tā, tatau pia tongani mo vavao. Iyo, kau mo vavao. Iyo, opu iai mo nau ais mate haia, na toi ngahi mo matalai a kau ke puha mate mo i whale lo tu. Pea ko whanoho wai nau teu ke whainga kātoanga pe. A class te pire ke he mo cover seat, mau kātoa pe. O au ke tuanga ke haia mo hape ha te fia mau. O nau tokoni mau whakahoko. Alahi atu, buy Tonga Made for Tonga Made is the best. Asiaola Quality Furniture Limited. Pamalo atu ke te ngotolu mei toa pureanga Ameria o whai kona latu ki Siapani e leni koloi ka ma te usila moala ki nusila mok motolo mei toa pureanga te vitamaka ke tau le tio 531 PI mok motolo ko ta pe whai whatongia whiwheka pau te utai a te whai ni ma motolo mo fu toko lahi ki honga whakalau lau te lau atu ka ko mo whai whasi ena. Foi fasi ko niune o ato ai be mau ofa ko mi tongani ka mo tolu ma fa malo atu ho mo fie kau mai ke tau whanongoa ai ngau e mahu inga ho tau ki whonuani nai whahoko he ahoni.
si e te tari whenau. E hea ke mai e teo ki tonga, teo talia mai e o whamawhona. Koko tō ka hoa tau lewa o ko mai noa. Olo kalama o e hawani mo tau ngahi whasi, pea mo tau talitari ai pe ki he omi ko ia o iola. Ko e whanonongo whakataha e kau kolisto tuku, kolisi sa antelu ki a pongpongi, a whalaite a tahiwa no vema wanoa wa taha taimi ni mai fiafi, pe whahoko e whakataha ki a piako pe, ka ataki ka molava mai ki ai. Whanonongo whakataha e kau kolisto tuku, kolisi sa antelu a pongpongi, taimi ni mai fiafi ki a piako pe, pe molava mai ki ai, ma lo ko e whanonongo ia, me he sketari ko loku walu o le ha. Ko e ko ngai e ngahi whanongonongo i e whiawhia ni, o kulahi e tau ngahi whanongonongo, ka kulahi anga i kuno whako whakaongo ai komsoni whiri ke kolosi ki ai, pako manawasi au nau lau e ha whanongonongo o loa ia ka e kolosi ai ola ia o te iki ai ke tau. Ko ni ko tau wakai i maupe, ai kolosi ko ki ai ko ngā ke tau mao kakato. I he taimi ta tau pe o mau inga ke ai ha o ki i notebooka, peni mo e pepa. Ki i notebooka ke hanga o hiki ai ngahi whai anga whili, kai uma a foki pea mo e ngahi fo i whili i ngahi whai anga whili. Kakapau o ki ai ha o peni mo ha o pepa, te uhanga e au o whakalau atu, o ka pau e tokoni atu peke lolotonga e tau talitari. Whewhe ke uhanga au o whakalau atu, ai ngahi wahe ngā whili, pea mo e hoko ko ia, o e ngahi whai a ngā whili. Do you have the list of the candidates? Yes. Aka kandidati? Ai ngahi whai a ngā whili, pa koe ngai whai a ngā whili ko ni, ko ia pe koe e whanonga ai. O ka pau o mo whehanga o hiki, ka koe ni te uhanga o lau atu. Ai e koe anga ni koe ene tuu, a kau kandidati. Tonga tapu uloaki, whika uloaki ko Eliesa Fifita, te vita puloka, i kantari ai, se one tupo niua, pe mo si au si po hiva. A kai e ka pate mohanga o hiki whakakolomo Ta whaaki tō mata u te mohanga o hiki ai tau pepe. Tonga tapu uloaki pa hoko ai. Kolomotua, tonga taiapa, tufuenga, sopu, isileri, hala ovave, tua tākilangi, longolongo, valoloa, mokapeta. Ko e nu amna ki tau kolos tau tolu Ko e tālanga. Te tau ki i kolosi ki e tālanga e whakahoko, mo tau whakangonga i peke he ola.
Malo? Malo maria ho e ki pe mai rere ia tonga ko toa pe. O te tau pe ki tonga ni kai o maa a toa pure anga ki he o pe o mo me a mai me ai. Ka ta ki whawhi loa ki atu ai tau poloklama ma wahi ko ini o kwa ngā maheni aki pe i he kakato ai whiri wharearea o e tau whiri wharearea ko toa pe. Ke whai aha no wakai i e hani ihi ma tau i he mala e ko ia o e politikare. Ai hola ko o whiri pia mo anga o tūkunga o ku whakahoko i he whiri wharearea i he tau whiri wharearea. Ko ia ko whiawhia ke taritari i he whiawhini a Daniela Whare ko e political commentator ai a ko matatao i he ngai tawhaaki mea whakapolitikare pia pehe whoki ke polklama kori tala aho. Pia ku kau mai me no sila a togeta Steveni Halapua we kai sola ki a taha ko e me mi pa wharearea malolo pia ko e tarekita whakia o e senta ki he ngahi mea whakalalaka ai Pasifiki pe ko e Pacific Islands Development Program ai na e ngawe i he senta ki hake mo hi fo East West Center i Hawaii. Umaafu ka Profesa Malakai Kolomatangi me hi University o Massey pia o kai ke na sola he una whakau pe i ngahi penolo pe heni i kakato we a ngahi whiri a wharearea i ngahi whiri o i kuohiri. Ko ia o ko whiawhia ke taitari rei ko toa pe a kau tangata ko ni i he whiawhini o kai pe a manake i mani i ke e toki kau mai a muiangi i ha kakato o e ola ko ia o e whiri i hana tuku atu. Hange pe mea e ho e ki ko e whiri whamui mui nea o ki he taimi peheni ko osi konga lahi o e o lana e tuku atu ia me he kau whaiongongo ko ia ai whareni na nau ngawe mai me ngahi wahenga whiri ke he i tonga ni i he taimi ko e o tukuange atu ai i he whai anga whiri taki taha ai ola o e nau whiri. Ka i he ngahi o hinga ke toi mau mo ma opo opo ange ai ola o whiri te tau ke i tatari pe mo whakaongo ki he supervisor whiri ai a koe kōreana mai me i he concerning whiri ke toki tuange whakataha tupe ai ola koe ni pe koe uhinga ia he ikai ke ma fuutala noa lahi ki haola ka ko osi iai fo ngahi ola ia o ko tuange hake pe e ngahi pe stataha i he me te a whasosiare ai e ala whai pe hatala noa ki ai. Ko ia ko ke kamata ai tala noa koe ni i he whiawhini ko kore atu pe Daniela Whare ke o mai mua o wakai koe haha o wakai ki he tuunga koe kua o ke ai whiri o e ta o ni mo e ngahi langa peau i he tapa ko toa pe anga o e no fo mo o wakai ke whai ke o e whiri koe ni pe mo e whiri whakamui mui o e wa feta fitu ai a hiri ko ia ano veteki o i anga a ko ia pe toi fai pe ai whiri fo o ko haha o hanga o wakai ki ngai whai ke he i he whiri motu a pe mo e whiri ko e ni pe ta toki hoko atu me ai malo. Malo apito laumanu pe ako kore pe ke hufanga atu pe he ngahi tala whakaapa ko toa pe u whakahoko atu me he whare whakamawholarea. Oko
ki mua pe fai hatala noa ki ho o fehui. Ko toka ngau ki he fui rakonga koe na ke whakamatala ki ai laumanu. Pea ko fie ilo koe hai whakakaukau ai ongo tangata koe ni o ku kau mai mi muri a toke tā Stephen Halapua pea pehe ke a toke tā Malakai Kolamatangi. Ai fo ikore koe ni ke o amua ke whakahoko ngā ue ai radio mo TV hono tuku atu ngahi ola he koe lao foke ai lao whiri. Ko ne osi pe whai anga whiri o pau ke tuu ai kau ngā ue whai anga whiri o whakaha ki he kakai o i he whai anga whiri ko ia ai ola. He? Pea ki au ia koe konga ia ata ki tua o ha whai ngā whiri te mukalati. Pea ka pau ku whai ngā hikore ke orewa hono whakaha o ku kia uia ko whiu ilo au pito pe ko hae lau ai ongo toke tā koe ni ki he fui whakakaukau koe ni ke orewa hono whakaha ke tok whakamaapo opo pe he komson whiri ka ua whai kau whai ongo nau whatongia koe whakahoko ai ngā ue o tala ai ngahi ongo ai koe ongo mahu inga koe ni uktautari he whiawhini koe tala e ola i he whai anga whiri ko toa pe. He koutui, koe whai mea whika urua kia e usi o koe ke kehe koe e whiri koe ni me he whiri kua osi. Nei os kamata lau pe ai ola ia i he retio. Pea toki, os mahino e whaka ofisiare ia. E tok whai e whaka ofisiare ia e he ofisi ai komsoni whiri. Ka koe ngau e whaka whai ongo ki au ia nei toton pe ke ata ke whakahoko he ngahi kau taha whai ongo i nau whatongia ai hanau toko taha whai ongo i he whai anga whiri ko toa pe ka ko roto ke pe koe hai whakakaukau ai ongo tau kei koe ni mei muri ka taki lauman ke tau ki itala no ai pa tau toki hoko hifo ki ho fehu i koe na ke o mai oku maari au pito pe ako kapau oku whainga maari ke rea mai a toke tā Halapua ke kamata aki mua ai tuunga koe ni hange pe koe whiri whamui Halapua na e mahino pe ai ospehe ni ko osi lava ke mau e tō tāko tō pe ha whakafuofua ke tuunga koe ki ai e kau ikuna ka koe au mai ki hoa pe ni e kamata analyse koe ni hange koe kia te au ia e Daniela hatau toi si tepu ki tau tō ria ki he ake hatoi holomui aka stepe fia. Nei e whakalaka o e tu whaki o e whakamatala ke ao ke kakai ko toa pe. Pau kai ke mahina eka te au ai tūkunga koe ni ko ku whatangi ape ke talango fua ke ngai tūtu uni o ku whakahoko mai me kau tāki. Ka o ko ngo i au pito e hange e lome ki na ai a kau whai o ngongo i he whakahoko na au whatongia. Pako kore whakamoremore pe ke ta whaaki ko iaka ko pehe o ku kai rewa ki tau ataina a whai ongongo ke ne tuku atu ai ongongo koe o totonu ke tuku atu i hono taimi totonu koe hi ka lava ke kamata me iai a e tau analaiso koe i he whiawhini. Koe a kou kore pe ke ensinia pure ke kātak mua o ka whainga maari a Steven i pe ko Kolamatangi ange koe kore koe ni o ku whai e Daniela Whare hei au ku ui ak pe foke ono hingoa mata pure ko rere noa ka ko kori tala aho pe nge whakata ke ngāwe aki ki ai ke tokoni mai mua e Halapua ko ha o whakamata la pe ka aki mo eni malo apito Halapua malo la man ko ko le foke ufanga te e tala whakatapo si ako lele noa pa ku mo fua be ke ngāwe aki lele noa hako mahui ngoa pe amatou mo fare ko mea i pe ia fare koe whamatala koe na tala te waki e tau programa na e kamata e whare lele noa pe pe foki ia laumanu koe anga maheni koe whaunga whamamani lahi pe ia ke ospe ai pe de mau pe whai anga whiri pe
o si ai pe to ta hai I ai me he komson fili ai fonua ko ia pe ko tu ko ia ko ia de ne hanga o fra hoko ki vahenga ko ia mo fonua ai ko hai anga tu wa fili fika ko toa ba wano hinga ba ko hinga ura ki kana na me a ki fale ma hinga ko ataki tua hinga no wa ana ko mataraga la manu ko hinga fu no tu fake ngo pa ko hinga no to fanga hinga ma ko hinga ma hinga dai ko ma mandai te ma ke monu ia tonga o te ke a mai ki ai kakai mo kau fili ki whaianga fili ko hai koa peneanga fe kono fili ai tō taha tō pe mo si mea pe mo tōru e tau whanonga ngai o ngō ngai whanua la lai ngai whanua ia tō si lai se maalunga ange tō fuoro ange nau te mo kalatea na tōru I tonga kai he taim ta tau pe o koe kia whalala ia ke fili ke whonga fili o koe taha ia whonga koe wawe taha kono whamatalai pe koe fuke rea koe te tau toksi au pe ki ai pa tau tui. You have to see it to believe it. Koe mea koe ke toi ave hore puha lau ai whiria o toi utatu ke mea lere au ki wheitu pe au. Pa hu ai tō lahi, pa wā ia tu kua ki o pe nai ngai puha ia nai mōre pe tai ngai whiri nai. Koe mea koe hufanga whatapu. O koe tau rea tonga pe tae la ngoni ki mamao. Ko I ngā whoki nai aha ngahi tāla whiri mo whehui. E ola whiri. Uhi ngai au mau I ngai ke ospe whiri ai poloka. Kau pau pe whoki ka kato aspe whoki a he ngai whaianga whiri. Kehe whaianga whiri taha maha ua au ke whaianga whiri wha nima peon kehe. Pau pe ke mau kato u whaianga whiri petok whakaha ai ola. Ihe wawe taha moe mea. E ki ai tonu pe whok me tō taha kau kanti teiti no whi whanauna toki ai. Pea pe whok ki ho eiki kakai tangata I whanua pe whine I whanua he vahenga. Una ui ai tātou, una tuk te ringa. Tu whangawhatapu.